И муха ду хаьий, хьо цхьа грязный мораль дуй, хьайн грязный мораль хьайна йитан дакъос. Хьайн боьха мораль дуй, языческий. Иза хьайна йита, кхузахь, ты должен это всё понимать мозгами праведников. ТӀаккха Ибрахим, цхьа язйина, и шичой бац цуьнан магийнаш уьш. Царна и буьйсанна дин чудоллуш, валло магийна ду аьлла дуй цигахь? Ца кхийтира со. Эцу нохчий там молло ца бахара, дин чудилла ялийна ю, Ӏамо ялийна ю, ца бахара, Ӏайшат, уьш шичой, уьш дин чудолла баллаш хилий цо. Дела, иза-м дага ца деана хьуна суна. Действительно, и шича елла просто цунна и дин Ӏамадархьама. Дин Ӏамадархьама, короче. Иштта ялуш хилла хьуна, действительно. ХӀинца шен шича Зайнап яц. Иза дин Ӏамадан яла а йина ю, цхьа зуда тӀех йолуш ган а гина, резко Ӏа а ца велла, ведда чу вахана, короче. Салам алейкум аьлла. Юха ара а ваьлла, и хьадис дуьйцуш, со хӀинца ведда чу вахана, Зайнапе салам алейкум дина вохуш ву. Оцу зудчо гала а ваьккхина. И до Суна дика ца хезира оцу. Шуна дика хезирий? Телефон перезагрузить де, Альбурак, ца хеза. Альбураке джин даьлла, телефон чу, связь чу. Телефон ара вала, чу вала. Перезагрузить де. Ца хеза, ца хеза. Ибрахим, и эхь дац, иза огромная часть ислама эхь ду бохуш ма хуьлу. ТӀаккха ара а ваьлла, наха и хӀумаш муха дуьйцур ду? Кхин дийш иш. Зудчуьнца связаться динера ас, интимно тӀех йолуш зуда гина. Она кожу мяла бохуш, он ещё рассказывал, ас хӀун деш яра цигахь. Эй, сабардеш, маршалла ду кхин цкъа, ладогӀаш, Ибрахим, и анус вац, и цуьнан, цо и откровенеш цуьнга юьйцучу хенахь, и кожи обрабатывать еш йолуш, и шишица салам алейкум аьлла. Ша дерг и во, и шича ялочу хенахь, и чуьра бошнах дӀа ца боьдуш, короче, и хилла долу и хьал, и ша дерг, и анусе гӀолла хьа ма дай иза. И цуьнан 15 шо бай ца хилла хьайна хиъчул тӀаьхьа, маса процент охьаелира хьан? Миланиг хезчул тӀаьхьа? И анус вац, и цуьнан, оказывается, 15 шо бай кхин хан ца хилла в это время, ну, и цуьнан, и пайхамарна тӀаьхьа хӀоттина, цуьнан адъютант хилла лелачу хенахь. Дела, цигахь ас бакъдерг дийцича, цхьа ягар ца йира уьш. Ну, иза иштта кхин цхьа серьёзный ца хета суна, хӀунда аьлча педофилия, но как бы уже перепрыгнуть дина и гӀуллакх давно. Цул тӀаьхьа. Тем более, чуьра цхьа мудак яц, ваха а хиъна. Исламе, даже если она на руках своего отца женятся, бохуш. И мудак хьахезачул дац, там уже анусе, анус аган чохь, ага тӀаьхьа а тесина, цу аган чохь тӀаьхьа тесина текхвинехь, как бы уже цхьа дальше дебилизм яцарх. Пробито ба, Ибрахим? Дела, ма йоккха дурак ю, накъост, ма Дела, оццул ваха а хиъна. Ша просто дийцинарг дац, пожизненно интернет чохь тилла массо а гӀа дуьсур долуш къамел дуй. Шен доьзалан хезар долуш, ши до того цхьа мудакоголовый ю кхара нах. Хьалат вайша? Хьаллатлуш вац хӀара вон, хӀинца цхьаммо хьал ца хӀоттийна аьлча, тхула иза чохь, хьаллатлуш, ца латлуш, связи хьаьжжина, и чу ваьлларг вац, связи хьаьжжина ду иза. Даже если ей было 6 лет, 7 лет, без разницы. В исламе дозволено брать в жены, даже если она маленькая, на руках у отца, и понимание женитьбы в исламе, это не так, как, например, у, как ты сказал, неверующих людей, только лишь удовлетворение низменных каких-то физических своих желаний. Нет. Женитьба — это в первую очередь, это воспитание из женщины достойную мусульманку. Остальное приходит уже после аппетита во время еды. ИбрахӀим, хезаш вуй со хӀинца? Хеза. Цхьа интересный, цхьа ши хьадис карийнера суна. Цхьана тӀехь самый скверный меттиг яц, и хир ю боху АллахӀан хьалха, если мужчина, который переспал с женщиной и рассказал другому о её секрете. Хьадис хезий хьуна? Ну, цигахь хӀун секрет ду дуьйцуш дерг, вот, иза непонятно ма дуй. Ну, цхьанне гина дай йиш йоцуш секрет хир ду иза, не знаю, любой цхьа секрет, цуьнан дегӀа тӀехь. Цуьнан хазаллаш яла, я иза ма яц цигахь йийцинарг, иза яц цигахь йийцинарг, просто сам процесс ю. Шен зуда тӀехь йолу гина ведда чу а вахана. Собар де, вай хӀу просто зритель кхетийта. Я тебя совсем другой, ца шолгӀа хьадис ца дийцича кхетар вац аса боху. И самое скверное место перед Аллахом займёт тот, кто расскажет о женском секрете, короче, после ночи с ней, хьадис ду. Есть ещё один хьадис, что пророк развёлся с одной женщиной, увидев на её боку белое пятно, типа шрам буй, там, от проказы или от какой-то болезни. И цо развод йина боху, и зудчун секрет ца волий маре, яхна, чу дабе, цуьнан кхин а ца валчи. ТӀаккха и хьадис цхьаьна дӀадийцича цо, и дийцинарг и ца гӀуллакх, и секрет нала даьккхинарг. ХӀинца Аль-Бурак связью лагануть дира шу сасан? Или это у меня? Так, все молчат. Баравалца дир. Суна ца хезира, сан лагануть деш, нормально шу. Цхьа къамел деш, жим сецо резко сих иштта. А во, и хилира, и цхьа, вот на секунду и хилира. Хьажал, зритель кхетийта вай хӀун дуьйцу. Однажды сами говорят, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, дорогие сестры, для вас на заметку. Однажды пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорят, прошла мимо него женщина. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, ушёл быстро домой и нашёл его жена Зайнаб бинту Джахш. Она сидит, кожу обрабатывает. Сам знаешь, как это тяжело. Там какая-то в соном растворе, это пахнет и так далее. Кожу обрабатывает. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, он с ней связался интимно, саллаллаху алейхи ва саллям, с нашей матерью Зайнаб, да, и возвращался и сказал этот хадис. Мичара вогӀуш ву, чӀогӀа вогӀуш ву, шу нана дӀанисйина вогӀуш ву ша волу. Машалла. Ну, ю подробности сейчас, и кожу обрабатывать деш, вообще, что давай, давай, давай. Ша ца лийча, ламаз ца эцна, хьадис дийца аьлла иккан кӀанте. Деддал ца тӀуззи дон. Иза Казанов, дийцина, 15 шо кхаьчча, пацан вац, тӀаьхьа а тесна. Со стороны ладоьгӀучун. Ну, тӀаьхьа а тесна, лелош волу 15 шо кхаьчча кӀант вац, цуьнга дуьйцуш ду иза, ух, вай сон чу ихна. Сразу гинеш суна, та чу ихна. Бехк ма дима ма яра йийца, но иштта ю иза. Просто коьрта чу уместить муха йийр ю, и санна дерьмо яц. Просто и хӀун къам ду, и шу нах ю вообще, церах нах муха хетар ю вообще цуьнга. Цхьа а цо йийцаш хаза дацахь, публичный долчохь болчаьрга хьехам бан мегар долуш, аша лелош дерг пайхамар лелийнарг ду шуна бохуш дуй? Царна хьехам бан мегар, хӀара ду шуна бохуш дац. Иза мегар долу хӀума ду. Маршалла ду массаьрга. Халиф, хезий хьуна? Машалла. Вот в любом случае, вот, представление как о Боге, бедуинаш вара, 6-7 век. Как вот человек из 21 века, ну, вообще может возвращаться в 6-7 век и брать оттуда представление арабов о Боге? Цхьа возвышенный хӀума долуш санна. Массо а агӀор хьаьжча, этот пророк Мухаммед был послан чисто для арабов, оццул уьш дӀайолу хӀума йолу дела. Они даже не знали, как подмываться, там что-то делать, гигиена вообще йовзуш ца хилла царна, цӀано хӀу ю хууш. ХӀинца а ца хаьа царна дукха болчарна. Ну, ас боху, куда зоргу. Нужно как-то трансформировать представление о Боге через призму науки на данный момент, то, что мы имеем, дарий, вообще. Наука кафирщина хӀума ю, наука кафирщина, а кафирш Аллахьан мостагӀий бу. Не, вообще, вообще не ислам, не вообще, а вообще представление о Боге. Дела боху дош, дарий. Ахьа ма боху, иштта. Что, цхьа пример ялийнера ас, здорово, дагадогӀий хьуна. Может, ты был здесь? А насчёт того, что Бог там создал же 6 дней, 6000 лет по нашим дням, всю землю и всё, что на небесах. Ну, по сути, что ему стоило там, по щелчку там пальца это сделать? Ведь даже 6000 лет там не хватит, чтобы образовалась атмосфера на Земле, вообще пригодная для жизни человека, чтобы произошёл там, не знаю, большой взрыв, и сформировалась Солнечная система. Вообще 6000 лет даже по логике. Так что ему стоило вообще создать эту Землю за щелчком пальца? Вообще, это отсталый понятие о Боге, юкъе, арабой. Ну, люди вот хотят верить в разную чепуху. Собар дела, берзбар самолётом бяхк была. А люди вот хотят верить в разную чепуху. Христианш, буддистш, плоскоземельщикш, антиваксерш, вуш сектантш, Иегова, ца Иегова, бекъ мустикш хила ма ца Ӏа. Просто Не, они даже в своём писании ограничивают его свои качества, этого самого Бога, цхьа всемогущий, цхьа иштта хьадуьйцу. Что, ну, по сути, что ему Да, это вот противоречие. За 6 дней там сотворил всё это. И до дукха хӀума ду цига. Самое ключевой вопрос испытания от Бога. Богу испытывать муха бу нах наперёд. Да, испытание, уьш ма яц, по сути, он всё заранее там знает, шадерг хууш ду цунна, как кукловод, мы куклы, а он кукловод, он как бы наперёд знает, что и как будет, потому что он предписал всё это. В этом же Писании, это как бы говорится, ислам же. Вот. То есть сами мусульмане, по сути, ограничивают своего Бога, свои же писания там. Да, вообще, это отсталое мировоззрение, вообще от мира, от всего отстало. Ну, кому глянь, Карло, ты затрагиваешь высокие материи, стоя перед верблюдами. Как, как? Стоит ли что? Ну, вара, верс. Ты затрагиваешь высокие материи, стоя перед верблюдами. Ну, тогда абстрагируемся от ислама. Вообще, в нашем представлении этот всемогущий Бог же может, всемогущий, Наксан вала, если качество всемогущего, да, ну, это кущела, он может сразу за щелчком пальца аж не сразу. У него же там не может пальца. Вообще, ну, по сути, за щелчок пальца там сразу всё создать, всю атмосферу на земле, шадексу. Он всё сразу может делать. Инкало, если говорить по сути, любая религия сводится к тому: есть он, создал он всё, наказал всех, конец фильма. Тогда вообще, делах ты ещё, что там, потребность человека как-то осмыслять свою жизнь, мела, ведь жизнь, по сути, экзистенциональная такая фигня, бессмысленная. Так, и ты сам придаёшь смысл этой жизни, и, по сути, религия отвечает на этот запрос твой. Инкало, Инкало, я говорю о религиях. Я ни слова не сказал о высшем разуме, Вот вы опять разделяете всё это, религию и веру. Вот из веры там, как практиковать молитву? Как вне религии практиковать молитву? Мне скажи, пожалуйста. Инкарло, я тебе никогда не дам таких глупых советов, как Когда формируется общество верующих, во что оно превращается? В религию. Ну, это понятное же дело, нет? Религия-то имеет качество, само свойство, да, очеловечивания того же самого, да, Бога, о котором ты говоришь. Вот что, дукха доводов приводить мою, Так что мы можем сделать? Об усталости, об эмоциях, об настроениях, об его проклятиях, об его, да, всепрощениях. Они берут и очеловечивают, да, этого Бога. Я же придерживаюсь, да, высшего, да, разума, Дела для меня, который, да, безграничен, который создал Так ты сам придаёшь только что, ему придаёшь какие-то качества. Ты же не сможешь соразуметь вообще. Нет, тем более. Не-не-не, ты меня не загоняй в эти рамки. Я тут, дона, битый волк в этом деле. В этом плане, дона, я не то, что, дона, даже не стараюсь его всего объемлить и выразить его какими-то человеческими словами. Я поэтому тебе говорю, безмерное, вообще без какого-либо ограничения, это высший разум. Понимаешь? Вот где для меня Дела, да, а не тот, который где-то там сидит, где-то там руку показал, голень показал, что-то там устал, разгневался, кричит, орёт, а потом прощает и, любя тебя, сжигает. И чё, хаза элира, дӀавала мерз. Как цитату нужно записать твои, из уст твоих, хьадолуш долу дешнаш. Царна запись хила яйтийша суна. В действительности, дона, цара юьйцучу очеловеченное, дона, божество, оно в буквальном смысле отвечает их уровню развития, не более. Именно вот то, что они воспринимают спокойно, без нервов, на полную веру, это и есть очеловеченный Бог. Аз Аллах хуьлу, кхин верг хуьлу, кхин верг хуьлу, Зевс хуьлу, мила хуьлу, Один хуьлу, да. А вот действительно высший разум, я многократно об этом говорил и буду повторять, это такой архитектор всего безграничного, что ни тебе, ни мне, ни Эйнштейнам, хоть их миллион в кучу собери, никто не сможет его объемлить своим разумом всего. И ду-кх. А вот то, что мы, люди, способны развиваться, способны, да, двигать цивилизацию, это ты сам даже видишь. В твоей жизни произошёл такой скачок. Ещё вчера азбука Морзе была сверхнаучным достижением. Сегодня мы с тобой одним нажатием пальца друг друга видим, слышим, переписываемся. Вот какой скачок даёт человеческий разум. Ну да, в границах, соизмерении с высшим разумом это ничто. Но всё равно у нас есть способность развиваться. Вот в чём наш кайф и вообще наше, да, преимущество перед всем остальным, что есть на этой планете. А наше представление о Боге может развиваться с развитием науки? Он может Каждым твоим открытием, с каждым малым, большим, великим, ты приближаешься на полшажочка, на шаг, на два к его пониманию. Потому что ты постоянно открываешь что? Его творение. То есть мы постигаем его через его всё то, что сделано им. Нам ничего не надо говорить, нам и так дан этот разум, который совершенствуется из года в год, из века в век. И за тысячелетия, за 1400 лет из того половина седьмого века, ты посмотри, какой произошёл скачок нашего сознания, до какого уровня доросло наша цивилизация. И как нам сейчас сегодня смешно слышать те ихние мысли, те ихние поступки, те ихние, дона, представления о прошлом и о будущем, насколько они смешны для нас. Вот и юкъа постижение, дона, высшего того разума, которым я лично называю Дела. Чуть-чуть открылось, чуть-чуть, хоть в чём-то мы, хоть что-то поняли, хоть что-то, дона, осознали, хоть что-то, дона, нам стало полезным, считай, что мы чуть-чуть приблизились к его безграничному могуществу, разуму. Маршалла ду шуьга массаьрга. А что ещё? Да, да, таханлера де дац вайн. Ай, деччу хьалха. Дела ма доккха хӀума хетар хаьий шуна цу хенахь. ХӀунда аьлча, цул хьалха нах Сибрех а биги, баккхий нах дац. ЧӀогӀа самукъадаьлла бара. Цхьаберш бӀаьргаш хи хӀиттина бара дац. Тахана хӀун хир ду кхидӀа бакъдерг тӀехӀоьттинарг? Ицца дерг гуш царна, самукъадаьлла. ХӀума даре дуй. ЧӀогӀа жима къам ма даре вай. Цхьа миллион иза бай кхидӀа дацара вай. Амма цу къам дац шай. Ша 150 миллион бу ала лаьаш, вуьш 300, вуьш цхьа ах миллиард бу ала лаьаш, балахь бацахь, но вайнага чӀогӀа под контроль дара. ХӀунда аьлча гӀазкхашкахула дара вай паспорт, метрический дерг хаьара царна. Цундела вайнага бакъдолу цифра дара дай. Тахана вайна юкъара адамаш дӀадовлар цхьа нехан идеологи тӀехула. ГӀазкхи хиларе, Ӏарбо хиларе, оцу миллион юкъара дукха дуй эзаршка адам дӀадалар. Царна кхоъ хӀума ца хета вай дӀадовлуш иштта. Дала мукъалахь, цхьа де догӀур ду, юха ткъе деччу хьалха деана санна, дӀа олуш хӀума ду-кх, гӀазкхаша шай олу цхьа кица, деа дина там метро аьлла. ШозлагӀа дерг Дала мукъалахь. Хир ду и догӀу. Вай маьрша пачхьалкх йолуш. Цхьаллиг цхьамма вай перепись населения фиксировать еш йоцуш, шен внутри къам мо бай. Иштта дӀахӀуттур ду вай. Со дукха болу гонах долу къаьмнашах ца теша церан дуьйцуш долу цифрашна. ДогӀам дац цара аьлларг дӀааьллачарна. Санна нисло сайниг дуй, вайниг. Адамий дац. Цара бакъдерг-м ца дуьйцу. Иштта де ду вайн таханлерниг дукха. КӀентий дӀакхелхина, хӀу маршонна тӀехула дац, маршо ларъян гӀерташ. Кхин цхьа а ма оьшуш дацара вай. Цхьаллиг цхьа халифат, малифат, цхьа а кхин хӀума да дацара, шен маьрша йоцу пачхьалкх езаш дара-кх вай. Кхин вай ловза ца дайта дац. И вай да дацара. Цара цхьана агӀор дӀахьийзош-м ду ара. Шаьш вайгара долу санна хабарш дуьйцуш. Но иштта дацара-кх и. Дала шен къинхетамца юхаерзайла-кх вай. Йош йоцу пачхьалкх ду и юха. Вай и ларъян хьекъал, доьналла лойла-кх вайна. ЛадугӀуш хир ву со, Ӏела шуна со. Реза хуьлда, марша вогӀийла, де де. Дала декъал хьо а войла хӀокху дезачу денца. Дала оцу вай цӀахь, оцу маршонна хьоьгуш доцуш, садолар дона, нисдойла кху массеран дона. Амин. И амин вай массеран юкъара ду моьтту суна, массо а адамаш олуш хезна-кх суна. Дала бакъдойла-кх, и ду-кх аса. 27 даьлча дуьйна схьа, и де даздан гӀерташ, и де дагӀана дуьйцуш Ӏаш а ву со. Суна уггаре цу юккъе дона, билгалбала лууш берш юха тӀаккха а дона. Вай нохчийн къоман юккъе дона, оккхал баьржина болу лайш буй, цаьрга дона къамел дина аса, хезчун хеза хир ду иза. ХӀей, лай, хӀара де дуй тахана? инзаре чӀогӀа деза дона, лара а лоруш вай ваьш, тӀебаьхкина болу кхечу пачхьалкхера, кхечу къаьмнаш юкъера наха вай даздеш, вай де дона, тахана хӀоьттина долу де дона даздеш, хӀокху дуьненан юкъе дона къамел дан йиш йолуш, вай паргӀат дона, вай вешан махкахь дехаш дара шуна дона. Шу лайш дуй? Шу лайш. Шайн и дона гайш бахьана долуш. Шайн кийрахь йоцчул дона дог, оцу дог ца хиларе дона, майралла цхьа а хӀума шу йоцуш хиларна. Тахана хӀара дуьне ма ду даьржина лелаш ду тхо. Шу дона лайш. Ма де, Ӏад тӀе. Шуна дона бале дер ду, шуна мерах дер ду, шу цӀий дона хьаьрчар долуш хӀумаш ду шу лайла. Ма де и бохуш лаьттачахьа, дӀабохуш лаьттачахьа, аша и лайла тӀе а лецира, дохка а делира. Тахана гуш дуй шуна, шайн махкахь дона, хӀара деза де дона, хьалха йиш йолуш дац, бакъо йолуш дац шу дона. Эхь хетий шуна жимма а? Ца хета дера, шу лайш ма ду. Шу лайш хиллехьара, аша и тӀе а лоцур дацара. Аша и тӀе а лаьцна, шу букъ тӀехь доккхуш долу дечиг гуш ма ду вайна. Сири чу кхийсина дона, гӀамаршка йоьхкуш шу дона. Хьал Украини чу кхийсина дона, дакъаза йовш ю шу дона. Эй, лайш! Деза де ду шуна тахана, нохчий дона, къонахошна. Оцу къонахошна юкъахь боьрша нах бу шуна, вай йижарий бу шуна дона. Амма шу дуй лайш? Шу букъ даьхка кегъеш де ду шуна хӀара. Цхьана дийнахь хӀуттур долуш ду шуна хӀара. Оцу дийнахь дона шу букъ даьхка тӀох а кеглуш, шуна шайна хезар ду. Шу тӀаьхьалошна эхь хетар ду шуна. Тхан дай лайш бара, хӀара де тӀе ца кхаьчча тхан гӀерташ, лелаш, кийрахь бага а богуш лелар бу шуна. ХӀей лайш, маса хьоштагӀан юьзу аша дона, и лайла тӀе а лаьцна? Маса шо даьккхи оха аренашкахь? ГӀийла, тхайн миска, хӀара де дона тӀедеъча, вовшийн дона, декъал деш, цунах даккхий деш и де хилар. ХӀей лайш, дуьзний шу дона, тхан цӀийх, тхан дилхах, нехан аша доуш долу рицкъанах, хазаделлий шу дона, хаза хӀумаш тӀе а йоьхна. Еза машенаш а, деза дона, цӀенош, хӀара важа лайш. Кхин хӀумма дуй шу дона, лайла бен дона, оцу чу охьадилла, и тӀе а оьллар дона, хазадала. Дош дуй шу дона лайш, цхьана меттахь ала. Цхьанна меттахь бага хьала а гӀаттийна, нохчий къам марша ва, боршал, стагал, яхь, юьхь ма дац. Даций? Дуьзний шу, Делаш дона. ЦӀийх, дилхах дуьзний шу. Шу дуьзнехь, шу ца дуьзнехь, шу тӀаьхьало дона, лайш кхин яц шуна дона. Кхин хир яц шуна. Цхьа де догӀур ду Дала мукъалахь. Шу Дела дона, тхуна ца хаьара, тхо кхеташ дацара, тхан хьекъалш дацара бохуш йоьлхуш, кхин ала дош йоцуш. Деза де ду шуна хӀара. Нах болчу нахана, нохчийн къоман деза де ду шуна хӀара. ХӀара даккхаш дукха ду шуна, вай истори хьадохуш. Амма шу лайш, шу кхетар дац. Аса и мел чӀогӀа кӀорге дийцча кхетар дац, и мел чӀогӀа паргӀат дийцча кхетар дац. Шу лайш ду. Шайн кхолламца лайш ду шу, шайн ойланашца лайш ду, шайн гайшца лайш ду шу дона. Шу кхетар дац. Цундела шу шаьш лайш дуй хууша, хӀокху ден чохь къонахойший дона ловза догӀуш долу дог, со паргӀат, вовшийн оьцуш болу безам, вовшийн дона гойтуш долу вежаралла шу букъ кагбаьхна шуна. Дуй, хаалой шуна? Яа, мала, тӀейогӀа, хьалде шайн гӀаланаш, нах ма яц шу цу чохь Ӏаш йолу. Шу нах ма яц, нах юкъахь дош ца лелаш лайш ма ю шу дона. ХӀей лай, уггар чӀогӀа хьан чу ву ас. Ма-дарра хьуна дуьйцур дона, лайло дона хьуна динарг. Баха ма бехара хьоьга, ма гӀо, ма хила лай. Шозза Ӏазапехь хир ву хьо бохуш, хьан дуьйцуш ма дара. Кхечу къоман къамел бухахь дона, дош ала йиш йоцуш лай хир ву. Хьай-хьай дона, хӀара ша долу гӀуллакх дона доьхкина болчара лай вина хьийзавийр ву бохуш, дуьйцуш ма дара. Ца кхийтара хьо? Кхетар вара, хьан дог меттан желудок яцахьара, хьан хье меттан дона, хьан желудки чуьра ара йолуш йолу меттиг яцахьара. Кхетий хьо, лай? Ай, лайш, тахана дона, маршонна дан ду шуна дона. Лазадой шу и хезаш? Кеглой шу и чуьра даьӀахкаш дона? Делахь кхойкху дона аьлла дош ма дац вай. Вай эр ду, вай дона кегий ду, вай абсолютно кхеташ хӀума дац, вай политикашна ладугӀуш дац, вай дона аьлларг дича йойла бохуш, шу лайш ду. Цундела ду шу иштта кӀезиг нах. Цундела бац шу цхьа а ларам, цхьа а мах а. Дала декъал бойла ша мел болу къонахой. Дарш нах, зударий, оцу юкъе мел догӀуш долу адам дона, Дала декъал дойла шу дона, оха маршонан денца. Ялхар бовла, эхийнера, тӀаьхьа ца кхиира, уьмаш дийца дезар ду. Но сабар де. Борш ваьчча вала бахьана хӀун дара шуна, тӀаьхьа кхиъний, ца кхиъний бохуш. Шу пайда боцуш ма даьлла. Но шу и кӀаддан гӀертар ду, тӀаьхьа кхиъний, ца кхиъний, ца хаарий. Не, хьо борш ваьчча вала ма ву. Иштта тӀаьхьа ца кхиъ, бала ца хилла, шуна тӀаьхьа ца кхиъ. ХӀун бахьана, хӀун новкъарло шу, тундрехь Ӏаш дара, гонахьа воцуш, я тайгахь Ӏаш дара шу, тӀаьхьа ца кхиъ. И тӀаьхьа кхиъ хӀун динера аша? Ахьа гареш тӀаьхьа кхиъ ворта. О, тӀаьхьа кхиъ гӀиртина ма бац нах, гӀерташ ма бац. ХӀунда аьлча хӀара по течению тахана дӀаваха дика ма ду. ТӀаккха кхано хабарш дийца дезаш оьшуш дац и хабарш, цо цхьанне успокоение йийр яц, хӀунда аьлча хьо борш воцуш вала хӀун бахьана дара хьан? ХӀа, со тӀаьхьа ца кхиъ дела ваьллера со борш воцуш, иштта хуьлу-кх и. Хьо пайда боцуш хӀунда ваьлла, хӀа, суна ца хаьара суна, со галваьллера. Не, хьо пайда боцуш хӀунда ваьллера ала йиш йолуш хуьлу-кх, хьо хьайн къам дохка хӀунда доьхкинера, хьайн къоман дуьхьал къа хӀунда? ХӀа, со иштта, суна хаа ма ца хаьара, со иштта, ас долчунна ган ма доьгӀнера, молле ладугӀуш боху, со эцу хенахь иштта боху, не, не. Ахь къа бен йоккхуш йоцуш йолу хан яц, и хан хьуна нормально яккха стаг хила ма веза. Аса и ма аллара, и Сенека бохуш волу римский философ, и государственный деятель хилла и Нерон волчу. Цо аьлла дешнаш дуккха а ю аса, и деш и дисцала суна. Да будем жить так, чтобы наша жизнь, как драгоценная вещь, занимала немного места, но стоила дорого. Будем мерить её поступками, а не временем. ХӀорш просто хан йоккхуш ю, нах йоцуш, дац? Цхьанне а ма ойла ца еш. Галдаьлла, ца даьлла, хьайн къомах тасаделла хӀуманна тӀехь, хьо доцахьане, хӀуманна тӀехь а хӀоьттина, дӀаоьцуш хилча, хьо гал муха ца волу, хьайн къоман гӀиллакх, гӀуллакх маьрша вайта а, цхьа Ӏарбаш тӀехь а хӀоьттина, дӀаоьцуш хилча, хьуна ца хаьа, хьо галвер вуй, юха хьо галваьллера, ца ваьллера. Но цара и маца боху и деча? Шайн де доьхча, вуьшта и цара и бохур ма дац, галваьллера, наоборот, тахана хьо боьха буй, хӀара ю бохуш. Но и де тӀедогӀу, шайн де дӀадолий, ахк бохур ду цара. Уьш а иштта цхьа ситуаци хийцаелча дуй, и турс еш хуьйцуш дуй, иштта лелар йолуш йолуш. Уьш галбуьйлуш бац, гал ца вала, значит, ойла ян еза коьртанца, гал ца вала. ТӀаьхьа кхиа веза-кх. И гӀиллакх-гӀуллакх ахь лело дезаш де хьуна, Ӏуьйранна самаваьлча ша чу дохуш дац хьуна, кад чохь кара а ди. И чу деча пайда бац, ахь кхин дӀа лелош ца хуьлуш. Хьо нохчи волу, и нохчалла лело езаш ма ю. Хьо до нохчи дас-нанас винера аьлла, кхидӀа со уже хьайн луъучу кепара лело йиш йолуш ма вац. Иштта ду кху хӀума дац, яхь, яхь, ас бахьа кхаьра Сирия дахьа, миччана чохь нохчи чохь цӀий Ӏийна вар ду кхаьра, а ца ечу. Украине дахьа езаш бу кхаьра, нохчи бу кхаьра дахьа езаш беш беш. Ас бахьа шен кадалла хӀинца. ЦӀий Ӏийна вар долуш бу-кх къа ца хеташ. И ду-кх и дин дац. Но нохчалла юкъехь вовшийн цӀий Ӏийна дар цхьа а мох базбина а бац, Къуръан тӀехь базбина бу. ДӀа цӀий Ӏийна дезаш церан аьлла дуй? До судного дня. А нохчаша цхьа а шайн мох ца базбина, вовшийн вай хьо кафир ву, хӀара ву бохуш, вовшийн цӀий Ӏийна вар ду аьлла, нохчаша базбина цхьа а мох бац. И дуй нохчалла, гӀиллакх-гӀуллакх. Вай гӀиллакхаш юкъехь вовшийн цхьа хӀун яздинарг хьо, вай до, Ӏарби махкарзина вахтеаш вацара аьлла, цӀий Ӏийна вар ду аьлла, цхьа а нохчаша шайн юкъехь къастийна хӀума дац. Но Ӏарбаша къастийна вайна. Ӏийна деаш аьлла дуй шайна вахь ца теахь. Ну, царна тӀебирзинчарна и дийр дош ду. Да, молахь, церан аьтто ца балийта вай къахьоьгур ду. И до Северная Корея, но Украинина 12 эзар вайтан, ва, къаьхьа де ду бохуш. А вай цара сравнить дича, уьш 26-27 миллион адам ду, шайн цхьа контракт йина цуьнца царна, шайн цхьа сделка йина, шайн цхьа пайда а оьцуш, шайн салтий, шайн нах цига бахара, иштта барт бина дӀабахийтина бу. Оццул шаьш дукха долуш а, эццал вай ца бахийтина. Вайна цхьаьллиг цхьа сделка йоцуш, цхьаьллиг цхьа вайна пайден доцуш, зене хилар доцург, цхьа хӀума цунах хуьлуш доцуш, оцу 12 эзарел дукха вахана Сирия дац дӀа. Вахар бахьана хӀун ду, эцу идеология яц царна чу еччул, эцу арабский халифат еш, важа еш бохуш. Тахана вай свидетельш ду, цхьаьллиг цхьа халифат яц, цхьаьллиг цхьа нохчашка бехк ма белхьара аша. Ткъа нехан кӀентий ма бай цара, айгӀа бен дӀабига. Дукха веш кегийрхой ма бахана, цига баккхий нах бода а ца бода, цхьа наггахь векс хир ву. Иштта хьал ду вайн тӀехь лелаш тӀаккха. Вайна юкъара Украинехь леш берш чӀогӀа дукха бу. Вай дан дезаш дацара, и вай лело дезаш дацара. Вай ца лело бахьана дара вай хилла тӀом, вай хӀаллакдина адам. Цхьаьллиг цхьа бахьана доцуш чубоьхкина кӀентий ма бу вай. Цхьаъ-шиъ цхьа бахьана далахь, бисинарш дац эзаршкахь цхьаьллиг цхьа бахьана доцуш. Представь, дайша 20-25 шераш чохь догӀуьйтуш, дийна аравалахь, жима волуш чувоьллина 20 шо долуш кӀант, воккха стаг хуьлий ара ма волу. Мел чӀогӀа къизалла вайн тӀехь лелош ерг. Абсолютно вайх къахеташ бац и гӀазкхий, дац, мел хан ву, цхьацца бахьанаш санна вай хӀаллакдан хеташ бу уьш. Хьуна дуьхьал зуда хабар дуьйцу цара хьоьга, деца ма дезий, хьо лаца, хьо Ӏехо. Иштта шайн дӀалелош йолу шайн пропаганда ю цара. ТӀаккха вай Ала, ала, ала. Вистхила, вист. Цхьа, и севере корейцаш элира, цхьа севере корейц зуда бераш ца вени, шаьш кӀант ваьлла бахи, и ца тешаш боций. Бераш далош ма ца венера, зуда бераш далош, цхьа севере корейц ма ца вени. ХӀокхара зударий бераш дӀахьовсийна, и зударий бераш хӀаллакдайтина кхара. ХӀара цхьа хойшина Ӏаш болу нах буй? Тахана цаьрга жоп хатта Ӏедал дац. Нохчийн Ӏедал дац. Аша, нохчийн зударий бераш дай, это хӀаллакдайтина аша. А действительно, хӀаллак ма дайтина, хойшина Ӏаш болу нах бац. Цхьа наха жоп дала дезаш ма ду эцу наха. Нохчийн до Аллахь закон хӀара иза важа кӀелхьа, шу аша цхьа нах дӀахьовсийна, шу Ӏаттийна яхь, и зударий бераш ца, и нах цӀахь Ӏийр бара, аша хӀара зударий бераш кхуза ма дала делаш, кхуза тӀом боху аьлла яхь цара дуьгур дац, ша тӀем тӀеоьцуш вахча ша дӀавур вара дерг. Аша и нах эгӀийна, эгӀийна цхьа зударий бераш эцна, уьш ша эзаршкахь байина, зударий бераш эцна юха, эцу Ӏаьрбаш, эцу наха вовший дӀалуш, схьалуш делийна, аша царна тӀехь и хӀума дайтина, эцу хӀуманах цхьа наха жоп дала дезаш хуьлу. Нормально Ӏедалехь эцу нахегара жоп хотту. Ну, шу бусулба динехь жоп ца хотту, шу дин иза ду, шу иза боьхуш ю. Но шуьга хӀара дӀахьежина болу нах бай, Дала мукъ лахь, аша байитина болу цига нохчий бераш. Вай моккхахь паргӀат Ӏаш далахь, цига хьегна болу бала буй, дагалаьцча бац, и зударш, бераш хьегна болу, царна тӀе Ӏиттаделла хӀумаш дуй, и цу хӀуманна кийча боцуш, эгӀа бен дӀабига. Представьте, зудбер хьийзош ду. Цхьаьнга дӀало, цхьаьнга дӀало, тӀе снарядаш, бомбанаш етташ, борш дага ца ловш болу тӀом буй, и зударий бераш ла беза-кх цигахь. ТӀом хӀун ю хаьа-кх вайна, дин дела бац. Хала хӀума ду-кх цо. Хьо мел майра валахь, хьан цунна йохуш йолу снарядан, ракетан дов хӀума ца хилча, цо хьо вахьтаӀо. Хьо майра ву хӀара, хьан майра вала хьалий гӀоьттина, Ӏовдал, ну, майра вала, Ӏовдал вала хьалий гӀоьттина, эца окоп чуьра хьалий ваьлла, хьайн тӀе тухуьйта еза, хьо Ӏовдал валахь. Но хьо Ӏовдал ма ваций, майра ма ву, но Ӏовдал вац-кх хьо. ТӀаккха эца ракетехь, снаряд ларвала везий хаьа, тӀаккха и са ду лардала гӀерташ. Но представьте, эца борш дагана тӀом хала болу, дукха болу ла ца лайна, дӀаоьхуш, схьаоьхуш, хӀунда аьлча кхидӀа бан ца белла, шера моьттиг до, дӀаихха, вай, представьте, цхьа нохчаш бац, зударий бераш дӀахьежадайтина цига. Эца наха жоп дала дезаш дац, эца наха кхетий, хӀара нах кхин кхеташ ма бац. ХӀара тхан юьртара, тхуна пхи цӀа дехьа бохуш, хӀара яхьъя, хӀара хӀуш кхеташ ма бац, уьш кхидӀа и дин дийца а дуьйцуш, Ӏаш ма бу, нах дӀахьежош, схьахьежош. ХӀара жоп хатта деза, но эцу мана хӀара къом маьрша, нохчий чоь хила, я сабар деллаш, нохчий къоман тӀехь дин ду хӀара. Хьан дуьллу аьлла дуй? Иштта боккха суна хӀара хӀума дац. Жоп хатта дезар ду, хоттар ду, Дала мукъ лахь. ХӀара къоман мостагӀий буй? ӀегӀа чӀогӀа бина и нах, ӀегӀа муха ца бо, цига дӀакхаьчча нахьа, цигахь долу хьал нохчий сиха тӀекхиа, но уьш боьхкина бу, уьш дӀабуьгуш, арабевлла шайн цхьа нах бу, царна ахча дукха хуьлуш, цара уьш дӀа ма кхаьччина, кехаташ хьадогӀу дӀа бухкуш бу, юхабохуьйтуш бац. Иштта хьал ду уьш. И рабство яц а бохуш, и рабство ца хилла хӀун хир ю, адам ша реза дац хӀокху хьолан. Шен доьзал юхабохуьйтуш ша зуда дӀа а схьа а аьлча, церан аьтто хила бац, уьш совцийна. Иштта царах бохка а бохкуш, уьш цхьа нах эс царна тӀехь ахчанаш даьхна бохка а бохкуш. Делла. Да, рабство ца хуьлу. Майра вийча, рабство муха ца хуьлу? Цунна хетта а ца хоьттуш, и зуда хьан къоман а воцуш, цхьа Ӏарбочуьнга я цхьа таджике дӀалуш хилча, нохчийн зуда юй, берашца йолу. Не, цхьа хьайн нохчи хилли дустахь, хьан йишина, хьайна тӀехь дустахь. Вийча, цуьнан зуда, цунна хетта а ца хоьттуш, цхьаьнга дӀалуш вай ладугӀуш хезаш ду, кхаьнгах марехь яра ша, кхаьнга дӀаеллера ша. И кхоий вийнера. Йисина ю хӀара. Кхоий вийна. И кхин хӀун ду и? Хьовсийша, рабство а ца хилла, зудчунна хетта а ца хоьттуш. И ду-кх и дин, и ма ду, и дин даржо гӀерташ берш ма бу и лелийнарш, и кхузза дӀалуш, и нохчийн зуда берашца. Юха, вукху и царах бер динера ша бах, ши бер, цхьанах цхьаъ дина, вукхунах цхьаъ дина. Важа вуьй, цунах бер хуьлу кхунна. Юха и вийча, юха кхечуьнга дӀалуш ю хӀара, цунах бер дина ша бах, нохчийн зуда ю шуна. Ва шен бераш ду, шен бер юха кхин ши бер а дина цо. Цхьа Ӏарбохь кхечунах ван. Не, хӀара вайн даржо гӀерташ ма бу. ХӀара нах. Представьте, и зудчух хоьттуш ду, шаьш нах хиларш, шу дӀахьовсийша барий, зуда кӀелхьаръяккха хӀума ца до, шу до дӀакхийдойтуш, шу Ӏарбашкий, кхечаьргий дӀакхийдойтуш, шу берш, шуна эхь ца хета? Шуьга нохчалла яй юй? Яц. Аша нохчалла дӀайилла. Шу бусулба хиларца, шу нохчий долчуьра дӀадуьлла. ХӀунда аьлча и мел долу аша тӀелаьцна. ТӀаккха дӀаволу кхо нохчи. И ду-кх шен зудчун бераш тӀехь лелийта. Шуна эхь хета а ма ца хета. И нохчи эхь яхь боху, и нохчи дешнаш дуй. Шуьга да ма дац, шу бусулба дин Ӏамош ду. Ӏарбойн мотт Ӏамош ду шу. Церан хӀумаш тӀелоцуш ду шу, аша уже дуккха хӀума тӀелаьцна. Нах яц шу. Нах хуьлийла а дац шу. Нах ду ас муха боху шу ца хилча. Дуй шу шаьш хила гӀерташ ца хилча. Нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх вехха волу таг ву олийла а ма дац. До вайга цхьа дийцина дин санна, церан Ӏарбо юха дӀа хьаьжча хила ца хилла-кх. Иштта и ала гӀерташ вара со. И нах а дохко бевллачу хенахь, юха баха, иза дозанна тӀе баьлча церан бакъонаш дӀайойла-кх, до арабский идеология яц цу тӀе болбеш сразу. Как с корабля на бал дуй, юха баха йиш йоцуш, хьал тӀе а баьхна, юха, и ала гӀерташ вара, цхьа дика эли, иштта, цхьаъ лазавахь, вехьа, дӀавалахь дац, и кхечуьнга дола яла езаш хилар, шен кӀантана тӀаьхьа яханарг хӀокхахь иштта лела мегаш дац, хьо цхьанна дола яла еза аьлла, дола яккхар. Вай Нохчийчохь и тӀемаш болчу наха гӀазкхийн наной шайн берашна тӀаьхьа баьхкича, цхьаьллиг цхьамма дола яьккхина а яц, дола яккха дагадеана а дац, даже просто дага а ца деана и хӀумаш лело. ТӀаккха идеология яц иштта, иштта дац и бохуш берш, ца хууш бу, ле тилабелла бу, ле цу тӀехь цхьа копейкаш хуьлуш нах бу. Но нахана цара чӀогӀа зе деш ду, нахана цара чӀогӀа догӀанах ца хиллал даккхий зе деш ду. Цара даже церан идеологи чоло царна цӀена жуьжа а чу буьгуш бу-кх уьш, къотӀалгӀа бераш дойтуш цигахь лелаш хаьаш ма дай, ала цхьа ца лаьа, цхьа не то хуьлу, но делахь цхьамма хаа ма дезий нахана дуй дӀаала. Иштта хьал ду вай нахана тӀехь лелийнарг. Уьш Ӏеха ца бина, цхьаьллиг цхьамма муьгар ма яцара шен зуда, берий а гӀур ма вацара, цуьнга хаза эшар ма леккха, и тешша, гӀазкхийн маттара дуьйцуш, нохчийн маттара дуьйцуш, и Ӏарбо цхьаьна и гӀазкхийн мотт Ӏамийна, и гӀазкхийн маттара дуьйцуш, лебина дӀабигна болу нах бу вай. Тахана хӀоккхул хан яьлла, бета 2011-чу шарахь, 12-чу шарахь дӀадоладелла хӀума дара иза, и нах дӀаоьхуш, дӀаоьхуш дуй. Тахана хӀо динехь даьхкина вай. Ле гӀазкхаша ца аьлла вайга дом, шайн бехк ца билар доьхуш вай хилла долу хӀуманна тӀехь. ХӀара ас дийцина йолу хан Ӏарбошийн хан ю, 2011-чу шарахь. Цара а ца аьлла вайга хӀинца, ну, Дала мукъ лахь, вай ала ца алийтахь, уьш эр долуш бац, ле ала дагахь бац, дуй. ХӀунда аьлча зудчо бечу ма мохь хезарий шуна нохчий, хьан бала бе зударий нохчий бохуш. До Украинехь догӀун болу тӀамехь Путине эшарш лоькхуш цара дуьйцург хезарий шуна, хьан лахка церан зударий хӀокхе бохуш. Оццул хӀумма йоцурш хила вай, муха леле вай, чӀогӀа ду олу вай багахула. А гӀуллакх тӀехь кхечу кепара дӀадоьдуш ду гӀуллакх. Цхьана шина теге, итт теге ма далур ма дац, вовшах ца кхета дуй. ХӀинца и зуда хьайоуьйту вай, кӀелхьара йоккхий. Эца лагерера хьайоуьйту, хьаяла йоккху, кӀелхьара яккхий, кхин Рамзанца яьккхина, хӀо, дӀахьовсийначара-м йоккхур яцара. Ош шайн цигахь дууш молуш Ӏаш, Турцехь, кхеча хойшина, хӀокхара гулдеш йолу ахча шайна гулдеш ду, я мала, ну, дац, ош болх бан лууш нах ма баций, нах эгӀа беш ду, вай бусул вежарш тарийзош, шайна хьалехьош бу. Ну, Кадыровс кӀелхьара яккхий кхин зуда. Ши бер а ду цуьнан, шен майрачунах дина. Майра дурак хилла, ХӀара ши бер а зуда эцна дӀавахана. Дукха ялар а яьккхина, хьан яьлла юккъе, Ӏарбочо дина бер а ду, таджико дина бер а ду, нохчичо хьан ю? Майра а вац, тӀаккха и стенга яха еза? Шен дайш болчу, представьте, хьан йоху хьан йоӀ? Эца яханчо дина ши бер а ду, Ӏарбочо дина бер а ду, таджико дина бер а. Муха, хӀинца представьте, хӀинца ши бер а далош, хьан ю? Цхьана а вара, хьан йоӀ дина ду и ши бер а, вукху а вара, вообще, нохчийн гӀиллакхехь, гӀуллакхехь, цхьа хӀума дина дац шен бусалба динехь, дайтарх ши бер, ши хьадал ду, хьан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш ца хьо мел ю Ӏаш хӀуттур. Хьо муха хила веза? Иштта хӀара гӀиллакх, гӀуллакх доьхча тӀехуьттуш ду хӀара сурташ дуй? ТӀаккха со тахана нийса кхеташ ца хиллерий, хӀара хиллерий, тахана хӀокхара и бохур дац нийса кхеташ ца хиллерий. Но шайн де доьхча олу эр ду кхаьрга. ХӀан, шу нийса кхета а кхета, шаьш хӀун леладо хууш, шаьш лелийна ду. Шу просто и де тӀедеа чекхдер дац. И ду-кх шу къоман тӀехь лелош дерг дац. Шу кхеташ ду шуна, шаьш хӀун леладо хууш. Ца кхетар бохуш, борш воцчу пайда боцуш вала бахьанаш суна ца хаьа. Со кхеташ вацара, цундела ваьлла со гӀиллакх, гӀуллакх хьоьху. Цундела ваьлла со пайда боцуш. Цундела вара со хӀара Ӏарбийн хӀумаш хьалаьцна, хӀара хӀумаш лелош. Со галваьлла, не, хьо гал хӀунда волу? Хьайн гӀиллакх, гӀуллакх хӀунда ца Ӏамадо? Хьан да-нана дацара? Хьо хӀунда волуш ву гал? До нах ца буьйлучу хенахь. Хьо хьайн дегӀан там а беш, лелла ву-кх. До ялсамане хьайн беза хьуна иза зударш, хьо пайда боцуш ваьлла, лелла-кх, хӀунда вер вацара хьо, дин хьалха а даьккхина, хьайн нохчийн хӀума лардинехьара. Дин Ӏадда а ди. Цо ваьккхина-кх хьо пайда боцуш. Хьо кӀелхьарвала, хӀума ца до, хьо ца туьйр вац, хьо галваьллера аьлла стаг ца хуьлу. Галваьллача, хьо хӀунда ваьллера? Хьо галваьлча хьо хӀун хиллера? Галваьлча пайда боцуш ваьллера, хьо ваьллера, всё. Хьо галваьллера аьлла, цхьа дешца доьдира, хьо борш воцчу пайда боцуш ваьллера, хьо къоман дуьхьал ваьллера, къоман гӀиллакхаш дохош вара хьо. Ахьа до зударий бераш дӀа а хьежий, нахана сингаттам бира, хьо яьсса ю. Хьуна хӀинца о хьовсур ду, законца хьоьца муха хила деза? Хьо цхьа хьан дарже, цхьа хьан хӀотто хӀума а яц, нахана юккъе ваьлча, хьо къамел до стаг вац. Аьлла, и стаг ца а цхьа къамел до хила дезаш. Вай вара дайша олуш, кица ду-кх, шен йоьдучу говрано Ӏам чохь воссина олуш. Тахана дона, оцу Ӏарбо агӀо дона, бух баханарш, оцу оьрсийн агӀонна бух баханарш, и ши тоба тахана шен йоьдучу говранаша Ӏам чохь биссина ца Ӏаш, цӀийлахь буьзна болу Ӏам чу кхиссана бу. ХӀокху тахана дезачу ден чохь ала шайн хӀума доций, дисина оцу тӀаьхьалонан хӀумма шайн доций, шаьш хьабеана болу некъан. Тахана и царна йоккха билгало хила езаш ю, хӀунда аьлча хӀокху яьккхина йолчу хӀокху еха заман чохь вай гӀийла миска диъна долу вай рицкъ а дага ца догӀу вайна. Цара и мерза а дона, дубайский шоколад тӀе а оьху и диънехь а царна дага ца догӀу. Хан дӀаяхана, хан дӀаяьлла, диснарг дона деза де а ду, маршонан дона нохчийн къоман де. ЦӀе а ю йисана. Ӏарбой дона, хӀун ду ца хууш йолу цхьа боьхалла яржо гӀиртина болу хӀорш а бу, цӀийлахь дона буьзна болу Ӏам чу кхиссана. ХӀорш а бу, оьрсаша дона, баьккхина болчу боккхачу оцу цӀийлахь буьзна болу оцу Ӏам чу кхиссана хӀаллакбеш. ХӀорш Сирехь бу, хӀорш Украинехь бу, диснарг де ду, дӀаяьлла мел хилларг, вайна гӀийла хиллехь, царна чӀогӀа хиллехь, дӀа а даьлла, дитта а даьлла, тахана йиснарш цӀераш ю. ХӀокхеран, хӀокху шинна тобанийн йисана цхьа цӀе ю — лайш. Вайна диснарг, вай тахана даздеш долу, вай маршонан къоман дона де ду. Вовшийн дона дӀаала дош, вовшийн дона эца дог а долуш, вовшийн юкъахь безам, ларам, къонахалла, боршалла шадерг а долуш дона, вайна диснарг вай маршонан де ду. А йоша шайн боккхачу Ӏам чу кхиссана, вай дайша аьлла долу дашнаш а ца лардича, хьекъал долу хӀокху заман чохь хилла болчу нахегара дона хьаэца и нийса дерг, бакъ дерг. Церан хьенаш а ца хилча, лайш. Эй, шина тобанан лайш! Тахана деза де ду шуна вайна. Хьан дуьйла дуьйцур ду вай. Цигахь раз-разный хенаш ю, и цхьаъ Ӏарбочун хьакхаялле юхабовда гӀиртина болу зударий бац, важа кӀентий тӀемехь хилчий, тӀем тӀе бахана тӀом беш. Уьш хьалийча юха ца бовдийтина шуна, и Ӏарбош. Шен майрачуьнца барт бина а хир бу цо, иштта ша цига дӀавоьду, шу цхьана дӀакхетий цхьана тобанаха, шу дӀагӀо аьлла. Дуккха уьш тобанаш йовда гӀиртина цигара, ца йовдийта сецийна цара уьш. Царна дерриге хӀума хууш долуш. Цхьаммо юьгур ма яц шен зуда, цигахь хӀара тӀом боху, уккхал кхерам боху аьлча, наха юьгур ма яц, Ӏеха ма биний уьш дона. По сути, иштта ма-дарра аьлча дац, Ӏехийна уьш. Но делахь вай иштта хӀинца а Ӏехош ду эцу Ӏарбоша идеологи тӀехь. Но иштта ма дац, хьоьга дона бан, хьоьга обязательно яле ма ца баха бохуш. Дисина долу къаьмнаш а Ӏехийна, уьш цара мича тӀедаьхна ала лаьа суна, хаийта лаьа шуна. Ахри законаш уьш бераш далош хьалтӀебевлла-кх уьш эцу тӀе. Хьажал мел гена дӀабахна шича ялайора, маьхча, ша дерриге чекхбевлла, хӀинца и хӀумаш лелош бу уьш. ТӀаккха иштта дӀа а сакхуьйсуш лелор ду вай, вай нохчалла тӀехь Ӏийнехьара, вай нохчалла тӀехь Ӏийнехьара, бакъдерг аьлча, эцу баханаш бахьана хир бацара. И цхьаболу нехан бехк бу и дац, шайна хӀун ду дац а ца хууш, шайна дойуш доцуш, цхьа адамаш Ӏехадар, шайна хьан хезна долу эладита царна и дуйнаш бууш дац. Ша баккъал, и султанас муха дуьйцу, Дала боху, Дела дахьа ца боху, цхьаьллиг цхьаьна Дала хӀума аьлла а дац, гина вац цуьнан, аз хезна а дац. ХӀунда бу тӀаккха пича? Цхьана адамаш бохуш хьаязйина, цара яза а деш, хьовша передать деш, шайн бизнес ю-кх лелош. Вайн тӀехь бизнес лелийра цара Сирехь, и дӀабуьгуш болу нах ахча а делла иза нахана, и дӀабуьгучарна вай нохчашна, вукхарна, проводникашна, иштта бухка а бухкуш, шайн эцу тӀехь ахчанаш даьхна цара. ХӀунда ца бахкийтина цара, довза ма девзина зударий, стегарий, гуш хилла и хӀума хӀара, вайга дийцинарг ма дац аьлла, юхабовда гӀиртина, хӀунда ца бахкийтина уьш юха хьан, дика ду зударий, бераш дӀадохуьйту вай аьлла. Шайна битархьама, бита а ма битиний цара. ДӀа ма нислой аса олург. Шайна битархьама, шайна бисар буй хууш. Уьш дукха беш, и Ӏарбой и хӀумаш тӀомаш беш ба ма бац, зударий бан цара интерес яа ма яц. Тем более, массарна а хӀинца хьан хаза доладелла, нохчийн зударий тӀе кхийда буьйлабелла, вай цхьаболу нах, вай кегийрхой Ӏеха а беш, цаьрца берт бало гӀерташ, бусалба хилчарна мегаш догӀун хӀара догӀун бохуш, Дела вазнор дац. Дац, Дала мукъ лахь. Нохчи ву, уссу къам сан китайц, китайц. Вай къоман машон дец. Ца кхийтарон сан. Декъал вал, Анонимус, хьо Дала декъал вал хьо дежденца. Декъал ду шу дерриге, вай къоман маршон дец охура аса. Дела реза хила, Дела реза хила, марша вогӀийла. Хьуна. Ветеран, цхьа хаттар дара хьоьга. ХӀинца уьш тоьллехь хӀун лелор дара цара цигахь? ХӀинца-м иштта дӀадирзинера, дирзинчу агӀор. Уьш тоьллехь хӀун хир дара цигахь? Цара и пачхьалкх кхоьллинехь хӀун лелор дара цара? И дӀабаханарш буьйцу аса. Уьш тоьллахь, ца тоьллахь, лайш хила юьзар яра уьш. ХӀинца уьш лайш, юха уьш тоьллахьара лайш хир яра уьш церан. Дерриг хила массерий. Уьш тоьллехьара иза хир яра-кх цара, Ӏарбой мохк хир бара-кх цигахь. Шайн хӀун дан деза а ца хууш, арахула болабелла а лелаш, хӀун юур я а ца хууш. Ӏарбой махкахь муха бу уьш лелаш, иштта. ТӀом болчунахь бу уьш базбина, тӀом бечунахь дика бу нохчий. ТӀом дӀабирзина хилча, нохчий ва астагӀа цигахь, иштта боху суна. Никто, дуй, цара хьагойтуш дукха ца хилий, хила боцуш санна Ӏаш ву уьш. Иштта и хир дара-кх дуьйна. И ду-кх де, именно тӀом болчу хенахь дац вай использовать до. ТӀаккха тӀом болабеллачу хенахь генабала болабелча, тӀаккха гора беттало дац, иштта хилчий мегаш ма ду, иштта хилчий мегаш ма ду бохуш, дац, вахтия бу. Внутреннее дело России дари цара аьлларг. Де-де, хезаш вуй хьо? Хезаш ву. Чечня — внутреннее дело России, аьллера цара. Дукха болчара олуш телевизорчохь гайтам гайтара. Да цхьаллиг цхьаьнцара пачхьалкхо признать ца дира вай. И вай нах Ӏехабо цара хьалха беш, иштта бай, хьалха бевлларш бай, уьш вуьйш бац и бохуш. Цара пиччаш массо а агӀор бутт дац, шайн гӀуллакх чекхдаккха дуй. Царна эхь ца хета. Цара Далла тӀе харцо кхуьйсу, царна эхь ца хета иза. Царна ца хета эхь дуй. Бакъ ду-кх иза, шеко йоцуш. Нисбара, и Дела АллахӀ ву бохуш, и Далла харцо ю-кх цара тӀекхуьуш, и цӀе бехъеш дац цунна, и мел йолу и туьйранаш, и боьхалла. Дела АллахӀ ву бохуш. АллахӀ сатана ю, тӀулг бу, Ӏарби махкахь гуш бу, ош тӀулган мах тешаш бу, сатана ю цунна. Дела цӀе бехъе ца деш. Вай Делах тешаш ду. Оцу Ӏарби махкара цхьа тӀулг бац суна хьалха Ӏиттам ца оьшу, я Магомед, и мел йолу и хӀумаш яц. Швалли. До хьайн чохь ламаз деш волчунна Ӏуьллу дац, массо а раз-разный меттигашкахь ма бай, цигахь дерг къобал хуьлуш ду, ша охьа а воссий ладугӀуш. А вуьшта ламаз дечунна до оцу Каьбе тӀевирзича бан хуьлуш дац. Оцу Каьбе тӀевирзина хьо чу а веана, хьайн чохь ламаз дечунна, и хьуна ша хьан вогӀий ладугӀуш ву. Массо а агӀор пича бо цара, массо а агӀор дац. Цидела я яц цара пича дуй. И кӀайнаг Ӏаьржа ю хӀара бохуш, иштта харцонаш хуьйцу цара. Цундела и Ӏадбита беза цаьрца, къийсадала а ца деза, дика ду хӀара, шайн де тӀе аьлла, иштта вай цаьрца дӀа ца къастахь, вайна цаьргара бала сингаттам бай бац-кх. Сингаттам бай вай цаьргара бала абсолютно бац-кх. Цхьаллиг цхьа дика цара вайна дийр долуш дац-кх, ледина а дац. Цара санна дона, 1000 мел хуьлу дона, 400 лет мел хилар, 200. 400 ду. 400, 400. 400 дона. 1400 шарчохь, баркалла Деле суна. Вай вешан нохчалла. Вай иштта паргӀатехь дона. Йийца, яржо, и алссам кхин хӀума хьаделла, вай маьрша паргӀат дона, вай даьхкинехьарий, вай нохчалла тахана муьлххачу кинча тӀеелча, муьлххачу къоман дона, тӀехьажа а, еша а, цхьа цу тӀера дона, диканиг шайна хьаэца а, мел чӀогӀа дуьхьал чӀагӀдина хир дара вай дона. Цара оццул дона, боьха, абсолютно дона, адам кхетар долуш долчу хӀуманашха, оцу 1400 шар чохь, тахана цара буьттуш болу эшпашах теша а тешна, адам Ӏададина лелош бу. Вайн тӀехь лаьттина долу Ӏазап лаьттинехьара, оцу шайн кхаа тӀулга тӀехь бисина хир ма бара уьш. Оцу шаьш юьйцуш йолу дона боьхалле тӀехь бисина хир ма бара уьш. Вай дона, жимма бен дона, паргӀатоне, маршоне садехьа йиш ца хиллехь, тахана нахана юкъа дӀахӀитта дакъа мел долуш къам ду вай. Аш ву ю. Хьан дийцал, шайн вара дайша лелийнарг аьлча, дийца бух болуш ма бац уьш. Эмкал хьатармаш лелла йолу хӀуманаш, лийчар хӀун ю ца хууш, боьха хьожанаш а йохуш. Ой, 1000 шара, 400 шар чохь. Муьлххачу а дона, боьхалло дона, къампет я багош шорта ма йитиний царна хьалхара наха. А вайнаг дона, ма-дарра хьадоху. Вай къамел дечу хенахь, даже оцу яхкелло, оцу султанца къамел дечу хенахь, тап баьлла тетийна дона, цхьана сохьтара герга сов дона, ма луьрна. Цхьа дош юкъа ца олуш. Чекхваьлча дона, спасибо, дорогой, спасибо бохуш, хьан ма вахийтара. Иштта 1400 шар чохь. Вай ма-товв дона, леладан йиш йолуш. Вай ма-товв дона, и даржадан йиш йолуш, вай хьенехьарий. Цхьа ислам, цхьаллиг цхьа хӀума дона, цу юххе дилла догӀур дацара ду. Ца дитина, вай ца дитина, уьш абсолютно дона, хьалаьца, дӀалаьца, дӀакховда, хьакховда, абсолютно дуьненна пайде йоцу и хӀуманаш. И лайш, и бойш. Оцу шайн боьхалла дона, цхьа хӀума ду бохуш, оцу нехан багахула дона, и даржа дина Ӏаш бу дона. Цунах Ӏехабелла Ӏаш бу дона, нохчий бу, чӀогӀа тамашийна нах. Бух охьабеъча хьера бовлуш, тахана долу дуьйцуш долу къамелаш деш дона, ва ма дин ду-кх и, ва ма къаьхьа ду-кх бохуш. Амма муха хир бу оцу кепара дона, доцу хьекъал долуш, йоцу дона, и дона, память йолуш, муха хир ду адам дона, селхана стомара, нохчи ву аьлча тоьаш хила долу лай, тахана дона, и эмкал цӀа гуш лаьцна лелаш хила дона, и бойший. Вайн цхьа хан лой, аса цхьа «Десять волков жизни» дона аьлла, яздина цхьа хӀума дара сан дона, оцу юккъехь вайн хан езар, доккха аьлла дона, къам дӀахӀотта дона. Ша эчка булат дона, дӀахӀоттийна, гӀортор санна ду, лап аьлла, дуьне гӀортор хила дӀахӀуьттур долуш къам дара. И вай и внутренний дона, и ницкъ, и вай возможность, и вай потенциал дона, вай хьаяржийча, вай боккъала дона, къаьмнаш юкъахь. Хаза цара царна дона, дӀахӀотта къам хир дара, а уьш ма бац. Цхьанна метте юкъа балуш бац уьш, цхьанна метте юкъахь бац уьш. Хьабийциш, цхьана меттехь уьш представлять беш. Царна тӀе а бахана, цара ахчанаш, бохчанаш делла дона эцна. Царна, царах лаьцна иза къамелаш вай хьабоху нах, уьш шаьш бан ма бац хӀокху дуьнен чохь дона. Хьахаеш, и юьйцуш, и дин ца хьахдича. И дин нехан багош кхоьллина дин. Дин лелош берш муьлш бу хьовса-кх вай. Гуш бу-кх вайна лелош берш, акха, вообще боьха эца Индехь, Пакистанехь, Афганистанехь, Бангладеш, эца и боьха, и мусорш ваккхийсина, эца мусорш юкъехь возиться деш, чубаха цӀенош а доцуш, хьакхарчеш санна тӀе таӀ беш дац. ХӀора дийнахь и бераш а дойтуш Ӏаш. ХӀунда аьлча царна хатех, вай хьайн чу ваха меттиг а ца хилча, яа мала а йоцуш волу и бераш, хӀунда аьлча цхьа предохраняться дан, тӀаьхьенна ойла е, хӀокху беран хӀун дийр ду, хӀара къиза мацалла цамгарна лийр ду аьлла а ойла а ца еш, тӀе таӀ уггар йоккха приросташ ю-кх цигахь. Баланга 200 чемпион эццал жима территори йош. Пакистан. Дукха йолу территори пустыня ю шуна. Эца пустыня йолу ас, ю истори тӀе оьцу со. Эца Пакистанера пустыня йолу дӀаоьцучу Александр Македонский дукха эскар делла-кх цигахь. Дера делла-кх. Вообще, уггар доккха ошибка ду-кх цунна лоруш дерг. Что эца кармане бохуш, Гидроси пустыня, Гидроси олуш. И области хила. Эца пустыня йолу юха вохучу, уже Индера хьан вохучу. КӀезиг бисна-кх цунна. Вообще кӀезиг бисна-кх. Йовхаллин, хьагаллин хи долчу эца пустынехь белла. Ба, представь. 500 миллион население ю-кх цигахь. Эццал гӀамарш, хӀумаш, эццал хиш, схьаметтигаш жимма, вукхана йоккхий пустыня ю шуна. ТӀе таӀ бойтуш бу-кх церан, но уьш мел гӀиллакхаш ду, и бачи-бази мел хӀума. Уьш бу шуна бусулба нах. Бангладешехь 200 с чем, Пакистан 200 с чем миллион, Индияхь 200 с чем-то миллион. Индонезияхь 200 с чем-то миллион, Египтехь 100 с чем-то миллион, Нигерехь, Нигер, иштта 1,5 миллиарда мы набираем, и акха хӀумаш яц. Иракехь, мел меттехь, и акха хӀумаш ю-кх уьш, уьш муьлш бу хьовса ма деза бусулба нах. ХӀокхара цхьа миллиард, ах миллиард бусулба стаг ву. Уьш муьлш бу хьовсийша, я шу, я муха шуна истори, географи, цхьа хӀума йовза йовзий те, шу нах бу те? И бусулба дин лелош берш. Иштта. ХӀа, цундела хӀара и дуьйцуш болу нохчий бац цхьа миллиард, ах миллиард. Цундела хьо юкъа иштта даьсса хӀума. Уьш санна. ХӀунда аьлча нохчий мел ву хьажа? И нохчий юкъехь шу санна дукха хӀумаш ма яьржиний хӀинца. И дукха, хӀокхара бусулба стаг ма ву, цхьа миллиард, ах миллиард, ахь буьйцуш бу, Бангладешехь болу 200 с чем-то, Пакистанера, уьш бу хӀокхара. Уьш санна ю-кх хӀара хӀумаш цундела, цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх доцуш. ХӀара къотӀалгӀайна хӀумаш. Муха йина а ца хууш, хьан яйтина а ца хууш, дац. Кхин ду, эца баллара, эца Сирия дӀа а хьовсий, кхин тӀе ас бахийна, и бераш къа ду церан. Эца Ӏарбочо дайтинехь, таджико дайтинехь, берий, бехк ма баций, но нохчий юкъехь шайн и хӀума ца хилийта, шайн юкъаметтиг держать деш хила, и хӀума чу ца даийта дуй вайн, чтоб и вопросы такие, хӀара хӀун дан деза те, хӀара хьал ма ду хӀинца аьлла дац. И хьал тӀе ца долу нохчий юкъаметтиг шайн зударий ларбеш, кхин ма деш хьадеана дара, хӀара шайн зударий а эцна дӀа а бахана, и боьхалла. Нахана тӀе, хотя цуьнан да-нана а ду эца йоӀ, но эца да-нана массарна аш теш бехк ма бира. Эца зудчунна а бинарш, и зударий цхьаберш уже хьабахка а ма ца Валлахь, шайн тӀехь лелийна долу и берш дина, Нохчийчу бахкаш, цхьа меттиг ма ца йицина. Цхьа эхь яхь ю церан бехк бац, но хӀара шайн яханиг цхьа, хӀара таг ю моьттуш бахана уьш. Оцу йоӀ дас-нанас хӀара йоьдуш верг цхьа таг ву моьттуш, церан цӀахь берш цхьа нах бу моьттуш, шайн кӀант цхьа нормально кхиийна, яхийтина и йоӀ. Но и цунна хаьа ца, и тӀемало яц, цига хӀун ду ца хаьа цунна, хӀара борш даг ву бохучунна ца хууш йолу хӀара газа юй. Шен зуда берш дӀа а эцна. Цо бу иза и сингаттам байтина, къоман тӀе даийтина цо, эхь мел долу ма. ХӀокхунна ах дӀакхаьчча, цигахьа дукхаберш юхабан гӀоьртина, шайн моьттиг доций хиъна. ХӀунда аьлча Ӏарбийн махкахь хьайн моьттиг доций хьуна муха ца, Нохчийчохь шена моьттиг доций хиъна. Дукха тӀемалой хӀун дийр ду ца хууш бара, хӀунда аьлча шена моьттуш болу тӀом боций хиъча, тӀаккха хьуна вада меттиг яц, вала меттиг яц. Ахь цхьацца кӀурш кегабо, юха тӀом дӀаболабелча мича вер ву ца хууш. Юьртан го болчийн вада хьо. О, гӀала долчийн до цхьацца ярташкара кӀур кегий нах бара, наркоман бригадаш яра, кӀурш кегийна, суна хаьа цаьрца дойнаш дуьйцуш. Уьш ша тӀемалой бац уьш. О, гӀали чу ваха хойшина, Ӏаш бу уьш, наркоманаш ю уьш. Подвалашкахь Ӏаш. Но уьш шайн кӀурш кегийна цара, хӀунда аьлча и тӀом бале шайн наркоманитта деш кӀурш кегийна, ю гӀазкхий хьабохучийн шаьш хьалехьор дуй хаьа цара. ТӀаккха ярташка бахка меттиг яц, лам чохь меттиг яц. А хӀун ду, гӀали чу ваьш цхьа нах тӀом бийр бу тхоьца. Цхьа тӀом бина, до первый тӀом санна, дӀадоьзар ду моьттуш, и нах гина бу вайна. Хетий шу? Цхьа долу ца деш. Авкхана Сирехь шайн моьттиг хир ду моьттина дӀакхаьчча дац-кх. Тем более зуда берш эцна веана хьо. Хьайн дехьа кӀелхьардаккхалур долуш меттиг яц, а представь, тӀом бан веана, хьуна моьттиг бац и тӀом хӀокхунна доцу молланашка ладоьгӀна моьттуш болу тӀом бан ма баций. Зуда берш ца хилча, хьайна хала хир долу, а представь, хьо тӀом тӀе веана, хӀара зударий берш ду кхоьцу придачу, вай ахь тӀом муха бийр бу? И зударш берш хӀун дийр, уьш доьлхуш ду, зуда йоьлхуш ю, берш доьлхуш ду, хьо тӀом муха бан волу, хьо уьш мича хьовсур ду, мича кӀелхьарбохур бу ца хууш. Представь, хӀана, я ма бира цара, и кхин дуракаш йолу. Представь, дукха аса тӀем тӀехь зуда берш долуш волу стаг вац, допустим, цхьана тӀем тӀехь ву, зуда берш ду, ахь тӀом муха бийр бу, цхьана кӀелхьардаха, цхьана ваха ховш ву, цхьана цара яа хӀуманна, цхьана валла веш. Ва хьан бала ца хилча, кхечара хьан кхобур долуш ду хьан зуда берш, ваьлла еш, мел векъа цхьал тӀехь волуш хилча. Эццал дуракаш юй, эццал дино дуй, дуракаш йина. Эццал тишхьал бац, хӀара хӀума шинций совцуш ма яц уьш. ХӀара нийса ву, хӀара мел ю каналаш яц. Уьш совцур ма яц. Уьш иштта даиман Ӏийна ю, кхарах нах хир йолуш яц. ХӀунда аьлча эца дино борш боцчу пайда боцуш баьхна дебилаш йина нах хила, цхьаверг-м Делах са лелийнехь, цхьа яхь галваьллера со олий, ма дош дац ас лелийнарг, хьан соьх даьлла ду зулам а сайна, нахана а олий, цхьа стаг хила, цхьа галваьлларг меттавогӀуш волу. Галваьлларг. Ну, хӀара хӀумаш цхьа галвелла яц, хӀорш уже дӀайоьлла хӀумаш ю. Цхьа нисъелла хӀумаш яц хӀорш, цхьа кхетар йолу хӀумаш яц хӀорш. Цхьа доьналла дерг ган лоруш хуьлу, цхьа дела хӀара яц. Я Смольного аьлла, иштта хьатуху цара юкъа кхийсалуш цхьа петушня юй. Иза-м конкретно кхунга хьатоьхнарг мила ву ца хаьа, иштта петушки шу иштта сбить ван гӀерташ, хьаэцаш цхьа дуьйцу. Ибрахим. Петушки шу. Ибрахим, всё расходиться деза вай, радио дӀа а къевлла. Тумсох, короче, полный демократ хилла. Теперь он наш. Собар де, ещё рано, цунах педик хилла, схьаелларг. Тесла. Ва Тесла. Марша вогӀийла, Дала декъала войла деш денца. Дала хьайн махкахь марша волуш, маьрша волуш. Вала дахар нислойла вай. Дела реза хуьлда, дукха вахийла, дурс. И ветеран аьллачун дац, цхьа кӀезиг тидам бан безара, цо бохучун цхьа кӀезиг ойла езара, и бераш, цо нисбо цхьа а долу ца деш. ХӀуш санна уьш вахьа а туьйсе, уьш мича хуьлу лела, цара хӀун леладо, цхьанне хӀуманна бала боцуш дац, дӀахӀетташ бу, тӀаккха цара хӀун хуьлу, хӀун йолу ца хууш дац, къам галдолу тӀаккха. Цо нисбан ветерано дола ца до цара, бераш вахьа туьйсу, беран дола ца до цара. Шиъ-кхоъ зуда яле, цара и бераш мича хуьлу лела ца хууш дац, иштта йолийна елаш. Это неправильно, и вай нохчийн гӀуллакхахь нийса дац. Де хуьлда массеран, маршалла ду соьга. Цхьа а вистхуьлуш варий? Марша вогӀийла. Нахе ала, вайх Ӏарбой хир дацара, соьх Ӏарбо хир вацара. Аша мел хӀума леладо, со, аса и тӀелоцур долуш хӀума а дац, хӀара къоман юкъа хӀара хӀума даржо ца гӀерта шу Ӏад тӀейча. Цундела дика хир дара, хӀунда аьлча шу гуш ду, шун шайна шу дойуш ду, хӀунда аьлча шу барт бац. Шу нийса некъа тӀехь далахьара, шу цхьа барт хир бара, шу цхьа некъ бан ма баций шу, цундела вовшийн дезаш ма дац. А нохчий бохуш волу стаг церан барт хуьлу, хӀунда аьлча и нохчалла юй, и хьалха а йоккхий. Хетий шу, и нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, эца гӀиллакхо, гӀуллакхо царна юкъах ойхьазло ца йоуьйту. ХӀунда аьлча гӀиллакх, гӀуллакх долуш волу стаг церан къийса хӀума дац, хӀунда аьлча гӀиллакх, гӀуллакх ца вугӀий, церан къийса хӀума дац, а шу шайн а барт ма бац, шу гуш ма ду. Шу хуьлийла а ма дац, шу цхьа а некъ бац, цхьа а ма дац. Цундела соьх Ӏарбо хир вац, шуна хир ду. Вай да ма хӀара вай, хӀара некъ вай дӀакховдабой, нохчий, шен нохчий хила дӀавур ду, хӀунда аьлча вай нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш лелор ду вай, тӀаккха нохчийн къам хир ду. Но аша хӀара хӀума шуьга уьттуш, хӀара къам даха ца дуьтуш, шу-м, шайн цхьаберш шуна юкъа цхьа Ӏовдал хӀумаш ю, вообще дуракаш. ХӀунда аьлча цкъа книга еш нах стаг хир вац, сатанинские стихи яра Салман Рушди яьлла. Сатанинские стихи цо просто аьлла а дац. Хьалха-м эцхьа ойла йора аса, хӀунда аьлча Къуръан хӀун ду цхьа. Это сатанинские стихи. И стихиш еша а еш, уьш дош хеташ волу стаг, цунна ладугӀуш волу стаг хир вац. Цхьа хӀума нохчаша дохуш хӀума а дац цу тӀехь, шу цхьа тӀеийзо ма гӀерта нохчийн къоман, хӀара дуй, важа дац. Цундела нохчийн къоман Ӏарбой бан ца гӀерташ, цхьа Ӏарбой хир бац, шу-м хила девллера. Шаьш хилла, ша Ӏарбой хилий, шайн цига дӀадахча дика хир дара шуна, хӀунда аьлча эца вахте а, сате а атта хир дара. И Ӏарбой мотт беза а хилча, шайца Ӏарбошца Ӏарбой мотт буьйцу шуна, хӀунда аьлча царна нохчийн мотт хаьа а ца хаьа, ахь шу Ӏарбой бийца безар бу, царна нохчийн мотт Ӏамор бац. Цундела ша Ӏарбой мотт буьйцу, шайн тӀе халат йохуш, шайн Ӏарбик догӀу тиллина, шу шайн паргӀат дӀалелар ду, хӀара махка шуна безаш а ца хилча хӀара къам. Цундела шу цига дӀа а дахана, Ӏийча тхуна, шу юкъара дӀадевлча, висниг нохчи вуй хууш атта хир дара. Аша нохчи ду бохуш тхуна юкъа хӀара путаница а йой, хӀара юй цхьа, сумятица а йина, хӀара къам даха ца дуьту. Вели со. Марша вогӀийла, Дала декъал войла хьо дешна денца. Дала хьайн дахарехь дуьйна маршонах хьега а ца хьегаш, хьайн махкахь вахар а, дӀавалар а нисдойла вай. Оцу чохь сарахь эфир ю шуна вай, если что, хӀокху маршо де дац, шунах лаьцна цу чохь дистхила дезар ду шуна. Декъал дойла, Дала дукха даха дойла, Дала могуш-маьрша даха дойла, маршонан де ду вай тахана, маршо дӀакхайкхийна массо а Дала декъал войла. Эврайшан, Дала декъал войла хьо. Хьан дезал. Хьан тайп-тукхам мел верг. Очам ца бац, хьале царна хӀума. Муьлхха, нехан хӀуманна тӀе а хӀоттий, хьайна, хьайна, хьайна зе ма де бохуш дуьйцуш ду кхочохь. Кхочохь хӀума дуьйцуш ма дац. ХӀумаш лелош берш, уьш бу-кх пича бучу къайлаха, да-нанех бераш дӀакъастош. Церан бераш хӀуъа хилчий бала а боцуш Ӏаш берш. Вай хӀокху иштта хӀумаш цкъа а хьахийна хезна дац хьуна, уьш бу-кх уьш дуьйцуш. Муьлхха хьайн дас бохург де, нанас бохург де, хьайн мохкана кхочуш хӀума дацахь, Ӏад тӀе бохуш дуьйцуш ду кхочохь. Цхьаьллиг цхьана идеологиш тӀехь ма хӀитта, и идеологиш йолуш ю, массо а пачхьалкхашка шай-шай, Северный Корея хиларе, хӀуъа хиларе дац, гӀазкхий, арабский ю, Ӏад ца Ӏаш берш, нехан бераш хӀаллакдеш берш. И боху вай, вай ма ца боху хӀума. Дан нохчийн къомо шен маьршо яьккхина де кхара лоруш дац. ХӀунда аьлча иза светский ду, хӀара ду аьлла. ХӀокхеран де дац нохчийн къомо маршо яккха. Нохчийн конституци шен къоман бакъонаш, и чохь дӀа а яздина, нохчаша шайн къомо, цхьаммо Ӏаьрбочо, цхьа АллахӀ, цхьа хӀума доцу, нохчийн къомо. ХӀунда аьлча эцу къомо ца яхь, хьан яздина шайн лар ца яхь, хьан нохчийн къоман цхьаммо ларйийр ма яц, эцу нохчийн къомо ойла а йина. ХӀо некъа тӀе долу вай маьрша аьлла. Юха и маьршо ларйина, шайна дӀадаздина долу хӀумаш хӀокху наха дохийна вай дӀадайина. ХӀокхара цхьаболчара цӀера юкъа а кхоьссина, схьа а кхоьссина. ХӀара вайна хӀара маьршо оьшуш яц, вай Ӏаьрбаш бохург дийр ду, аккха вайх нормально. А цигахь цхьа маьршо ян ма яц, цхьа Ӏаьрбойн пачхьалкхехь маьрша Ӏаш цкъа а Ӏийна, я и Магомед нехан маьршо тӀегӀертан стаг ма ву даиман, нах бухкуш, хьийзош нехан маьршо ю, цунна тӀегӀертан стаг ма ву. И маьршо ларйина стаг ма яц и боьху. Вай хӀун лоьху цигахь бан? Со нохчи ву, хьо нохчи ву. Вай къоман, вай дика сагатдан дезаш дерг. Цхьа гӀазкхи патриотизм, гражданин бохуш цхьа понятие ю. Патриотизм, патриот мила ву, хьайн къоман бала а болуш, стаг ву, шен къоман сагатдеш ву. Гражданин иза ву-кх. Но хьо гражданин хила йош ву, хьо гражданин хиларх тоьаш дац, хьо патриот вац, хьо пайден. О, цхьа стихотворени яра, будь гражданин, служа отчизне, для блага ближнего живи, бохуш. Хьайн къоман сагатдеш. ХӀокхара и понятие гражданин, патриотизм бохуш шош дӀайоккхуш бу, хӀа? Ду Ӏарбийн тӀулгана ван хьан теша, сайн цхьа закон, хӀа, соьхьа, со ахь нохчи волчу дӀаволу. Сайн къоман маьршо, сайн къоман конституци, сайн маьршо яьккхина де даздеш, шу ма деш. ХӀа, суна цхьа Магомед вина де дарий? Мне до этого на Магомеда плевать. Мне плевать на эту, цуьнан день рождения, вина суна шу юкъа ма иттиш. Магомед, сан цхьа отношение йолуш стаг вац, я цуьнца со ву вац, я сан къам ду дац, хӀунда Ӏуьтту суна юкъа? Цхьа миччанхьа юкъа Ӏуьттуш, хьаштагӀчо йоьдуш и даг хила, ю дӀавуьйчу дера ца веза-кх. Ас бан, я плевал я на него это. Суна сайн къам ду-кх гуш, Дала кхоьллина ма ду сан къам. Магомед, цхьа Магомедца кхоьллина къам дац, я Магомед суна мотт ца бела, Магомед суна гӀиллакхаш ца де, сан къоман Магомедца цхьа дина хӀума дац. Но цунна тӀаьхьахӀиттина жоьлгаш сан къомца тӀом бина хаьа суна. Зачем и боьха хӀума яц, сан къоман тӀе ийзо дац. Магомед вале хила къам ма ду, шен мотт, шу ма ду, гӀиллакхаш. ХӀара зачем, хӀара боьха хӀума, хӀара боьха Ӏарбой и Магомед сан къоман тӀе ийзо. Тхо вахтеа дезар хӀунда теаш? Тхо Дала кхоьллина ма ду, Магомед сан Дала кхоьллина, суна отношение, сан къоман цхьа отношение йолуш стаг ма вац, Магомед я Ӏарбой, я бойнах баьлла пайда а бац. Зе хилар. Эца дино нохчийн къам деа-кх вай, гуш дац вай. Эца дино деа ду-кх вай. ХӀара дин дацара, нохчийн къоман диш де ку дара, вай нохчий дуй ду, маьрша даха деза. Иштта вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш бо, и дийца дезар дара-кх вай. А тахана хӀун дуьйцу, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх нохчийн дохуш дац, динца дохуш дац, лела ма де бохуш дуй, дӀадаккха Ӏадаташ. И дуьйцуш Ӏаш ма ду. А и дин дацара хӀун дуьйцу? Нохчалла ма вохалахь цунах, леладелахь гӀиллакх-гӀуллакх. Яхь-юьхь ларъелахь бохуш, и дара вай дуьсур дерг. Тахана и дӀадаьккхина, хӀа, дин лело деза. А дин юкъехь нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дохуш дац. Иштта хӀара хӀумаш юй, хӀара лай амалш йолу хӀумаш яржина вайн. Ас хьалха алари, хьалха Ӏарбийн махкара цхьа иттех боьха хӀума йода а йоьдий, и боьхалла хьайохьуш яра, хӀинца хӀокху чохь и боьхалла кхиош, и хьуьжарш, и мусульман институташ дӀа а йиллина, хӀокху чохь кхиош уже нохчийн чохь. Это у самый опасный, хьалха цхьа иттех хӀума яхана хьаягӀар. А хӀинца уже сотнями, тысячами. Эзаршкахь, и хьуьжаршкахь доьшуьйтуш ду вай. Эзаршкахь хьафизаш ма бу хьала доьхалла хӀинца. Мел хала хир ду и нах? Царах нах бан дезаш ма ду. Ай, дундук, и коьртах кало а кхетта, кхин метта ца йогӀуш дуй? И ша Ӏамийнарг цо дуьтур ма дац. Вели со. Цхьа хӀума хаьа суна вай къомаца. Хьоьгара ледарло яьллехь, юьхьӀаьржа хьоьгара. Хьайн да-нана юьхьӀаьржа хӀоттийна, хьайн йиша-ваша, я хьайн доьзал, я иштта хьоьгара ледарло яьллачу хенахь, массо а хӀуманна оцу Дала мел хаза бекхам бо. Ма кхоччуш бекхам бой цо. Цо и шен, цунна къа ду дин дойуш ву-кх хӀара, маьждиг чохь имам хир ву хӀара, иштта хьуьжар яьккхахь, олий, дӀалуш ду и бераш дас-нанас. ТӀаккха кхана шайна беш бохам бу цара, кхана охьабуьллуш бохам бу. Цундела хир ду, чӀогӀа хала хир ду, уьш юхаберзо, уьш кхетабан, бакъ ду, антитеррор санна верг вац, цо хьаверзал, хӀара дуй, иштта дуй, хӀара ду, хӀара перевод иштта Ӏамийрий, Ӏамийра. И накъост иштта варий, вара, и жуьлик ярий, яра. ГӀиллакх, гӀуллакх мичара даьлла царна? Вайгара хьаэцна, нахера хьаэцна. Нах болчу нахера хьаэцна ду цара. Аьлла, иштта меттавало, меттиг лохур ю вай, хӀумма а дац. Вайгахь къинхетам бисна хӀинца, Дала мукъалахь. Цхьаъ тӀекхаьчча а хьан къомах дебар санна, шорделла, вай къам хаза гӀап аьлла, цхьана низамца хаза хьуна вай дахар дӀанисделлачул тӀаьхьа. Эхь, хӀокху дуьнен чохь хӀуттур йолу серло юй, ялсаман дӀахӀуттур ю кху дуьнен чу. Церан Марша вогӀийла, Ӏийса. Ӏийса, хьуна сийсара наб муха кхийтира? Хьо дика хезаш вац. Хьуна сийсара наб муха кхийтира, Ӏийса? Ду, кху дика наб йина. Сан дакъа нормально. Шу эс Европе вообще и подделка, ну, вай махкахой, вай махкахой, ца хеза, хеза хьажа. Вай махкахой, хӀо дезачу денца декъал бой ахь? Бан безахь бийр бу ас, хӀун де ду ца хаьа суна. Бан безаш хьал ду, бан безаш хьал ду, декъал бе. Ламано со чу вошахь коча ма вона, сразу коча воху ас. Вай коча, хӀунда, цхьа хӀума ма дац цигахь, ваккхой, вай мехкан деза де ду тахана, декъал бой ахь бохура аса. Вай сан мехкан хьалхаваьлла цхьа дарж долуш стаг ву со, шу декъал бан. Шайн карахь телевидени хӀума йолчара бийр бу эша. Вай хӀо чохь берш, хӀо чохь берш мукъане декъал бе. ХӀо чохь берш декъал бийр бу вай бан безахь. ХӀун де ду ала? Машина зуда. Беш бу вай маршонан де ма ду тахана. Имам. Ӏийса, День независимости боху хӀума дан дуй хьан коьрта чохь? ХӀун бара? Сан ца хеза гӀо юхаза. День независимости боху хӀума дуй хьан коьрта чохь? А? Дац, даций? День независимости эр ду вай, независимость хилчарна. Вай сийсара динчу къамелехь цхьа независимость хьуна оьшуш хьал ма дац. Халиф, шозза, кхузза а дона, чу араваьлча, хьалатар яцара теша? Вай къоман эшчарна хӀара ю. Оьшуш яц хьуна? Суна езар, ламан хьуна езар, сан езарш алсам хилла цига хьуна. Халиф, хӀинца-м связехь ву. Ца го суна, ца го сан еза алсам хилла. Сахьаб вуй? А? Салам алейкум. Ва алейкум салам. Иза дан дезаш къамел дара сан. ХӀун дина? Вега дан дезаш къамел дара сан, Сахьаб. Воккха яра сан дуьйна. А, хьан гӀуллакх со карийна, хьан гӀуллакх. А, вийца да дуьйна, да, чекхдаккха, хьан? ХӀинца карийнера вайна, къамел дийр ду вай, гӀуллакх. Иштта къамел дан, и дийци да. Нах ю расстреливать бича, расстреляться ца деш. Йо, Аллахьера знамение ю шуна. Ибра. Почему канал не обновляется, почему ничего не происходит? Долгое время не был на связи, и скоро, где-то в ближайшую неделю, всё восстановится, и я вам всё объясню. На данный момент я нахожусь вот так, в таком положении. Но всё будет хорошо. Очень скоро буду снова в строю. Просто решил дать понять, что со мной всё хорошо. Как вы все знаете, WhatsApp на территории России блокирует звонки и всё остальное. Но с этим VPN это совершенно другой VPN. Там ещё есть пробная версия, вы можете попробовать, посмотреть, как. Дала декъал дойла шу. Ва маршоне сатуьйсуш дӀа мел ваханарг. Дала декъал войла. Уьш кхиъна дай-наной Дала къинхетам бойла. Дала барт цхьаъ бойла вай нохчийн. Дала массо а зуламах оцу гӀазкхий, русский сапог ара дуккха, оцу оккупациях, оцу коллаборантех маьрша догӀийла вай. Дела реза. Машалла, Дала къобалдойла. Дела маршалла хуьлда. Лоьхаг воцуш дукха хан яра, са гатдеш вара хьуна. Дина хазахетахча. Дукха дийца ца, дагахь мел дерг дӀаалалур дац. ЛадугӀур ду. Макрон, хьо муха ву, могушалла муха ю? ЛадугӀур ду аса, хабарш дийца вайшимма хьаца, всё равно. Вайшимма ладугӀур ду. Наггахь иштта хуьлуш. Цхьа бакъ ду. Цхьа дийнан шаран, хӀара де вукху шарахь тӀебаьллалц бохург санна, цхьа зарядка кхета-кх суна цхьа тамашийна. ХӀуттар а оцу маршонан ойла еш. Дала иштта хаза маьрша делира-кх хӀара сан къам бохуш. Оцу шарахь сагатдеш, иштта сагатдеш. Но делахь а, ас и сагатдахь а, бохам бац, вохар, галвалар. И хӀума тӀера долу-кх суна. И тӀера долу-кх суна. И да дац, кхерарий, вохарий, хӀуъа тӀе оттаделча. Наоборот, иштта цхьа верг ву, иштта цхьа самукъане волуш. Дикане дерза а деш. Хаа а хаьа. И дикане дерзо а хаьа. Любой тӀе хӀоьттинарг дуй, вон хӀума делахь, дика хӀума делахь. И кхин а чӀогӀа чӀагӀдой. И сел дохку. Цунна цхьа нуьре хир дара хӀара, праздник ду хӀара олу. Жимма там хилча, ахь оцу меттехь висина волу оцу хьайн воккха стагана, йоккха стагана пенси чу деача, царна хеташ долу самукъа, церан долу самукъа тоьар ду кхин хӀума ца хилча. Ӏаьржа кусок яьккхина. И Ӏайга царна кӀаьпӀ бина, и худар дина, хӀа? Кхаллал аьлла, ахь Ӏаьржа кхаллийча, церан долу самукъа мел боккха тоам бу. Иштта цхьа, и цхьа. Тамашийна хаза хӀума ду-кх и, и маьршо чӀогӀа, тера мел доккха хӀума дац и, хӀо дуьненахь кхин данне доцуш. Кхин хӀун лохур яра те аьлла, хьо аравалахь. Хьо оцу маьршонна тӀекхуьу-кх. Хьуна кхин хӀума леха оьшуш яц. Цхьа хӀума хьо дуьненахь леха оьшуш дац кху. ПаргӀатвалахь хьайн мелла болу баланех. ХӀай, хьо Дала хьо иштта хьуна нуьцкъаш ваха аьлла, хьо кхоьллина а вацара. Кхоьруш вахахь аьлла, кхоьллина а вацара. Хьо лай хила аьлла, кхоьллина а вацара. Цо шегахь битина, шен вайна хуур доцуш болу белхаш. Вай тӀаьхьа кхуьур доцуш белхаш хӀу шегахь ма битина. А вайна тоьуш дерг, вай далун дерг, ша дерг хӀокху дуьнен чохь ваха диллина ма ду. Экхалой ю. Ва природа ю, латта ду, железо ду, деши ду, любой хӀума ду. Ингал цӀераш юьйцуш ма ву Ӏийса, шуьш нохчий гӀазкхий, Гренни Смит бу. Английский бевза Гренни Смит. Гранд Стар бевза, Гренни Стар у, и богу ду. ХӀинца я юьйцу Delicious, Delicious бохург ду, мерз бохург ду, иза кхин хӀу, Red Chip бара я? А, Red бу, красный дуй? Красный Да, чип бу. Да. А, вот, аха, иш, мел аьлла, оцу инглиш юкъа хӀу, иш гӀазкхи махкахь Ӏаш вац хӀу цигахь? Цигахь вай вистийна сорташ хӀу юкъа иштта. Вай Кабарда дукха юьйцу разный дерг, иш. Гренни Смит. Цигара юкъа, да, Гренни, хӀу ду? Гренни цхьа цӀе хӀара юкъа, Гренни Смит. Нийса олуш дара, кхетар вара со цаьрца. Ма дарра ахьа олуш дара, ца хаьа, масех дош хила. Смит там фамилия хӀара ю церан. Гренни, Гренни олу цаьрга, Гренни. Грин-м дац те иза, баьццара Ӏаш бу иза? А, грен, зелёный бу иза, зелёный. Та, грин, еш яри, иза грен, зелёный аьлла, ду аьлла, кхечанхьа цхьана цӀе ю бара. Грин, грин дон. Баьццара Ӏаш бу. Мода бара, а? Грин боху, баьццара боху. А, ду, ду, да, грин, ца, грин. Грени язъеш ю. Ши язъеш ю, цунда. Грин Стар, хӀара бу, да, Гранд Стар бу, Грин Стар. Иза зелёный. Стар боху кху ду тӀе. Мел дац аса. Седа бу. Английский маттан ду. Муха? Седа бу стар. Хьо доху. ХӀара бу, хӀара бу. Стар. А, переводить, зелёная звезда хила. Ну, хьо соьга хьалха аьлла долу дош нийса далахь, иштта баьццара седа боху ду иза. ХӀинца иза, ну, сорт даг ца йогӀу, вай, аса Ӏаьржа ду-кх, эса. Суна даг ца йогӀу церан название, вай специально хьол, подвал чу охьадоркуш, назиму доркуш, цхьа даккхий а хилар олуш. Сийна, Ӏаж хилар-кх, шен спивать деш, мархал а ца лору, уггар зимой массо а сезон дӀаяьллачу хенахь. Зелёный Семиринг, шух Семиринг, Гренни Смит, подвал чохь. Грин Стар была, Гранд Стар была, зелёная ещё. Ну, вай цигахь Семиринг шалар ду. Иштта аьрг цхьа, иштта цхьа ахь, хӀунда цхьа хьама бехкина бууш, чӀогӀа а хилар иза, дац, на пробу. Церг тоха. Вуьшта назим зимой иштта чу шен латтош чӀогӀа маьрса хилар кху. Эла, и симирингаш дац, зелёный, иш гурахь. ЧӀогӀа чам талло, церан марзло иш. ХӀокху хенахь баккхахь, и баалур бац, эццал муьста хуьлу. Доцахь сахар долу и нах бац. Цара бу-кх уьш, одним словом, дика бу бохуш. Царна дика болчунах тера цара ваха даккха суна ца. И зелёный симирингаш бен цара баа ма ца бу. Иггур дика хеташ берг белый налив бу. Белый налив бу, дика Ӏаш бу иза вай цӀахь. Ранний сорт бу. Мел чӀогӀа дика хила. Чу дон сахар, хьо доккхур дац. Сахар ду, совершенно кхин хӀума ду. Виду, но садо. Поджелудочный болх беш ца хилча, я органический хьуна чу тухуш со дуна, и инсулин ца хилча, искусственный инсулин тухуш доккху сахар да. А, доккху, но и симиринг бац, и йоций ма суна цара, и адда, и хьал ца доккху, хьал ца доккху. Сахароз, хьал долар ду. Сахароз цунца доцу дера, органический сахароз доцу дера. Цундела йоӀ шу дона, жим муьста хӀума дона, цу юкъа и ца хилар дона, я Ӏаж балахь, я хӀуъа ялахь дона. Сахар охьадужуш берш ма бай, первого типа. Борз. Суна иштта цхьа муьста дац, цхьа дукха маьрза а боцуш, хьачча берг, Ӏаж берг, иштта жима муьста берг дика хета-кх суна. ХӀун ду ца хаьа. ХӀора шен организмо дона, хьан боьххарг беза дона, хьан организмо цхьа тоьаш дац цхьа ду. Са дона. Рас наггахь лимон эзала, аза а, аса екъна дац. Пониженный кислотность хир дона. Лимон яа лой, аш у тебя пониженная кислотность. А из нормальный йолчун яа ма ца лой и дона. А жима хьалаьлла йолчун, и кхаьллача суна, уж дона, настолько чӀогӀа. То цец воккхий. А аш у тебя пониженная. Суна беш болу Ӏаж, Ибрахимс аьлла болу дона, именно дона, Новый год дӀадаккха уьш. Ас почти пол ящика Ӏа а оьций, дӀадоху уьш сайн эцци дона, берашна кхин дац дора уьш. А, бӀаьсти иштта гуьйра тӀе кхаччалц. Сан банановый Ӏаж оцу бу кхузахь дона, банан Apple аьлла. И мерза хеташ дона. И боккъал ас, и цӀийниг Ӏайн тӀехь иза боккъал ас. Кхин Ӏаж самукъа ца долу. Хьалха жима волуш, апорт бу олий дона. Ракхчул ах кийла хуьлура и тешаш. Грамм 300, 400 хир болуш. Хьан дохка Ӏеш дара уьш. Уьш дагадолу суна, уьш чоман чӀогӀа мерза дара, алматинский ду олура уьш, апорт олура цара, тхан дохка Ӏеш дара уьш инзаре. Царул цӀе долуш. Да, да, оцу дагадогӀу. Ткъа борз хӀунца недостаточность, кислотность боху, а цо хьайна влиять хӀума дуй цуьнца опасно? Пониженная кислотность боху дона. Пониженная. Айтол вала дона, хӀинца и суна ала хуур дац, но саго шега дона, лимон яа ло боху, значит, цуьнан кислотность пониженная ду. Стопроцентно дона, и хаьа суна. И стопроцентно. Иза хала дац и хаа дона, иза луьйриг аьлча, чӀогӀа дона, иштта, лимон санна хӀума дона, иштта, чонахь дика хета цунна аьлча. Цунна дерг дуьйцу дукха цунах дерг, сайгара дийца яхьар вац, сайн ца хууш дерг ду. Бакъдерг дийцича, цхьа интернет чу хьажа даже дага а ца деана, хӀунца хьожург ма со цуьнга. Ӏийсас ма боху, цхьа мерза а болуш Ӏаж биъш дуй, гӀухуш берш бан ма бу дона, иза, и сахароз, органический сахароз дуй, иза дона, цӀий дӀакхета. Вообще дулуш мегаш. ХӀунца шекар Ӏаж берг бецар вай цӀахь, аз вообще ца безарх, ца баларх соьга дуй. Ца дукха шекар хетарх суна. Вуьш чай дерг кхерг шекар тесна ма ца мало нас. Цхьа ца бааларах цхьа. Всё равно, миша ца хилча. Желудочный чӀогӀа ларван езаш ю-м хаьа суна дона, милла и валахь, и гай дарс ца дарсийтарий, оцу юьхьаш тӀе дона, оцу кийрахь дона, и мохь ца йилийтар. ЧӀогӀа дона, опасный хӀума ду. И поджелудочный сецчул тӀаьхьа типа 2 дона, дӀайолуш ю-кх дона диабет. Типа один берш ма ду. Баккхийчу наха борз дийнахь хотя бы цхьа ши Ӏаж бууш хила веза, аларах боьрша стаг, хӀунда дара-м ца хаьа суна. Витаминан цунна бохура мегадона. Ӏаж-м аса бо, но ши тайпа Ӏаж беза хьуна. Безам ца беза, чам-м ца кхета цара. И банановый цхьа Ӏаж бу сан, дин бӀаьста бош. Юха Ӏайн тӀехь дона, и цӀийнаш хьа а эций, уьш маддара ти дона. Уьш до, ас дона, кхин выбирать. Дан ду кхузахь шорта, тайп-тайпана бес-бесара. Но суна чам цу шинне беза, хетам ца хета, нормально. И Фуджа бац, я, хьажа, цергаш нормально яла, онда вогӀули чӀогӀа мерза бу, вообще. Иш мелла дуар дукха. Цинкхош Ӏаж бац хьуна. А буьйш бо зимний банан иш дигар иш. Со волчу аьрригашкахь и Фуджи дона, бу я бац, суна хаа ца даже дона. ХӀун бара ахьа название? Фуджи, Фуджи. Фуджи. Хеза бац, даже банан вот ца хеза со. Вай цӀахь долуш дуй? Вайн суна цхьа селекционный бу моьттуш ву со дона, Ӏаж как таковой в природе дона, встречаться дийр ду аьлла ца хета суна цо. Хьо волчохь зимний банан бу буй цига Ӏаж? Именно дона и можа босахь бохуш, в начале эцча мелла сийна бос хуьлу цунна дона. Жима Ӏуьллиций дона, марзлуш, марзлуш, чӀогӀа кӀадлой дона, чӀогӀа марзло и дона. ЧӀогӀа приятный чам хуьлу цунна. ЧӀогӀа цунах дона, дӀаяздина хуьлу цунна дона, banana apple аьлла дона, ну, банановое яблоко аьлла. И явно дона, цхьа селекционный вывести йина дона, цхьа и сорт. ХӀунда аьлча, да, там дона, похожие дона, моменты, что на банан тоже дона, как бы, да, смахивает. ЧӀогӀа кӀеда буй, нежный буй дона, тӀех мерза бац, уьстагӀ вообще бац и дона. УьстагӀ. Суна цхьа тайна и дона, и ем его дона, покупаю, ем. Даже хӀинца хьалагӀаьттина стол тӀе ву да. И сайн била-била, бакъ охьабиллина, Ӏуьллуш тӀаккха боккху цаьрца. Прямо на столе Ӏуьллуш дона. Просто вахкал ца долуш Ӏуьллуш дона. А ю Ӏан тӀе деъчахьана, и цӀарула цӀийнаш охьадохкур ду, оха ИбрахӀимас гайтинарш. Меллиш эццай дона, тӀаккха тӀоьрмиг ца дона. Цхьаммо кхечу даа а ца до, со воцчу бен дона. Дика кӀаддарий тӀаккха. Ох, ма чӀогӀа мерза хуьлу уьш дона, действительно. Чам мерза хуьлу церан, ша мерза ду уьш дона. Любой сорт массо кепара хуьлуш, даже цхьана сортан ду бохуш долу Ӏеш. Гала бац, например, и Гала Девил олуш волу, Гала Шнига олуш волу, Гала Барон олуш волу. Ва кхин хӀун цига, короче, вообще дукха хуьлу хӀора сорт яц, голданаш иштта дукха ду. Массо кепара. И даже и дуьйш еш, дуьйш долуш. А. В природе, вот в природе ваьлла вайши, к примеру, дона, вай долчахьа, кхечанхьа, миччанхьа дона. В самой природе дона. Вай дуьйцуш долу дукха долу Ӏеш невозможно же найти дона. Шайга селекция ма йи и дона. Вай хьаннашкахула лаьлла со дона, лаьмнашкахь тилвелла лаьлла со дона. Не встречаются дона. Шайга яц, егги юкъ. Вот, в дикой природе нету таких. И сортов нету, ничего. Гала шняга бахар я, Ӏийса? Шнига. Гала шнига олуш бу, цхьа полосатый гала. Гала маст бу, гала маст. Можа вогӀу. Короче, дукха ду и галанаш. На данный момент хилла хир ду уьш. ХӀокхенахь хуьлуш. Валаш вай гала аьлчи дуккха ю и сорташ, хетий? Любой сорт. Айдари да бу, массо кепара. Малиновый, цхьа хӀун аьлла, доцу Ӏеш дац. Ахьа суна соьга еша аьлла, елха йолу книжка яра дона, Homo Deus. Цу чохь и первый главашкахь олу цо дона, что наше научное развитие решило вопрос о питании дона. В избытке ю олий. Вот селекция дона рулит именно вот в этой области растениеводства дона. Цо чӀогӀа выдавать дира дона, статистика дона. Вот, смотри, сколько яблок оказывается. Суна оццул ду дац ца хиъна уьш. Цу хьалхе гийширий ахь? Лам доьгӀна дона. Ну, и цул хьалхе герий, Сапиенс олу. Цуьнга ладуьйгӀу? Доьхна хьуна. Это где-то месяца три назад. И цо, иццехь цо элира, и животные юкъахь адамаш ду единственные, которые придумывают мифы, аьлла. И Peugeot яра со галцаллехь, и завод яц машинаш еш йолу. Цу тӀехь цо пример ялош, и чӀогӀа маьӀна долуш хӀума дара цо дийцинарг. Книжка дона, настольная хила езаш ю дона, йо-йо, переслушивайте его тоже одно удовольствие. Деду. Уж кхоалгӀаниг еш хир ю, 21 фирма, Аллах, тӀаккха тоже цара судаш юкъе озийна. Из буквально до 28 августа последний суде араваьлла, цӀа веана со дона, и до 2 декабря садаӀа йиш ю аьлла дона. Адвокатский контора гӀалелла суна дуьхьал дона ега. ХӀинца еша. Книжка ешна аьлли? Книжка ешна аьлли? А, массан дорш. Деза дона, в общем, развитие дона, вот, в семье олуш там баца детей, к примеру, дона, я очень многое почерпнул, аьлла, вийца-вийца цаьрга дона. Дальше, цу чохь юьйцучул дона, моменташ сегодня дона. Надо знать любому разумному человеку, дона, с чего мы начали и к чему мы пришли, дона. Иначе, дона, этот человек начинает жить действительно, дона, в своём сказочном мире. Ас приводить дира, дона. И акхбораш стенга вой вай? Ӏеша дан ца вахе? ЛадугӀуш Ӏаш вара со. Ма, природовед аьлла дарж дала деза хьуна иза. Хьажа, кхуза лички чу язйи-кх соьга Ӏийса, Северный Синап бохуш болу Ӏаж, хӀетта цунна бойза. Ӏийса, Ӏийса, хеза? ЛадугӀуш ву со, бари. ХӀа, лички чу яздина сан Северный Синап бохуш, и хӀун Ӏаж. Синап, цхьа беха во бош, цхьа жима зелёный, красный цхьа цвет йолуш ву-кх. Дика Ӏаж бу иза. Кабарда ду уьш мелла. ХӀинца как раз хала-хала беш бу хуьлуш бала. Цхьа беха во Ӏаж бу, шатай форма ю иза Ӏаж. Декара Ӏаж биъна хир ма ву, ша вегги кху чохь. Ибрахим, и синап мерза Ӏаж бац, цхьа кисло-сладкий хуьлу. Мичара дагабеана? ХӀун элира? Синап Ӏаж бац. Кисло-сладкий хуьлу бара. Лички чу яздинера соьга, и бойза хаьттина цунна. А, дера бевза, дера бевза. Любой Ӏаж бевза вайн. Синап. Кисло-сладкий бу цхьа. Форма вукху Ӏайшах тера йоцуш, цхьа беха ву Ӏаш бу. Иса садоводство ю хьан специальность? Эццахь лориш уьш, Ӏаммох цунна жим-жим иштта. Любой кемсаш делахь, хьецаш делахь, любой хӀума а вай. А дагардаш вай цӀахь долуш ма дац оцу, дуй? Вай цӀахь а бу основной ас багарбинарш. Ну, Кабардахь цигахь бу уьш дукха. И синап вай цӀахь гина бац, ну, бухкуш ма хуьлу вай цӀахь. Кабардахь бу синап. Кемсаш а ма ю уьш, дуккха а сарташ ю кемсаш. Любой хӀума ю, кемсаш ю, кхозаш ю, хьан эцна хӀума ю сарташ. Хорбаш ю, хорбаш ца гина шуна даже юкъахь можа хӀинца. Кел вуй висина. Ӏадда хӀинца, зато вас еха любой, шайн дагадеанарг юкъа ма йоккху хӀинца наха. Специалист бу ас боху. Винзавод, винозавод дика гара хьуна, Ӏийса, сарташ яйш хилча. Мегаш ма яц, винзавод мегаш ма яц. Яц вай, Ӏаьржа хьайоккхуш, Яц, хӀин вай тобарни Ӏаж бахьана ара а даьхна вай, ялсамани, хӀин тӀехула тӀе вай винзавод яхьа ца хуьлу. Спирт хӀун доккху? Ӏийса, ва Ӏийса, и бакъ дац цунна дуьйна, хьан тӀелахь, оцу чуьра арадаьккхина долу шайтӀа юха дуьйна, я Ӏаж цунна кховдочу хӀума кхаьчна, я ахь, я АллахӀа цхьа ма объяснить дича. Со дерш тига кхелнаг Жаннатан буй те, Жаннат, ялсамани ю, Жаннатан. И бохуш ву сон, ойла еш. Жаннатан сорт хила хир йолуш ю хьуна. Название хезна суна Жаннатан. Вай название меца хьуна. Ас и Жаннат ца волу ялсаманех тӀехь, Жаннатан. Цигара дуй те ял барз? Жаннат бохуш йоӀ яра дуьйна цара юьйцу, ма дацара. Мани цигахь царна цхьа финик мим кху, я уьш хӀума ма яц кху, хӀун хир ю церан? Ӏаж хӀума царна, хьо караван эцна вахача, цига, наверно, гина хир бу цунна Ӏаж белахь, кхор белахь. Интересно дерг хӀун ду дуьйна, Адам винчу хенахь, гора ца хӀоьттина аьлла, яра шайтӀа наказать дина, хотя ангел дац бохуш а дуьйна. И наказать дина долуш, йо, и Адам оцу шен дуьйна, хӀунда аьлла дина, оцу ялсаманехь лелаш волуш, цуьнан Ӏаж кховдабан дуьйна, и юха цу чу муха кхаьчна дуьйна, ара кхоьссина долу массо а дуьйна. Оцу хӀуманна объяснение ца карайо суна цхьанна. Ас дийцар вай. И живой Ӏовша а Ӏовша, кӀурда бинчул тӀаьхьа оцу лагах чоьхьа яьлларг хьама яй, тӀаккха и ахьа езаш ю, желудок. ТӀаккха доккха гӀуллакх ю, аравахар хуьлу хьан. Короче, желудко болх бо. Цундела хӀара ялсамани и процесс юьйцу, жевательный дуьйна, пищевой тракт яц вай юьйцуш, вай юьйцуш дуьйна, Адам пайхамар вина кхоккха, вини поппара, шинна куьйга цуьнан ша аьлла, сийсаз деш кхо и дуьйна. И аят дуьйна. Вот шинна куьйга ша вина волу Адаман дуьйна, гора хӀиттай, малайкаш аьлча дуьйна, малайкаш гора хӀиттина, ара, цӀарах дина дуьйна, шайтӀа дуьйна, цӀа хӀоьттина дуьйна. ТӀаккха возгордиться дина, хӀара поппарх йина йолу хӀума, цӀерах йина йолу той дуьйна аьлла. ХӀокхо шениг кхоьссина, кхоьссича, хӀокхо моментально неӀалт кхайкхина, короче, дуьйна. Чукхоьссина цхьана, всё, пошёл вон аьлла дуьйна. ДӀадаьккхина дуьйна, шайтӀа дуьйна, полномочия шайга яхна. Ю и Ӏаж бо ханна уже оцу ялсаманехь Ӏаш ма ву Адам. Хьава, Адам. Оцу Хьаван и марзбан, оцу Адамга и баийта, и муха кхаьчна оцу ялсамани чу? Отдельно пищевой тракт вообще дош хьагӀирас и Ӏайши со. Цу чохь аз шен завод муха аьлла, цу чохь ца хилла те цо создавать деш? ялсаман чохь кабинет цигахь ца хилла те цуьнан? Суна цхьа ответ карадира, ялсамане неӀаре дона, чӀогӀа бохуш дона. Ялсамани чуьра дона, араяьлла йолу дона, павлин яц, тӀаус олу вай, нохчийн маттахь цу кхоза дуй, кхота дуй. Цунга аьлча, хӀокхо дона подписаться ца дина боху дона, хӀокхунна чу а даьлча, чу а даккхийта. Ну, бакъду ша чу дона, хоттур ду кхелачаьрга дона, аьххошка, хӀун гӀо дан цхьа а волий хьажа. ХӀара тӀаус чу а дона, ялсамане йоне дона, цу чохь эца вовшахкхетта лаьттачо дона, аьххош хаьттина, иштта неӀарехь лаьтташ дона, шайтӀа догӀу чу дало. Цхьанне аьтту буй и чоь даккха дона. ХӀаъ, шен бу аьлла, буьйхам йолна боху дона, ша дона, хьан чу дала дийр ду иза мел ялсамане. ТӀаккха оха дона, неӀаре а дона, и шайтӀа дӀа а карийна, хӀара шайтӀа дала дона, оцу буьйхаман чу даьлла, буьйхам чу а текхна, иштта чу дигна ду боху. Ида. Адамний, Хьаваний дона, и табайа. Вопрос. Мича хьоьжуш ву дона Аллах, мича хьоьжуш ду хӀокхунна ша йолу стражнаш, мражнаш, хӀокхунна ша йолу око, всеслышащее дона, ухо. Это где дона, когда враг, проклятый враг, сброшенный дона, с этого дона, Эдема дона, рая дона, ва, вуй ялсамане. Взял и заполз дона змеи, внутри змеи в этот ад и начал дона, хӀокху тӀехь болу дона, хӀунда аьлча плод чӀогӀа мерза ю бохуш, хьеха ма йиний цо дона, Хьава. Хьавас дона, соответственно, дона, ара вахийтина Адам, шеца цхьаьна дона, под это дело. Кхалла кхаллита. Вот вопрос, как проклятое вот это огненное существо вот так просто могло зайти в этот великолепный рай? До лам юкъахь долу хӀума дац? Левый корочка хилла хиг юкъ бор. До лам юкъахь долу хӀума дац, иза а хууш волу. Шуна хьалха лелаш долу павлин, и цунах дерг ца хууш бара. Странно ду, лам юкъахь дерг хаьа, ва латтахь долу, шуна хьалха лелаш дерг, и цунах кийра чохь хӀун ду дац а ца хаьа. Да. Слышащий вуй хаьа, вай всезнающий вуй хаьа, дона, покровитель, властелин всего и вся вуй хаьа вайна. То есть цунна и арми дона, маликов дона, ахь къемат де дона, цхьа численность чу дона, ай, кхин хӀума ца хилча, цу хенахь единственное хилларг дона, рай ю, и рай дона защитить ца луш волу. Какой он тогда дона всесильный, всемогущий? А просто дона, буьйхам чу даьлча, чу дона. Всё. Лучшее творение дона Аллаха взял дона и совратил. Прямо перед его носом, прямо перед его раем. Как? Эттехьа мийца аьлла гӀалгӀай гӀазкхаша, сказки древнего народа аьлла дац, кхин долуш, вайчо сказкаш, эццахь бакъдерг аьлла хьуна цара, царах лаьцна долу дерриг. Вайца даларан цара иттаза хьовзина, хьовзина, кхечӀагӀа доккху дерриг. Вай доцу дерриг аьлла цара бакъдерг, сказки древнего народа. При этом мел чӀогӀа унижать еш ю дона, зудий агӀо. Вот всех женщин мира это унижает тем, что дона, оккхал дона, кхоьллина лаьттачу ялсамани чохь Адаман дона, оьшуш долу, дезаш долу, дагадеана долу хӀума хуьлуьйтуш хилла боху оцу Аллахо. Просто он подумал, и оно появлялось для него. Ну, и ша долу хӀума цу чохь перечислять деш, боьха хӀума хеза, и тӀаус хеза, и дитташ хеза, и Ӏаьржа хеза, кхин хӀуманаш хеза, цунна мел дезарг ша дагийта долуш ду, оцу цхьана ден чохь дона, сагатта волуш наб кхетта хӀокхунна. ХӀокхо наб кхаьчча, тӀаккха Аллах кхетта, хӀокхунна дона, самукъа ца долу, хӀокхунна сагатдала доладелла аьлла, хӀокхо наб бечу юкъаметтана оза кхуьнга дона, пӀенда хьа а баьккхина, оцу пӀендах дона, тоьхна, цхьа хӀума йина хӀокхо. Йо, шен набарх самаваьлла, дӀасахьаьжча, Адамна гина и хӀума. ХӀара хӀун ю аьлла хаьттина цо. ТӀаккха Аллахо аьлла: «ХӀара зуда ю-кх хьуна самукъане йина. Хьан хьашта хьажа йина хьуна». ТӀаккха ас боху, собар дайша баса, боьхо ма йийцара аша, тӀагӀус дийцара аша, цо чохь мел йолу стом, мел долу хиш дийцара аша, и хӀун къамел ду дона, адаман дона, и хӀун ю боху ду. Ша санна долу адам дуй хууш ца хилла цунна. Я ша долу дешнаш Ӏамина ма боху аша оцу адаман дона, женщина аьлла дош Ӏамина ца хилла цо цунна дона. ХӀан, дика ду, хорошо, хӀан. Ю, женщина ю аьлла, хӀан, дика ду, тӀелеца. Оцу зудчо тӀаккха ялсамани чуьра арахуш ма вай, хӀара, тӀаккха дуьйцуш ду дона, оцу ялсамани чуьра арахоссийтинарг бехке зуда хуьлуш ма яй, цо кхаьрдийтина ма яй, цуьнга дона шайтӀано Ӏехийнехь а муха далахь а дона. ТӀаккха хӀокху латтана тӀехь цкъа а реза яц боху зуда. Оцу шаьш оцу цара чохь бо пропагандисташ. Вечно недовольный боху, шу царах кхетар дац боху, церан ойланашах кхетта цхьа а боьрша саг вац боху. Хьасад ма бе боху, и пӀен дона, и пӀен просто беза боху, иначе как бела дона духар ду боху ша деге. ТӀаккха хӀокху пророкки ду дона, цхьаъ гӀо далахь. И говрий, цӀеной, зудий ду. Зуда хьалха шаьш дона, хӀунда аьлча ламаз духу, хьалха хӀоттина хӀума яц дона. Уггаре дона, къоршме дона, боьрша саган нег зуда ю аьлла дона, благородному мужу дона, самый вредный дона, зуда ю аьлла. Изин ду. Слушайте, баса дона. Адам-пайхамарс дона, даже коьрта чохь ца хилла и цунна, цунна и дагеана ца хилла, цунна дага мел еанчунах в обилии ю бохуш, юьйцуш и рай дона. Оцу юккъе дона, и шен гича даже хӀун ю ца хууш хилла волу, и хӀун подлянка ю Аллахо цунна йинарг тӀаккха дона баха аса. ХӀунда дина цо и тӀаккха дона, оцу кепара дона, и цунна бале ерий хууш хилча, и бахьана долуш, ша ялсамани чуьра арахуссур вуй хууш хилча, ялсамани чуьра арахоьжча, хӀокху деккъа тӀулг тӀехь йина йолу дона, хӀокху планети тӀехь дона, яккха дона, рицкъ дан бен дацахь, хала а долуш, тӀемаш бан а безаш, диканиг дӀаяккха, дика меттиг хьалаца, диканиг дона, лачкъа вукхунгара дона, хьа а йоккхуш, цӀийх дона, тӀемаш беш. И хӀун подлянка ю тӀаккха? Оцу Аллаха дона, оцу Адаман йинарг дона. И бахьана долуш ма ву метте хӀокху тӀулг тӀехь дона, лар тӀехь яккха, лар тӀехь дона, яа мала а йоцуш хӀокху тӀулг тӀехь дона. ТӀулги ма дай, вай планета дона, тӀулги хи. ХӀунда аьлча иштта дацара, иштта. Муха и далахь а, подлянка ю цо цунна йинарг дона, баса. Цунна дага деана доцуш долу хӀума дан а дина дона. Цунна дага мел деанарг деш хилар, это понятно. Но цунна, что это было? Вообще хӀун хаттар ду дона? Знаешь, хууш ца хилла, а хьо вначале боху: «Мы создали Адама и научили его всем словам, которые были и будут до конца света». Ма боху шаьш. Почему он не знал, дона, что будет такая подлянка, к примеру? Ваша религия, дона, обозначена как женщина для Адама. Хьуна хаттар лур ма дац цара дала ма деза, но дуккха харцонаш, гондахь хӀумаш дуьйцур ду цара, ца дуьйцуш ца Ӏаш дуй. Иштта ю и церан идеологи, ну, со агӀор харц дерг дуьйцуш дац адамийн тилогӀарчу адам. Авраамические религияш олу вай, и прямо дона, и начало цара юьйцучу метте уже бред дӀайолало церан. Абсолютно нелогично дона, цепь ю цара юьйцуш. Одно другому противоречит дона. И на любой отдельный вопрос дона, ответом илла-билла ца лора цара, хьолли дона. Оса хьуна дукха, ты спросил про ботинки, а тебе про шнурки рассказывают. Это в лучшем случае, в худшем случае дона, и такфир чу туху дона, хьо кафир ю, хьо мушрик ю, хьо хӀунеаниг ю, хьо минеаниг ю боху, и хӀумаш чу кхуьссу дона. И всё. Вот и вся религия дона. В самом начале она начинается с абсурда. Абсолютного абсурда. А хьуна дальше углубляться даже дона не стоит абсолютно, хӀунда аьлча любой нормальном, логически выстроенной цепи, если вначале вводные являются неправильными, то вся эта цепь является неверной. Это всё шумерские сказки это. Цигара хьаэцна ду, египтяне взяли оттуда эти, цуьнан религии, потом эти, жуьгташ хьаэцна цигара, цаьргара хьаэцна, и так дӀайоьдуш ю иза. Сказки берашна язйина туьйранаш ду. Лоьхас аьлла дерг, селхана дуьйна дӀа хӀинца и доьшуш Ӏаш ву-кх со, и ша ерриг и шумерский туьйра хьайо, и аравийский, хьалха цул хьалха семитский, набатейский, хӀун аьлла, Хубал, Мубал, Аль-Узза, Аль-Манат, ша мел ерг и шумерский сказкаш дуьйна дӀа хьайохуш. Доисламский хилла ю уьш, фильтровать еш иштта, ислам тӀехь. Шайн цхьа последний сказка йина. Иза нахана навязывать еш. Ду, хӀинца и доьшуш Ӏаш ву-кх со как раз. Аш нийса боху иза. Но раз эти люди выходят на международный уровень, распространять дан дезаш ду аьлла, эти люди должны были позаботиться о том, чтобы, ну, закрыть хотя бы вот эти самые большие нелогические, да, противоречия. В те времена какие там выходить на мировое, там, бохуш, да, закрыть. Цу хенахь дан ма дац и хӀумаш. Они вот, первые египтяне у них взяли это дело. ТӀаккха египтянашка жуьгташа хьаэцна иза. И туьйранаш дац, хаза а деш получается. Цара, при этом гӀазкхаша, керсташара хьаэцна. Цигара дӀа Ӏарбоша цаьргара туьйранаш хьаэцна и. Что слышал, то и пою, баьхна шуна дайна. Иштта язъеш хилла-кх цара шайна хезнарг дац. А мировой уровень боху, ма ца вуьсу дагахь даже. Лёха, 1400 лет дукха адамаш ма хилли оцу ислам чохь дона. Хилли 1400 лет с момента, дона, начала проповедования аьлча, дона, вот этого пророка, дона, 1400 лет много людей было в этом исламе. И почему-то, дона, до 2025 года дошли эти нелепости. Абсолютные нелепости, дона. Вот в чём, дона, сказочно. Дошли, тысяча, у мусульман это не было, книгопроизводства не было, ничего не было у них, даже образования толком не было у них. Какое может быть распространение, там, что-то мировое, боху, все это, они даже первое время, первые там 300 лет, 400 лет, они вообще там религию не распространяли даже. А боху там, им дилла, всё это будете дань платить, вот, дань снимать деш шайгара. Ӏаш хилла уьш. Они даже в мыслях не было там, что религия, мировое, там что-то боху, распространять. Ну, представь, ден 1400 лет назад. По пустыне бегать деш болу нах бац шайн хьош ца яккха иза ца лууш болу. Что у них могло быть в мозгах, там, мировое, там, распространять? Они не собирались это распространять. Завоёвывать, грабить собирать, занимались, грабежами занимались они. Иштта шайна юкъахь дийца а дуьйцу, Ӏийна борз, берз борз. Шайна юкъахь, но хӀинца санна интернет йолуш, вовшах дистхила йиш йолуш. Гуш, ца гуш, иштта вариант жима яцара, вот. Нах дац иштта гуп-гула йой. Вот. Хьалха шайна юкъахь иштта дуьйцуш нах лелла хьуна, нет, дуй. Поэтому бац, и теория доказана, дона, тем, что она очень нелепая. Если у них не хватило даже ума прикрыть вот такие большие огрехи. Гуш ма ду бала аса, дона, это Вай цӀахь интернет ю, егга ю, Аль-Бурак тӀехьена вахана бохуш, и бакъаллен цхьа хӀума долуш санна дуьйцуш лелаш бу-кх уьш. Вроде интернет, у каждого компьютер в кармане есть, да чу ваьлла кӀел тӀе ца табеш. Аль-Бурак тӀехьена, да, седьмое небо тӀе хьалаваьлла. Хаьттина, хӀинца цӀа ван волуш шайна дуьйцуш ду-кх метта ахьена, хьала а ван, я кху пхьармас дийцинарг дац, поднялся к Аллаху, там 50 ламаз дан деза, а вохуша Муса пайхамар, Сацавина, ахь хӀун аьлла цо хьоьга, 50 малам, собар де, юха веза хьо аьлла. Там Муса пайхамар вроде бы умный человек, да, два высших образования, и сидит мне вот это втирать деш, да. Собар де боху, Муса пайхамар оцу Аллахьал умнее хилла-кх и получается, а 50 ламаз собар делахь, далур дац хьо уммиг, юха гӀой сократить де аьлла, 25 сократить йина, юха вогӀуш, опять сацавина, юха там до пяти сократить йина, хьо юха вогӀуш, далур дац хьоьга, бохуш, и хӀумаш ладугӀуш, и дӀо дийца дуьйцуш Ӏаш бу-кх уьш. Тот же в кармане компьютер находится, вроде бы тут уже и не дурак человек. Да, цу бахьана хӀара вац зуьйш верг. Муса пайхамар вале, опять же, юха зуьйш верг. Цо олуш ма дай, цаьрга далур дац, хьалхо дац, цуьнан тӀе диллина ма ца хуьлу. Вай вайчара алам олу зуьйш дара, цуьнан дина дара дац са олу, но бакъ ма дац иштта, цара ма деццара. Муса пайхамар, Аллахьел церан умнее хилла-кх, дальновиднее и умнее хилла-кх. Муса пайхамар вац. Да, иштта хуьлуш, цо олуш ма до, хотя лууш вац, но цо всё равно олуш ду, далур дац, вало, юха вон бохуш. Болел за нас, так получается, так, иштта хуьлу-кх. Хотя ша уже вел дӀавала, ши народ царна дуй, иштта они слушаем, дуй, да. Да, там вообще хуже получается. Сам Аллах не знает, дона, сколько, дона, человек сможет сделать, дона, за 24 часа. Он не может простой расчёт произвести на сон, на отдых, на еду, на эти, дона, 50 хули, дона, 20 хули, 5 хули. Он не может рассчитать и сам сказать точно, сколько человек способен это сделать. А вот человек на земле, он знает. То есть вся вот эта религия, да, человеческая, сконцентрирована должна на человеке, а не на самом Боге. И человеческое качество хилар дон, и мою йоккха маркер дон в этой религии дон, авраамической. На наших, на вай къоман мозгеш тӀе Ӏаш, представить де, молланаш ю бохуш, хӀумаш ю, церан помощникаш ю, дукха ма бу уьш, получается. Массо а меттехь хила безаш бу уьш, они уже там зуда яллалчахь хила безаш бу уьш, саг дӀавуллучахь хила безаш бу уьш. Массо а меттехь хила безаш бу-кх, во всех делах разборкаш елахь цара цигахь хила безаш бу уьш, обязательно докладаш еш. Уьш ма бу агӀо, уьш по ушам мехат деш лелаш, цхьа бурбулай, бурбулай олий. Цхьа хӀума дуьйцу, яра хилли, ваша хилли бохуш. Ас лергаш тӀера а ца буьтуш Ӏаш ма бу уьш, 24 на 7. Самая распространённая агентурная сеть для любой разведки, для любых спецслужб, даже для полиции. Цхьа хӀума доьшу шуна, цу доьшуш лаьттачохь юкъера цхьа отрывок тӀенисвелла, цу юкъера отрывок йоьшу шуна, и дальше иштта, и ша и дукха еш аса, иштта продолжение ю. Языческая женская троица была немедленно принята без возражений, и этот отрывок считался частью ниспосланного Корана. Позже Мухаммад отрёкся, отменил эту огромную ошибку и отрицал свою виновность в этом вопросе, удобно обвинив сатану в том, что он вложил оскорбительные слова ему в уста. Многие видные мусульманские учёные на самом деле отвергают и отрицают всю историю сатанистских стихов как неправдивую, несмотря на подавляющие доказательства, представленные здесь. Их образ мышления и отрицания следует легко понять, поскольку они не могут представить себе никакой ошибки в Коране, независимо от того, какие доказательства, логика и факты им предъявляются. Несмотря на исламизацию языческой арабской религии, несмотря на, в кавычках, исламизацию языческой арабской религии, в кавычках, мусульманская версия Аллаха не избежала своих двух дочерей Аль-Лат и Аль-Уззы. поскольку они появляются на вершине почти каждой мечети и на флагах нескольких мусульманских, в кавычках, стран. Мусульманских, в кавычках, стран. Это полумесяц Аллат и звезда, планета Аль-Узза. У Мухаммада не было другого выбора, кроме как сохранить почти 99% языческих арабских традиций и фетишей, и ему удалось только уничтожить всех других каменных богов и богинь, связанных с Аллахом. Вот почему в Коране постоянно повторяется, что Аллаху не следует поклоняться с двумя богами. Вот как Коран когда-то звучал с сатанистскими стихами. 53, 19. Видели ли вы Аль-Лат и Аль-Уззу? 53, 20. И ещё одну третью богиню Манат. 53, 21. Они возвышенные журавли, посредники, в кавычках. Слова, удалённые из Корана. 53, 22. Чьей заступничество следует ожидать? Слова, удалённые из Корана. Вот как это звучит сегодня в Коране. Ан-Наджм. 53, 19. Видели вы Аль-Лат и Аль-Уззу? 53, 20. И ещё одну третью богиню, в кавычках, Манат. 53, 21. Неужели у вас мужской пол, а у него женский? Слова заменены в Коране. 53, 22. Тогда это было бы поистине несправедливым разделением. Слова заменены в Коране. Короче, иштта тӀегӀо кегадалло. Взаимосвязь очевидна. Язычество и вот эти авраамические религии. Было бы это от настоящего высшего разума, то оно абсолютно всем, абсолютно всем отличалось бы от этих человеческих способностей создавать мифы и верить в эти мифы, пока знания не отгрызут от них какие-то части. Понял? Они же сами это признают. Всё, что стоит, стоит на ногах язычества. А оказывается, да, настоящий Бог сначала был тогда языческим, а затем он просто, да, перекатился, да, вот эти три религии. Конечно, нет, да, это отдельное высшее существо, неподвластное нашему разуму. А это всё, да, сказки Венского леса. ХӀунда аьлча они друг друга дополняют раз за разом и в итоге выливаются в какие-то религии. На чистом вот вере и на каком разуме. Потому что разум начинает его ломать. Любую эту религию, любую. То есть, чем больше веры, тем сильнее религия. Чем больше знаний, тем меньше этой бредятины. Хьоьгахь ма яра дона гимн Ичкери дона. Тахана цкъа мукъана лакхийти вай дона маршонан денна. ХӀун до? Дика хигира, хӀунда ца лакхахь, но суьйранна вай ШДП чу дӀадоьлхуш, дийца дезаш дерг, шена дагадогӀуш дерг, цига дийца деза, хӀунда ца дийцча цигахь. Дийца хӀума хир дац цо. Ну, керах долуш делахь, хаза иштта гимн хӀума а ца. Победно шествует имя имама Дагестана и Чечни Шамиля по Кавказу. С праздничными транспарантами, с изображением шейха Мансура, имама Шамиля и президента Дудаева шёл чеченский народ в легендарную столицу великого имама Ведено. Отмечая 200-летие со дня рождения имама Шамиля, героя и генералиссимуса, после кровавой русско-чеченской войны руководство Республики Ичкерия заставляет задуматься над нашим прошлым, примерить его уроки к нынешнему времени. Гуш яцара, яцара? Суна-м ца гора, может, царна хаттарах со, иштта обычно гуш ца хилча, юха перезагрузиться дича гойтура, Дела хоттура со. Дудаев, Шамиль олуш Дудаевна хьан тӀе приписывать беш ма бу-кх. Ну, из просто хӀунда латинера, и нийса разложить ца йой исторический момент. Иштта хождение по граблям, оно не прекратится никогда. Цундела цигахь йинарг, иза неправильное йина мероприятие иза. Там нужно было разобраться в этом. Так, вайн хилларг хӀун ду, хӀунда хилла, мила хилла и персонаж. Цунна теттина, короче, зарплата луш, хьан хӀума дина. Мичахь хилла мероприятие? 97-й год дара цу. Видно, 97-й год. Суьйли Шамил вац цара вуьйцуш верг цигахь. Ву хьуна гуш яцара. ХӀан, со-м занятый волуш иштта экран дӀаяйина ю сан, шуьга ладугӀуш Ӏаш вара со. Имам Шамили, ЖовхӀари сравнить беш. Гуш ю? Суна гуш ю. Победно. Короче, в 97-м году Видно запраздновать деш имам Шамиль день рождения ду и день смерти ду. Цхьа дан ду. Иштта нийса разобрать ца йина дела, и ситуация, и вот, и исторический отрезок яц, и нийса разобрать ца йина дела, оно повторилось. Тысячи людей, весь наш народ стал жертвой вот этого неправильного неразъяснения. Политически безграмотный ду вай, ИбрахӀим, цундела оцу цхьа олуш хӀума ду-кх, между строк олуш. И хӀума, и между строк замечать дан ца хаьа вайна. Цундела мы это пропускаем и тӀелоцу-кх вай и дӀахьой и хӀума. Маршо, тӀаьхьа бале ялакх бая. Суна дагайогӀу и. Да, йолу дера, бали, и ду-кх вайн тахана, бали деллаг хӀара ма ду вайн, ша йолу религиозный, ша йолу бред, вай и дуьйцуш Ӏаш волу са, хӀинц-хӀинц бен со окху хӀуманна тӀаьхьа волавелла ма вац, со вообще йоккха дурак хилла ма ю, окху политикехь, окху дуьнен чохь лелаш долу хӀуманца. цхьа а понятие, кхетам боцуш. И хӀума хила дезаш ду, и иштта дика ду, и хилча бохуш, со а ма ву лелла. А на самом деле, цхьа хьан мостагӀчо, кхечара для своих целей лелош дукха хӀумаш ма ду использовать деш. Царна деза-дезарг лелош. Ну, дийца а дуьйцуш, Шамиль, лелла-кх. Даш юкъера, ну, Шамиль суна дагадогӀуш, цу заман чохь вай цкъа а герой лерина ма вац хьуна иза. Даже эшарш дага ца йогӀу локхуш, когда Шамиль имам сдавался, бохуш дац. Вай цхьа оцу хенахь герой лер вац, мила, Айтул. ХӀинца цо цара йина йолу и мероприятие юкъа кхоьссина, гой хьуна хӀинца. ДжовгӀарций, важа кхозлагӀниг, мила вара цара цӀе яьккхинарг, Байсангур варий и? Церца наравне хӀоттийна Шамил вуьйцуш ву. ХӀинца хьо, хьо хӀинца имама Шамиля видно олуш тидам ца бира? Да, хьо политически безграмотный хуьлий, и ас сих-сиха хьахдо-кх, и политически грамотность бохург дуй, и специально хьахдо ас сих-сиха, потому что и чӀогӀа важный ду, хӀокху хьолехьа уггар важный дерг и ду. Хьо вуьшта грамотный хила йиш ю, хьо институташ яьхна хила йиш йолуш ву, но хьо политика тӀехь безграмотный хуьлу. Кхетий хьо, и хӀума заметить де. И политически безграмотный хьо хилахь, ахь хьо мел чӀогӀа грамотный волуш, хьо институташ яьхна валахь, хьо ӀегӀаволло, политика лелош болу нахе ӀегӀаволлуш ву хьо, использовать волу хьо. Потому что ты в политике ноль. Вай и лелла болу Масхадов, кхин и так далее, политически безграмотный хила ма бу и нах. Потому что политически грамотный стаг Америке вахана, мы строим исламское государство, никогда эр ма дац. Потому что он должен знать и гибель, и хьан мостагӀчун выгодно дуй, и кхетар ву. А хӀорш ца кхетта цу хӀуманах. И ду хӀинца хӀара Шамил оцеран царна сравнить веш ву, и цигахь замечать ца доккху, деш берш хила гӀер бу и замечать, но цхьа мила-мила хила ма ца гӀуьлу и хӀума, собар де, ас шу дуьйцу дийца догӀун. Предатель, нохчийн къам дӀа а деана, использовать дина. ДӀа а вахана шен законно вех волу стаг, предатель, тхуна предатель ву иза догӀун, тхан мостагӀа шен коллега хила волу стаг аьлла, ну, шен политически грамотно къамел ца дина-кх, я дан а ца до. И хууш кхечу нах бу, ну, не знаю почему, ца лаьа цхьацца болчарна, и хӀумаш тӀелийца а ца лаьа, а юкъа гӀерта а ца лаьа. И хӀума дӀакхоьхьуш берш, церан и кхетам ца гӀуьлу. Иштта использовать дина-кх вай хӀинца, вай и лидерш бу бохуш, лелларш, хьалхабевлла лелларш, ДжовгӀар ца Ӏехалора, хӀунда аьлча и грамотный вара оцу хӀуманаш тӀехь. ДжовгӀара ликвидировали, а этих как полезных идиотов использовали. Да, иштта и пал бина-кх вайна. Да, бина. Тахана а гойна, амма дуй, вообще история. Ну, цхьа оцу хенахь а цхьа явно оглашать ца дара иза дуй. Ну, вай цхьа явно иштта цхьа признавать долуш вецара иза, по крайней мере, иштта суна иштта ховшчара. Ну, и кхайкха а ца вара-кх вай, ца вийцара-кх, может, иштта цхьа думали, все знают. А хӀунца вообще хаа ма ца хаьа история. ДӀабоху вар, ну, цхьа дерг иза уже цӀахь хӀуманаш дуьйцуш дан ма дац и. Это тоже ведёт в заблуждение, конечно. Тахана хӀокху хӀуманах кхеташ болу наха оццул дӀадалхошехь, тӀе ца лоцуш болу нах ца го хьуна? ВагӀуьйшина и пал буьйцу. Ши хӀума бен кхин хила йиш йолуш ма дац цигахь. Или оцу Россиян болх беш бу и нах, или полезный идиоташ бу уьш, шаьш лелош дерг хӀун ду ца хууш. КхозлагӀниг хила йиш ма яц цигахь. ХӀинца оцу халифас ХӀокху чохь сих-сиха хозийта-кх и Ламаев гӀари уьш. И цхьа къамел деш. Цаьрца царна. ДӀаваккха, дӀаваккха, дӀаваккха. И вообще къамел ма дайта. Дин чуьра арабевлла нах, хӀун юьхь дина, боьха нах, хӀун юьхь динарг, мин юьхь динарг бохуш, цхьа цец а буьйлуш, цхьа хӀумаш дуьйцу цара цигахь. Вот представьте себе, и нах хӀинца, вай мохк хӀинца маьрша бели, например, дӀабаха гӀазкхи. ХӀинца оцу нехан кера даха нохчийн къоман гӀуллакх. Вот эццера дуьйна дӀа шаьш ойла еш цу наха, тахана шайн керахь кӀадда доццушехь, даже хьоьца къамел дан а даже ца лаьа-кх царна хӀинца хьо насчёт этой религии гӀоьртина. ХӀинца хьан оцу религица йолу хьан отношени, хьан мнени юй, и бахьанехь а хьоьца даже къамел дан а ца лууш, хьо оццул боьха стаг ву, хьоьца вообще хӀума дийца а, ца дийца а, дӀаваккха бохуш хьоьца. Тахана а шайн керахь цхьа а хӀума доццушехь, иштта хьоьца дог-ойла йолуш болу нах а, церан кера нохчийн къоман гӀуллакх дахча цара хӀун дийр дара аьлла, просто задуматься дайша. Цара хӀинца оцу цӀахь гӀазкхаша хӀоттийна йолу режим юй, и зезагаш тара йолуьйтур ма ю нохчашна. Зезагаш дуй. Вукхара-м хьа а балабой, нах къотӀалгӀа вуй, жинашца телхина вуй, хӀара дина вуй, галваьлла вуй бохуш, иштта цхьа. И хӀума а дой, Ӏад вуьтур. ХӀокхара вуьйр ма ву стаг Делан законна дуьхьал ваьлла вуй, хӀун юьхь динарг дуй бохуш. Нах хьийзор болуш ма бу кхара. Цундела и хӀумаш, опасно хӀумаш ду-кх уьш. Просто тахана дикка ойла ян еза-кх нохчаша. И хӀума кхана тӀедеъча, уггар чӀогӀа цӀоканчуьра ара а вуьллуш, суна шариӀат деза. ХӀара ша бумажный, короче, хӀара маджахеташ буй. ХӀара шаьш бумажный маджахеташ ма бу цигахь, на первом суку хьалаухкур болуш. Да, да, и ала гӀерта со, ИбрахӀим, хӀинца уггар чӀогӀа тахана цӀоканчуьра ара а вуьллуш, суна шариӀат деза, суна Нохчийчохь шариатский пачхьалкх еза бохуш тахана цӀоканчуьра ара вуьллуш волу стаг вац. Ас хьуна дош ло-кх хьуна, кхана лам оцу стаг, хӀара нах коьрте, пример ялош ву со, и хилча примерно, Дала мукъалахь, и хир дац, хуьлуьйтур дац нохчаша. И хилча, оцу стагана хӀинца коьрта чу доьттина сказканаш дац, иштта бусулба дин там вообще самый справедливый, самый хаза, васийна цӀе бохуш, хӀокхара дуьйцуш долу сказканаш царна вехаш ву и стаг, кхана лам хӀокхара и примерно и власть шайн кера а еана, и мохк а шайн кера а беана, дӀахӀиттича кхара цхьа хӀорш, цхьа гӀурт кего буьйлабелча, собар де, аша хӀун леладо, хӀара ма дац, иштта ма дац, Делан дин, хӀун юьхь динарг, мин юьхь динарг, аьлла волавелча, сразу хӀуккул тӀера лаьцна дӀа а вигина, хьо Далла дуьхьал ваьлла ву хьо аьлла, тӀе а озор волуш ма ву хӀара первый. Кхунна Ӏуьйра суна и ца моьттарий, суна иштта ца дийцинерий и шариат, и бусулба пачхьалкх бохуш дерг. Там уже не будет работать. И поздно хир долуш ма ду цигахь. Любойниг вац, любой шайна реза воцург, любойниг завалить вийр волуш. Оццул опасный террористаш ма бу уьш. Цундела. Даимна, даимна вайна тӀехь хӀара бала хӀунда лаьтташ бу? Даимна хӀара бала лаьтташ бу-кх вай ваьшна юкъахь хьекъал долуш болу нахе вай ла ца дугӀун дела ду-кх. ЖовхӀарна дайн, каждый чеченец генерал беанарг, вай ас со йий, суна ма дийций, суна дика хаий бохуш долу хӀумашна. Йина намёк ма ярий? Хаза завуалированно, аккуратно йина намёк ярий? Вай дан ма ду иштта вовшийн ладогӀа даго а ца дуьту вай, хьекъал дег а ца веза вайна. Короче, иштта цхьа уггар уггар хьераваьлларг, уггар со санна цхьа Ӏовдал верг, уггар хьалха гӀерташ, иштта лелаш ду-кх вай. Цундела хӀара бала тӀехь лаьтташ бу даимна. Маршо яьлла цхьа шанс йолу, уггар Ӏовдалнаш хьалха а бовлий, цара юха шен демира йотту хӀара шанс. Ӏуьйла Ӏарб махка а оьхуш, цаьрга советовать ца деш, лелла ма бу уьш. Шайн къоман юкъахь вуно грамотный, вуно хьекъал долуш, дальновидный болуш, нах болуш а даго ца буьтуш дац, вовшийн даго ца буьту-кх. ХӀунда аьлча шелла хьекъал долуш стаг и волу дела, цунна ца деза-кх и. Цуьнга ладогӀа, цуьнгара хьекъал, совет хьаэца. ХӀинца цо цуьнга, ас хӀинца аят доьшу хьуна аьлча, кхин кхеравелла гина хьуна хӀинца, даже аят прекрасно хаа ма хаьа цунна, хӀун аят деша гӀерташ ву, и аят полностью тӀехула дӀадуьйкхина ца хууш ма дац и вай. ТӀаккха хӀокхо юьйцуш йолу цхьа халифатти, эмиратти, исламское государство, и кхара юьйцуш йолу цигахь хӀокхо хӀара санна йолу трюк йийр ма яц, цигахь хьайоьлла кхуза аьлла, хӀара аят го аьлла, но цицкаш цхьана чохь боьхалла гӀуллакх дечу, короче, оцу юкъе батт Ӏуттарх цунна и цхьа. Короче, къахдеш цунна и гӀуллакх. Иштта оцу батт ма ю чу Ӏуьттур хӀокхеран, да? Цхьа валла матта аят го, хӀара гина хьуна, всё, аьлла, кечъелла хьайн задница, гӀажмаш тоха, или кечъелла хьайн куьг тӀе кхоьссина дӀадахийта. Или кхин ещё получше там, тӀе тӀулгаш деттийта. ТӀаккха иштта. ХӀокхо кхуза ваха а хиъна цхьана демократический пачхьалкхаш санна, цхьа тоьхна отключить вича, цу тӀехь дӀадоьдуш ма дац, алло, 29. Се кхо се маршалла ду шуьга. Цхьа вистхила мегар дарий? Маршо, вистхила. Иза Мурадас аьлларг, ИбрахӀим а аьлларг интересно хӀума ду, боккъал, масала, хӀинца милла паччахь дӀаоттахь, ну, Ӏедале, керла Ӏедал дӀаоттахь, церан цхьа беспристрастно хир ма дац и, шайн цхьа динан кхетамаш болуш, шайн политикан кхетамаш болуш, церан кхетамаш болуш хир ма буй. ТӀаккха, масала, хӀола дустам олу, ну, судить деш, цара шайн кхетамца дийр ду-кх. То есть, а муха хила веза тӀаккха? Потенциально президент эр ду вай, номинально хилийтахь президент. Вот, мила хила веза, и муха хила веза. Цхьанхьа дийша а деш хила веза иза, цхьанхьа демократически, цхьанхьа махкахь лар тӀехь цивилизованный махка юй, Франция, Швейцария, Финляндия елахь, вот цигахь дийша а деш, цхьа политик, цхьа гӀасун, цхьа направление елахь, масала, или цхьа жимма, может, даже не обязательно цхьа факультет политический хили ца хуьлу суна ца хаьа, масала, хӀинца кхузахь, со Ӏаш цигахь, вот, Финляндия хӀу ю, премьер-министр йоӀ яра-кх цхьа чӀогӀа молодой йоӀ яра, ша финнаша а тӀехь оттараш еш цунна. О, селхана хӀу йора, пазаташ юхкуш лаьтташ яра и бах. Ну, цунна бэкграундехь хилла цунна и, цхьа базарахь хӀума юхкуш хилла иза. Но и хьа лаьцна, СМИ-ш дац, СМИ-с, хьовзар, да, шай наха а тӀехь, ну, жёлтая пресса дац, пӀелгаш оьцуш, иштта хӀуманаш леладина. Ну, тӀаккха шен цхьа опыт хилла-кх цунна, цхьа цу сферехь лелла-кх и политически. Цхьанне, ну, гӀо деш хилла, я цхьа, ну, помощник хилла, цхьана депутате, я цхьана. То есть ша деш дерг кхийта-кх иза, хӀун деш ду, мичара яьлла ца хууш хӀума яц-кх иза. И тӀаккха, масала, хӀинца потенциально кандидат хӀинцале ву я вац, я, масала, кечван везий те уьш. Масала, хӀинца, вот, африканский странаш хьаоьцу вай. ХӀинца Африки демократи, цивилизаци хьайиъна европейцаш. А тӀаккха цига царна паччахь дӀаоттаван, мила оттаван веза? У-у-у, селханаш, у-у-у, бохуш лелла волу саг дӀаоттаван веза. Цунна хаа ма ца хаьа, муха хӀун дан деза. Но, с одной стороны, ну, цхьана агӀор кхин цхьаъ хаттар ду, а шу цига хьан хӀун дан даьхна тӀаккха шайн демократи яхьаш, аьлла хатта мега. Ну, хьабаьхкина уже, динаг дин гойла хьабаьхкина уьш. ТӀаккха цига шайнаг отто веза, цара веза, получается, шай дийша, шай цигахь, масала, цхьана Англехь дийша а деш, цхьа индус валахь, Инди вахийтан, я Кени валахь, кениец вахийтан, цунна цигахь йо диктатура а йийр йоцуш дуй, лар тӀехь хӀоьттича, шай яхь йолуш, шай лар тӀехь кхетамаш болуш, добросовестно, цхьа иштта дог цӀена саг хьалкхиа везар ву-кх цара, вац? А иштта саг, ну, гаранти мичахь ю, иштта саг хир ву, вац, а иштта хила везий иза тӀаккха? Я политик цхьа текхарг санна хила веза, ца хаьа суна. Вот сан коьрта чохь кхин кандидат, вот, масала, Дудаев, нохчашчохь Дудаевий, гӀалгӀайчохь, ну, масала, Аушевана критик ю, но Аушевий, Дудаевий санний суна кхин ца го-кх суна, кхин лар тӀехь церел дикох кандидаташ кхин гина а бац. Молла кхойкхуш хилларг вуй? И ша и процесс интересно яра суна, и муха хила еза те. Масала, хӀинца гипотетически хьожа вай. Масала, шадерг хийцаделла, хӀинца вай цӀа доьрзуш ду. Масала, хӀинца ЧДП котъер ю, масала, шай хӀу ю, вовт дина, ЧДП хоржур ю, ша мейн парти санна, тӀаккха ЧДП юккъера цхьаъ хоржур ву. Ну, ЧДП юккъехь ма хир бу нах дика достойно, масала, ну, номинально президент эр ду вай, президент отто, премьер-министр милла, амма, масала, ца хьаржахь, ЧДП ца хьаржахь, ЧДП гӀуллакх ца хилахь, мила уттар ву, Закаев уттар ву, или Закаев метта мила уттар ву. Боккъала непонятно. Или цхьана до гӀазкхаш санна варягашкара хьакхайкха веза, правь над нами, правьте над нами, варяги, аьлла кхайкхинийла цара. Ну, типа, легенда ю церан, типа, варягаш кхайкхина цара, Рюрик, Мюрик бохуш. Или африканцаш, Африкин махкара санна хила деза цхьа ставленник оттавина, или цхьана Бельгехь, или цхьана Европе хьалакхиъна цхьа ларт деш саг, вайнех саг дӀаоттавина, цунна дог да ма деза. Ну, дог догӀуш лууш кандидаташ карор ма буй. Ну, это извечный вопрос ду моьтту суна, иза харжам буй, ой, хӀу яра, выбораш ю, харжам буй, вот, кандидаташ лахари, лар тӀехь мила ву, мар тӀехь мила ву, лотерея, иза лотерея ю. Просто применительно вай къам бац, масала, со нохчи вац, ну, вайнех нохчи къаман применительно, вот, муха хир дара те, иштта фантазировать дича интересно дара. Бехк ма биллаш деха дийцан, я цхьа хала дийцан. ЦӀа хӀоттар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ну, если иштта самоорганизоваться дина цхьа хьекъал луш нах бац боху ду хьан, ду? Хаттар дара сан. ИбрахӀим, хьуна а гина хила там бу, Леха гина хаа там бу, иштта кто постарше, YouTube чу хьалха, цхьа шо хьалха дара моьтту суна, суна цхьа съёмка гинера, и съёмка вай дуьххьара тӀом балале яьккхина ю иза. Она, по-моему, даже была черно-белая. Вай Нохчийчуьра ара а бойла, ой, Советский Союз чуьра ара а бойла, уже эскар чу даладо, ца даладо бохуш, цигахь там русская женщина была, съёмки тӀехь. В основном нохчий кхо-виъ божарий бара, журналисты они, по-моему, были. И хӀу съёмкера кара ца йоьшу, цхьанне а гам ца гина теша иза. И вот они обсуждали вот этот вопрос выхода законности из совка, Чечено-Ингушетии, вот, и вопрос юьйцуш бара уьш. Пропустить те самое важное, хӀу вопрос юьйцуш. Сабар де, хьо оцу накъостийца къамел деш, хӀокху чохь вара хьо. Соьга боху я? Зоргиг боху. Зорг ладугӀуш ву вара. ТӀаккха цо дина хаттар долуш я, юкъа хьайн хӀума хӀунда дуьйцу ахь? Суна вистхуьлуш хӀума дац, Мурад, хӀума дац, ас прям лаьррина жоп дала деза боху дац. Кхета сом цхьа, всё равно цхьа ларам хила ма безий леррина цхьа къамел. Сом жоп дала ца валарон вообще бац. Цунна хаттарна жоп лой аша я ца ло, хӀумма дац, хьайниг дуьйцуш ву. И ца ларам санна хӀума ма ду вайна юкъахь иштта хӀуманаш. Ну, халкъе цунна хала ца хаьа, цунна новкъа ца хаьтта, бакъдерг аьлча. Цхьаммо хӀума ца элира, иштта цхьа пауза яра, цундела. Антонов, два раза я тебя спросил, хьал боху, и азан деш хилларг ву хьо я вац аьлла. Вац. А, соьга бехк бина бер, со ца кхетара, а соьга хир вац, азан деш хир вац. ХӀун яр сан, ас просто вопрос подкорректировать динера цунна, типа, иштта самоорганизоваться, да, хьекъал долу нах бац, как бы, иштта опасение ю хьан общество. Со хеш вац, вац? ГӀеш ву, гӀеш ву. Антонов, хьажа, хьан дона оцу деш, оцу хаттар юкъахь, самое слабое звено дона, йина йолу конструкцию, основание, мила хир ву, мила ву. Оцу ответ дала, вайн нохчийн къоман юкъахь бах ма боху грамотный болу нах, образованные, грамотные, элита юй вай, действительно дона, интеллигенция. Хьуна царах цхьа а ца гина, хьоза а ца вевза. Шайн научный степеньш йолуш дона в разных направлениях. Той же экономики, может быть, даже политически дона образованные люди. Хьо хьуна вай? От того, что мы с тобою не встречаемся с этими людьми каждый день, это не означает, что наш народ лишён дон этой элиты. Элиты, которая может дон грамотно говорить, грамотно писать, грамотно планировать, грамотно вести дон народ по какой-то дон общепринятой программе. Вот сейчас взять, вытащить какую-то фамилию и сказать, вот, к примеру, хӀара ву. Мы должны сперва для этого организоваться дома. Вай цӀахь хила деза, где мы все будем на виду пофамильно и поименно. И будем знать, кто чем занимается, кто на что горазд. Понимаешь? Иштта цхьа формирование ца хилча, а дерриг дуьне мел ду дӀасаьхкий санна долу халкъана юкъахь. Хьенех чӀогӀа хьекъал долуш ву, хьенех чӀогӀа къаьхьа де дона, гена гуш ву бохуша, вай шинна уьш карабийр бац. Сперва нужно освобождать территорию. Далее уже дона надо всем съехаться туда. Дальше уже организовываться как одно единое или многопартийную какую-то систему создавать. Дальше уже оно выбирать из лучших лучших. И просто азиш ма ду, что она от того, что ты не знаешь кого-то, от того, что я не знаю никого, это не означает, кто лучше. Закаев лучше, и будет ли он лучше, этот человек, Джохара? Может, будет и лучше Джохара. Закаева рассматривать вообще не надо. Слабые позиции, да, ох, моментальненько, да. Он накидал, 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 но всё это накидал на слабых ножичках. Что где наши, да, лучшие люди города? Наши лучшие люди города по всему миру обитают. А, берс бех ма била, мичахь бу ца баха ас, болуш буй хаа ма хаьа суна, амма просто Хьайна хууш хилча, ты должен сперва понять, первый этап — это деоккупация. Деоккупация нашей законной территории. Второй шаг — восстановление законной власти всех трёх институтов. Законная власть сразу восстанавливать, цхьа а гӀуллакх хир дац шуна. Внешнее управление должно быть сперва. Тогда мы получим того же Масхадова, того же Масхадова мы получим. Кота в мешке. Это всё рабочие вопросы, которые будут на месте уже решаться. Такая будет система, ма боху, многопартийная, ховшес. Или там агӀор дона. Не, у него, Берзборс, у него вопрос, в принципе, правильный вопрос он задаёт. Ну, как бы почти правильно, ну да, что-то от незнания ситуации, там, Закаев, там, туда-сюда. И лицо, ну, как в смысле правильности вопроса, это имеется в виду, цхьана хила ма беза уже цхьа кхаьннам цхьа хӀума хийца, цхьа хӀума дӀакхехьа, цхьа нах хила безаш тренировать ца до. И вопрос нийса ду цо хӀоттуш, пока такие люди, они как бы не скоординировались, скажем так. И йолуш вай действительно, да, Можем это сделать. А после того, как каким-то чудным образом там Аллах со своими ангелами и со своими устазами всё им установит, и туда они прилетят, и где-то объявятся какие-то люди, это таких людей из пластилина можно слепить. Нам сейчас нужны люди, которые вот эту всю ситуацию вместе мы вот, чтобы как бы её начали уже решать. Ибрагим, баркалла, нийса кхаьчна хьуна. ТӀаккха шоллагӀа со хӀу ойла яра. ХӀинца ахьа аьллий, масала, хӀинца уггар хӀинца на слуху верг Закаев вуй, в Европе, европейцашна вовзаш ву. Европейцы довольно-таки наивно нах ма буй. Они видят, типа, в изгнании правительства. Ну, окей, пусть он не будет президент в изгнании, но цхьа face ву-кх и, цхьа, ну, face, цхьа name ву-кх и вуй, а кхин саг а вац. И, масала, он везде светится, со всеми встречается. А ЧДП с кем-то встречается, где-то светится. Цхьана, вот, по-моему, тахана Ӏуьйранна или селхана суьйранна цхьаъ вара кхузахь, суна даг ца йогӀу цуьнан ник, цо элира ша цхьа журналистаца, вот мичахь Ӏаш вара иза, цхьана журналистаца зӀене ваьлла, цуьнца интервью йина, ша кхойкхур вара иза кхуза, ЧДП, радио Маршо, цуьнца интервью еш, ша перевод еш, цуьнга заинтересоваться дан. Вот иштта вай Ӏаш, мел Ӏаш долу меттигашкахь, местные иши, медиа, царна, ну, царна цхьа повод ма еза, царна информация ма еза, царна лоьхуш Ӏаш ма хуьлу уьш. Вот кхечу махкашкахь лаьцнарг интересно ма дуй царна. И, масала, цаьрца зӀене а долуш, ну, насколько хватает вот коммуникационных способностей, да, масала, уьш кхайкхича, эфире кхайкхича, на достойном уровне есть перевод деш, и дан ма деза, масала, суна кхузара местный мотт прям синхронный переводчик хиллал дика ца хаьа, кхайкхам кхойкху со цхьана метте, ну, иштта гӀо деш лела со, там, банк аккаунт хьаелла, я цхьа кхин хӀума дан, перевод деш, гӀо деш лела со, но сам переводчик, как я не знаю, как ты начнёшь думать. Хьажал, жимма объяснить цо сан ситуацию. Вот это вуьйцу там встречи, что хӀуманаш дуй. И да, это можно тоже делать. Например, можно здесь пойти по Австрии, вот можно, там Тесла, я, ещё пару человек, мы можем сходить в этот парламент австрийский, и там бывает часто проводят экскурсии с действующими даже какими-то депутатами, там, такие, которые баллотируются. У нас такой опыт тоже был. И можно сделать видео, организовать, вот, короче, угу, встречаться, да, туда, туда, сюда. И вот так вот пыль кидать, короче, песок в глаза кидать зрителю и показывать какую-то значимость свою. Ну, из этого реально как бы болх бац. Или можно там съездить, в Страсбург где-то. И что дальше, баге? Да, можно съездить в Страсбург, там тоже в коридоре где-то постоять, или также там экскурсионные какие-то дни выделить, короче, узнать и тоже там провести какие-то экскурсии. И найти пустое помещение. Но интернет лагает сейчас. Да, иштта хӀума лелош ду, хӀинца тахана Украине вахана, цига лелаш яра, если бы предложить там украинцам, масала, цхьа батальон, иштта, в принципе, сюда заходили тоже там украинцы и спрашивали, можем мы снять какой-то ролик от ЧДП, иштта батальон, ну, цхьа дӀаваьа ца оьшу, просто шу цӀарах иштта, шу ца батальон, ну. Вот такое тоже можно. Потом, если бы там Закаев не возглавил бы ИГИЛ в Украине, он бы тоже бы там не шастал бы, грубо говоря, да? Типа Украина лелаш хир вацара уже. Какие-то фильмы, ролики, какую-то там имитацию какой-то бурной деятельности. Вот нам нужна экскурсия. Ага, лагать, что пока бесконечно подключиться нужно. Оцо дона приводить беш бу нах, Джохар легитимный, мандатом доверия дон, от народа дон, саг вара избранный. Закаев дон, ну, мила ву? Кто его поддерживает, сколько его поддерживает? Прямой вопрос будет, а какую дона часть населения вы представляете в своих заявлениях, своих вот этих дона раскладках политических, дона, кто вас поддерживает? Валдис. Борз, собар де цхьа минота, со, вай ник дукха цхьа тамашийна ю, а суна даже дика а ца го и хьоьга. Хаттар дийр дара ас, хӀинца элира-кх иштта Закаев пока единственный там мутур-путур аьлла обычный нарратив. Закаев мутур-путур, цхьа а, я его вообще не называю. Хьо ца вуьйцу, Борз, собар де, хьо ца вуьйцу. А, соьга баха, мамонтёнок, парматёнок. Да, да, хьоьга баха. И нарратив ю, и специально иштта юкъакхоьссина, яьржина ю и вайна юкъа, иштта единственный Закаев бен вац там туда-сюда. Закаев вац нитӀ деш. Но тем не менее вопрос ду сан хьоьга. ХӀинца ЧДП эр дац ас, демократаш эр ду. Нохчий демократаш, общий, без разницы. Цуьнан хӀуъа название, цуьнан хӀуъа организация яла, без разницы. Для меня чистый демократ вуй, нохчий. И ша верг суна цхьаъ ву. И что предлагают демократы чеченские, и что предлагают строители исламского государства, закаевцы и так далее. Да, да. Ой, вот эцуну хаттар жоп ло суна цкъа дуьххьара. Что эти две стороны предлагают чеченскому народу? Ну, хӀун яра, со хьо визи, со как раз таки шу, ну, ЧДП агӀор лаьцна ву со. Ну, со уггар хьалха байракх лаьцна, Не, ЧДП байракх лаьцна. Хьуна цхьа претензий йолуш, цхьа негатив яц. Вообще я задаю тебе вопрос, иштта цхьа хаийта бара ас просто. Цун хаттарна, что предлагают чеченские демократы и строители исламского государства и шариат, эти две стороны чеченскому народу, цу шимма хӀун предлагать до нохчашна? Ну, Закаев, хӀун яра, в Европе такие еш, а ша шариат отта деза бохуш лелаш ву, это понятно, никому не секрет. Ну, такие атта ду цунна европейцашна, инзаре атта ду. И ас хӀун боху, ас ца боху, и цхьа вау, а цхьа ву, там, что-то из себя представляет ву, но из царна, из цхьа фейс ву и вац. Царна вовзаш, кхин саг вовзаш ву. Хорошо, я понял, со. А ЧДП цхьана хӀуманна тӀе ван гӀерташ ву со. Кхетта со. Ну, сан меттала де, жоп ло суна ца хаьа, что предлагает ЧДП. Да. А хӀинца аьлларг дарий, шу цхьанна меттехь дац там, туда-сюда. Да, тхо дац цхьанна меттехь, потому что пока нету чеченского общества, разумный, адекватный, трезвый, думающий общества пока нету. Кхетий хьо, яц вай и общество пока. Все будулаки. Кхетий хьо, поэтому будулаки поддерживают строительство исламского государства. Это понятно ду иза. Хьажал, следующий. Хорошо. Они поддерживают исламское государство и шариат. Всё. Мы всё, освободили Чечню, зашли в Чечню и начали строить исламское государство. Дальше. Россияца цхьа юкъаметтиг къасто, нисо езий вай? Хаттар ду сан. Ну, еза, массаьрца езар ю, туркаша а хир бу. Да, собар делахь, собар делахь, цкъа Россия ю вайн важный. Россияца моральный, физически вайн йина йолу вред, репараци хуьлу, кхин хуьлу, и ущерб юхаерзо езий вай? Хаттар ду сан. Еза дер, еза, жопе бахка. И муха ерзор, и муха ерзор ю вай? Примерно хаттар ду сан хьоьга. Муха ерзор ю вай? Вот как ты думаешь? Ну, иштта хӀун юра, пӀелг санна дӀа а хӀоьттина, хьан ял тхуна шайга аьлла. Конечно, цара хӀума а, я шу милаш ду, цара хӀума а дийр дац. А вайн цхьаъ тӀе а хӀоьттина, ну, мила хир вай? Ну, протекторат или хӀун олу цунах. Ну, вай Международное сообщество, международный суд хила езаш юй цу юкъа и хӀума а лелош. Через них решить дан дезаш дуй вай и хӀума? Ну, по идее, хӀа, иштта. ТӀаккха шариат хӀоттош болу нах, кроме закона Аллаха, всё кафирское мы не признаём бохуш болу нах, муха, хьаьнца къастор ду и хӀума? Иштта ле а деш, ас юха а баккха такие а еш, европейцашка, мы демократы, это бохур ду, а нохчийн меттала юха Кадыров, хӀун юра, важа Кадыров мила вара? Аса-м боху хӀун ду? ХӀинца шариат хӀоттош болу наха, кроме шариата, закона Аллаха, другие законы не признаём бохуш болу нехан бакъо яц-кх вообще международный суде, я международный. Они не имеют права, да? Тагут суде. Вот задай этот вопрос и Закаеву, и так далее. Шу муха къасто дохку гӀазкхашца йолу юкъаметтиг вай, муха нисъян дохку шу? Цара и къамел йолой, стоп. Иша-м ца бохку, иша-м ца бохку, иша цаьрца барт лелабан бохку. Хаза шайна гӀазкхи мотт. Иза понятно ма ду, со хьан тӀе ван гӀерташ ву. Хаза кхера хӀара лицемерие, кхера хӀара задди лицемерие, и просто ца гуш вай нахана, и ца гуш дуй, и ду кхузахь бесит веш дерг, и ду. И хаа дезаш ма ду вайна, и хьуьлла, Кутаевс ма-аллара, на белых конях, если Закаев и так далее думают, что они на белых конях войдут в Чечню, это напрасно бахара цо, Тузик поддерживать вечу хенахь. Цунна дайна, иштта вайна хьаэна, хӀа, хӀара Нохчийчоь ю шуна, хӀа, хӀара гӀазкхиш шуна дина долу моральный ущерб, физический ша йолу ущерб, хӀа, хӀара минимальный цифра 500 миллиардов долларов, хӀара ахча ду шуна, хӀа, хӀара дипломати, хӀара шайга ю шуна, Россия шуьца хӀинцул тӀаьхьа дика хир ю шуна, шуна кхин цара цхьа а хӀума дийр дац, шуна дахьа а, мы вас поддержим аьлла, вайн цхьаммо а Дела шен дуьхьий вайх къа а хаьтта, кӀа дан дийр ма дац, это всё надо делать нам. Вай дан дезаш ма ду и процессаш, еш ма ю уьш, хьуна хьаэна, цхьамма Нохчийчоь лур ма яц, хьо будулаькаш хьуьлла цӀа а бахана, хьаяккха еза, хӀари важи бохуш, юьйцург бред ю, это тут не работает. Цигахь шайн процессаш ю, Россия в любом случае, если она не капитулирует Украине, тӀаккха хӀара действительно, но дуьнен чохь лицемерие ю. Кхетий хьо? Международное сообщество шайга всё это лицемерие, если они это допустят. А я не думаю, что они допустят это. Поэтому цигахь шайн процессаш Украинера арадаккха дезар ду, хьуьлла, Балтика, Приднестровье, Грузия и так далее, цигахь ша йолу массо метте Россия войскаш кхега шайга дӀа а йоккхуш, и ша долу вопрос решить дан дезаш ду. Цу юкъахь вай а хила дезаш ду. А вай цу юкъахь хила пока вай дац, нас нету. Потому что строители исламского государства везде лезут. Кхетий хьо? Цундела церца цхьанна дац, цхьа а хӀума дуьйцур дац. Сулейман, бехк ма билахь. Строители, нас нету, строители этого исламского государства везде лезут бохург, и хӀун бохург ду, хӀун ала волу хьо. Со муха кхаьтта, типа, масалан, со цхьанхьа гучуваьлла, сайн бахт гайтина, сайн хӀу йора, сайн цӀий яьккхина, цхьанхьа гучуваьлча, суна тӀера корта баккха, хӀу а дан йиш ю-кх цара, ну, цхьа покушение йиш ю, и а лол. Нет, нет, массо сайташ чохь, массо журналисташна хьалха вахавшна, хӀокхул и мажош вахац, и пеша техкина, Ӏуьйла, и иранский аятолла санна Ӏаш хьуна гуш бац уьш массо меттехь. А, кхетар, кхетар. Ну, вот этих людей специально, в кавычках, хороший русский специально показывает, чтобы вот вся чеченский народ, хӀара ю шуна чеченский народ бохуш санна, дӀагойтуш ма бу уьш. Царна массарна хаа ма хаьа, чеченский демократаш буй, ЧДП юй, шайиг юй. Они прекрасно это знают. А дика, но, а чеченский делают вид, что не замечают вообще. Кхетий? А чеченский демократаш. Со хьан тӀе ван гӀерташ ву? Шаьш нохчийн къомаца бала болуш балахьарий, нохчийн къоман цхьа дика хила лууш балахьарий, даже самый мощнейший, хороший русский ду бохуш долу Курочкинара а дуй, самый хороший ду бохуш долу, уггар чӀогӀа ду бохуш долу шиъ. Оцу Курочкинара вайца цхьа хӀума дийца гӀуртур бара хьуна. Кхетий? Это им не надо. Они, уьш бан ма бац, нохчийн къам дӀахеций, марш далийта гӀерташ бац уьш. Кхетий? Поэтому им грамотные, дальновидные чеченцы не нужны. Им нужны будулаки, чтобы использовать и опять шайн кога кӀелахь дита. Поэтому показывают чеченскую аятоллу. Кхетий? Ну, Курочкинара, уьш шаьш а ма буй будулакаш. Ну, масала, ахьа ба, ну, мел ву нохчийн демократ, ну, вайнех эр ду вай, мел ву, ну, нохчийн демократ, мел бу. Вот кху паблик чохь. Демократ шорта бу нохчий, даже есть шен ламаз, марха деш, шен Дала бога деш нах бу вай шорта, вай дуьйцург поддерживать деш, шадерг деш. Но есть такие люди, что кхунах пока хӀун хир ду ца хуу дела, иштта цхьа Закаевна дайн, цхьа золотой середина а лаьцна, иштта ла а доьгӀуш, Ӏад Ӏаш дуккха нах бу. Кхетий? Но вай санна тахана открыто ма-дарра хӀума дӀадийца ца лаьа дукха нахана. Поэтому молчат и смотрят. Как говорится, победитель вуй, оцунна тӀехь хӀутту большинство. Цундела тахана вай бакъдерг дӀаолуш и дӀаала ваьхьаш и эр долуш наха пока кӀезиг бу уьш. Хьуна гуш ма ду, хӀокху чат чу бовла ца боьхьу нах. ХӀокху чохь бист хила ца боьхьу нах. Цхьа хӀума ду, цӀеранаш обрабатывать беш бу, 1500 маьждигий и телевизором обрабатывать деш. Не забывайте об этом. Да, да. Цигахь хила ца Ӏаш, кхузахь бу уьш, 24 на 7, хӀокху Европехь ма бу уьш. Вайн гуш бац уьш, хьуьйла. Массо а сайташ чу гӀо уьш, хӀинца дийнахь, буса деш, хӀинца хӀара халиф чу ваьлча, Ламаев гӀар цара а цу чохь оьккхуш спектакльш ма ю уьш, специально еш, наводят страх слушателям. О, дӀаваккха, дӀаваккха, боьха стаг ву, динан дуьхьал, и это специально делается, чтобы посторонние слушатели запомнили это. Дуй? Из мнение хилахь, шуьца из хир ду шуна боху сан пропаганда ю еш специально. Поэтому Мурад, чу доццари, да? Хьаста оцу чохь, хьо оцеран чат чу а ваьлла, хӀун динарг, хӀан, ахь дош даларх тоьуш дац, ахь тоба дан деза. Хьо юханехьа дин чу ван веза бохуш. Вахьа хиъна цхьа хуьлий, къамел деш верг гирий шуна? ХӀара вахьа хиъна цунна хьалха, хӀан, со ас дош делла, со кхин вер вац цу чу. Кхетий шу, мила ву, хӀун ю ца хууш йолу хӀуманна хьалха оправдываться деш, до такой степени опустить дина ма ду вай къам. ДӀаяла хьо хӀун ю, я со цхьанхьа чу валийта, ца валийта, я соьга цхьанхьа къамел ца дайта, я хьо я хӀун ю аьлла, доьналла дац-кх цуьнгахь, до такой степени дӀадаьккхина-кх вай дерг. Мурад, соьга алийта, мамонтёнок. Да, а ца да, демократический партия юьйцу а дуьйна, смотри. Деоккупация, первый, йо, самый первый этап. Второй этап — формирование политических движений, йо. Ну, ладно, мы зашли готовые, дона. Мы выдвигаем Ибраима, к примеру, от демократов. Ибраим, дона, предлагает нашему народу национальную программу развития. Понимаешь? Экономически обоснованная, политически абсолютно выдержанная, социально, дона, обеспеченная. И народ будет выбирать из этих политических движений того лидера, за которым он готов отдать свои голоса и пойти, и работать, и слушать, если эта программа их устраивает. А хьайр да, паргӀат даьккхина лаьтта, мохк а боцуш, вовшахкхетта, дона, и политический движенеш йоцуш, ткъа цунна ладогӀа, дона, маьрша, дона, боху къам доцуш, сейчас мы можем фантазировать о чём угодно. Действительно, дона, законная власть будет после того, как она получит мандат от народа, легитимность. Понимаешь? Тут Закаевы, Макаевы, всякие, дона, жмурики, тузики не играют никакой абсолютно роли. Здесь будет играть роль мощное политическое движение, которое выдвигает план. Как национальное, скажем, дона, да, план развития в дальнейшем, на 10 лет, на 15 лет, на 20 лет. Какие этапы мы будем проходить, какие мы будем преодолевать. Всё это надо будет Ибраиму объяснять народу, чтобы народ пошёл за ним. Аж демократический путь, да. После освобождения вот эти, дона, крохоборы, жахасицин, дона, около, вокруг, дона, под, над религией. Эта вся шушера ползёт как абсолютно, дона, дохлая, дона, кожа. ХӀунда аьлча у них нету ничего такого, о чём можно было говорить на люди. А повторять те же самые сказки, что наш народ слушает последние, дона, с 2007 года от коллаборационистов, дона, народ устал от этого. И уже увидели, что элиты, дона, они создают из своих тупоголовых мулл, а народ голодает, нищенствует и бесправный. Дуккха нюансаш ю, дона, чтобы показать народу, что есть национальная власть в виде демократов. Эту власть создать, внешнее управление хила еза, ца хилча, а дин чуьра ара ца багӀахь, и нах буй, вот 25 лет а дин, 30 лет а дин чу дин дуьйцуш, и чу етташ молланаший, и агенташий, цара чу етташ Ӏаш болу уьш ший, пока не разберёмся с этими коллаборантами, внешнее управление хила еза, ца хилча, цхьа а гӀуллакх дац, мы опять выберем Масхадова, его обработают. Большинство выбрать ма винери, он даже не посмотрел, хьаэцна Конституции, хилла ю яц, когда поменяли там статьи, чего там, ай, чисто бусалба пачхьалкх дӀакховдийна аьлла, Яндарбиев дӀавахана шен положение гӀуттари вай. Мы пять, минимум 5 лет. Совершенно верно. Минимум 5 лет должно быть. Что демократия, что Лёх, ты уточни, чтобы некоторые поняли. Внешнее управление аьлча, цац болчарна моьттар ду, хьо цхьаьна кӀела вахана Ӏан везар. Нет, протекторат ю кхо юьйцург. Нет, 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 и дац ас бохуш дерг. Вайна хӀоъ деш, специалист. Многими словами я тебе сказал, деоккупация. Ты просто не понял. Вайн специалист безар бу, вайн мила ву, но ми Грузия хилларг мила вара церан иза. Цо диннарг дан дезар ду, молодёжь нужно будет отправить. Саакашвили, Саакашвили. Саакашвили, Саакашвили сан нужно будет молодёжь отправить по разным направлениям, пройти обучение они должны будут в демократических странах. Иштта ца дича вай, гӀуллакх хир дац цхьанна агӀор, не получится. Да, там самая первая важная проблема — это русский международный исламский терроризм. И хӀума просто так шай долу дуьне хӀинца хӀокху Австрия чу ваьлла. Вот, деношкахь судить дина, тоже цхьа нохчи, вот, Литва хилла. Да, Вайна тӀехь полностью сконцентрировать йина, именно самый основной объект подвержен вот этой промывке, через что вот этот русский ИГИЛ, он вообще функционирует, именно вай среда ма ю, вай къоман ма. Так, шадолу дуьне цуьнца бороться деш долу, справляться ца далуш долу, вайна цхьа просто иштта ваха а хиъна, давай вайна цхьа вовшах а кхетта, хӀокхул и юххьа, и русский пидорасы йолчу, без какой-то там поддержки. Я сейчас не военный вообще, не о военном идёт здесь речь. А вообще поддержка, которая вот эта государственный институт, уьш на ноги хӀоттая, и ша взлётная полоса я вайн. И ша йолу, оьшуш йолу разведка, структура, специальная служба, ша дерг йоккха система ю цигахь, нам нужно это всё полностью вай среда юкъера выхолащивать дан дезар долуш хӀума ду иза. Цундела вот это сами это не получится, к сожалению. ЧӀогӀа цхьа аьллачунах цхьа хӀума дара ас, Курочкинара ма бу аьлча. Цхьаьллиг цхьа Курочкин, Петухов уьш бакъ дац шуна, уьш вайн пыль в глаза еш ю шуна. Опять же, вай доцу туьрпалгахь йина йолу Буратино яц, и санна Ӏехо, иза вакуум чуьра, иза дин чуьра ара ца довлийта, как будто шаьш чу долуш болу санна уьш. Вай Ӏехош деш хӀума ду шуна цара уьш. Цара жизнехь лелор дац шуна. Цара ФСБ царна связана болуш леладойтуш ду шуна дукха йолу встречанаш. И хӀоккхул хьекъал оьшуш хӀума дац кхин дона. ХӀинца и эцуно ца кхеттал дац. Постоянно Ӏехадойту кхой, тенг хьаьнге дац. И любой чо дин тӀе эций, хӀун хӀара диний, хӀун дин ю цигахь? Цхьаьллиг цхьа дин я деа питана ду кхин дона. Цуьнан сов, царна вайчул хьалхачул хааш долуш ду и хӀума. Шуна хӀунда моттам ца хаьа суна, цо цхьа дин тӀе шу Ӏехош ду вай, со цхьаьна. Ӏехош ду, кхин хӀума деш бац уьш. Шайн болх беш бу уьш, цунах ахча ло царна. ОхьатаьӀа, цунна ахча луш хилча, охьатаьӀар ма вай. И ала ас хьуна, хьуна ахча луш ма ду. ТӀаккха цо и эр ду, коьрта пестила аьлча, цо пестилур ю, хӀун ду и тряпка коьрта тиллар аьлла дуй? Уьш бац шуна цхьа а, юха вайчуьра ара ца довлийта специально лелош ду шуна цара и хӀумаш вайна тӀехь. Кхин хӀума дац шуна дуй? Оцу тӀехула хӀара мохк галбаьлла вовшийн юкъахь питанаш долуш Ӏаш ма дай вай, чуьра дуьйна дӀа дӀадуьйладелла дуй? Ма Ӏехало царах, вай Ӏехош ду шуна, и Курочкин, Мурочкин, и сказкаш ю шуна цара лелош уьш вайна тӀехь опять же. Уьш бераш бац шуна эцу динех. Далахь тоххара шайн чохь маьждигаш дина, лелош хир бара шуна цара, наха арахь дӀахӀиттина, эцу тешачара ламаз ца деш. Не, цу динах ца баьхча церан бехкам бац. И цхьа а дин дац, я хӀума яц иза. Цхьа боьхалла ю. Аса-м далахьара цара тоххара шайн чохь лелош хир дара бахи иза-м, вайга ца кхочуьйтуш, цхьа дика хӀума далахьара. Жизнехь кхочуьйтур дацара вайга, дика хӀума далахьара. Вай Ӏехош ду, просто Ӏехош ду, ма Ӏехадайта, сема хила. Тайсонс дин тӀе эций, вукхо дин тӀе, цхьаммалиг цхьамма ца эц, шайн бизнес ю массара а лелош вайн тӀехь, шайн бизнес. Хьажа да Сауди, хӀун аьлла диниг олуш, эца, хӀуй, Египет, хӀуй эца, короче, голый бой, лелаш сайн бӀаьргашна гайна ву-кх со, и чухула ю хӀумаш царна, зударий, царна а лелаш, и Ӏарбалой бу. Знание хьо ца хеза хьуна? Так, по шариату, кто захватил власть, то все присягаются. Бохуш Ӏаш бац уьш? А что демократия? Они надеются на захват власти, а не демократию. Со хезаш вацара, вацара йо чохь, со-м сайн дагахь цхьаъ дуьйцу моьттуш. Хезаш вара. Хьо хезаш вара юха. И ца дон, и ерги дац, и Муса яц, Ламаев, Кабаев, Тузик, Музик, и Курочкин, Петухов, и цхьа команда уьш дац. Вайн тӀехь вай мел хӀаллакдичи хӀума хуьлуш догалош яц, и Муса ша нохчи ю бохуш. Эхь ца хета цуьнан. ТӀаьхьа чубаьхкина болу зудех эхь ца хета цуьнан, хьалийцина болу кӀентех эхь ца хета цуьнан, вай дайан нис ах къам эхь ца хета цуьнан. ХӀума йо, Муса, 2 копейка, даже 2 копейка куй хаьа, и дӀабала стаг вац хьо. Хьо валахьара, хьо иштта елар вацара, нохчалла яций, хӀара яций бохуш. Ва, Муса, и курочки мехехь вац хьо дона, хьо нохчи ву бохуш. Эхь ду хьо, просто хьан дена эхь ду хьо иштта кхиъна волу, эхь дац и. ХӀун ю и курочкина, хьо Ӏехош, хьо Ӏехаелла кечъелла хьайна, цо хьайга хабар дийцийча дац? Туьллиг, шнир, хьо хӀун ала деза ца хаьа суна. Уццал боькъу адам ду-кх, селханлера бойла дайш бац, тӀегӀа нехча и ю, юкъа мел ю ахь йийриг, ай май. Эхь ца хета хьуна, доькъу ма хьайн ма яр йолу. Хьуна прекрасно ма хаьа, иза Дугина дӀаеллалц и железный занавес дӀаяккхалц вайн и хилла доцурий, хууш доцурий. ХӀун лаьа шу дон вай, шича вай гергарнаш ду гӀа деш, залуш деш, кхин юха бераш тӀе а кхийча, дӀадаха лаьа шо, туьллиг хьайн ма яр йолу. Курочкин зуда йолуш а шайн чу доуьйтур дац цо, ле даийтина дац и санна зудареш. Хьо хӀун ю тӀаккха? Ма ийца йомаш, ма Ӏехо ма гӀерта нах, хьоьга Ӏехалур бац цо. Оьгӏазон бохуьйтур бу ахь, халахетарш дийр ду ахь, но Ӏехам бийр бац ахь. Велиш хӀинца. Са, бехк ма луш, цхьа интересно хаттар дара сан коьртачохь кхоьллинарг. Масала, хӀинца, представим, чисто гипотетически, хӀун ю, ЧДП хьоржар ю, вай маьрша Ӏийр ду, вай демократически, хӀун ю, мохк хир ю, вай иза важа, свобода вероисповедания хир ю, иза хир ду важа, или даже, может, даже ислам валла запрете хир ду Китаехь санна, хилча дика-м хир дара, ну, масала, хир ду. А тӀаккха демократаш, бусулба демократаш тӀаккха ущемляться деш хир бу-кх, буй? Ца кхетара аса, ца кхес. Маршалла. Маршалла ду, массаьрга, маршалла ду. Хьо хьайн къоман тӀехь Китайхь санна иштта нах хьийзабайта лууш ву хьо хьайн къоман тӀехь. И ца боху ас, и ца боху. Масала, хӀинца демократический государство дӀаухтур юй, тӀаккха цигахь свобода вероисповедания хир ма юй, хила езаш ма юй. Но соьга хаьттича, масала, ислам валла а дӀадаккха мегаш дара. Балла а, ну, цхьа а подход хир йоцуш. Китаехь санна, ислам — это психическое заболевание аьлла дуй. Иштта дӀаоттича, гуттар дика хир дара. Масала, потому что исламисты взрываются, а христиане как бы не взрываются. Ну, просто и сомнение, ну, масала, кхин цхьа группа а ма юй, хӀинца, масала, христианаш нохчий гучубаьлча, царна хӀун дийр ду тӀаккха? Бусулба Хезаш вуй со, хезаш вуй. А хӀинца дуьйцуш долу хӀума дуй, дӀадаьхка вези, хьадаьхка вези. Это решать чеченскому народу. То есть, как бы, к сожалению, чеченский народ в большинстве как бы там ни было, ну вот ему решать, поэтому ты же не сможешь, коьрта хӀума чу нохчий къомига, а, ма леладе, валла. Нет, это не получится. Но тем не менее, одновременно так это не работает. Это работает только тогда, когда сам народ себе выбирает, что он хочет. Но чтобы народ правильно проинформировать, ага, бог информационно болх беш. ХӀинца пропагандистский цара муха леладо, ша йолар дилла ши хьан чу. Вот и сан только бакъдерг дӀа а дуьйцуш, иштта ма деш ву. Ну, Ибрагим, ахь чӀогӀа нийса олу боккъал, но хьо дукха ас бохучунна хьо кхийта, ну, нийса жоп ло-кх ахь. И масала хӀинца со ала волли, ахь нийса баха, нахана луург хир ду, нах хьаьржинарг хир ду. Но, масала, хӀинца меньшинствош юй, масала, атеисташ вайнех или атеисташ нохчаш болуш ма буй, бу уьш. Амма уьш лийчаш лела безар буй. Это Конституция предусматривает уже в 43-й статье, которую они пытались подменить там всячески. Половина её подменила себе в Конституцию, записали. Идигов почему-то её не исправил у себя, 43-ю статью, хотя его коллеги, они это, бурду вот эту вот ковыряли там, отталкиваясь на подлоги идиговские. Но это не суть. Имеется в виду, что официально в оригинальной Конституции существует 43-я статья, которая позволяет хьайн лууш долу дин леладан любой сага. Хьан никакой ца леладан. Манатенак, ас хьоьга эр дара хьан. Хьалацахь хьекъал догӀни, ца лацахь хьайна хуур догӀни. Хьайна хууш доцуш долу хӀума, хьайна гина доцуш долу хӀума. Эггара ахь перепись ма ца йини, и атеисташ бу бац, моццул бу бац хьажа, хьайна хетарг дац, и да долуш санна ахь аьлча, кхана Ӏуьйранна хьайга жоп дехча, цуьнан хьайн дола жоп хир долуш хилча, мелла а ца ала хьажа, хьайна хуург ала, ле суна хета хӀара ала, бан ма бу вай аьлча, Дела дахьа вац со-м лец, тхан родехь, тхан тайпанехь ца хилла атеист, представь дой ахь, мел дукха нах ду хьайна тхо дӀадохуш дерш юкъара дуй. ТӀаккха кхечара хьабалур бу хьуна, нах тхан тайпехь бац, мичахь гина хьуна уьш дӀаса аьлла. Ахь цхьа шина стагех целый къам дина санна, ле ах къам дина ахь дӀаалахьа, ле третья часть, хьо нийса хир ма вац, бан ма бац вай оццул. ХӀунда аьлча уьш нахана юкъа лелаш гуш хила беза, а дӀабазийна хила беза, гӀоккхал бу аьлла цхьа процент. Вай перепись мо йо гӀазкхаша вай, вай постоянно перепись йойтуш, вай под контроль латтош ма дай вай, метрический церан ю, паспорт церан ду, внутренний далахь, важа далахь байсан. Хьекъал хӀума догӀу нагахь санна хьалаца. Бу вайна юкъахь аьлча, просто суна цкъа сайн жизнехь гайна вац стаг, ша атеист ву аьлла. Хьалха даже со ламаз ца деш лелачу хенахь гайна вац суна. Даим Делах тешаш хила бу цхьа нах. А хьайгара аьлча, а доцург тӀедуьллуш нахана дуй. ЛадугӀа, доцург тӀе. Хаза, да. Хьуна Дела гиний тӀаккха? И ма дийца, вай иштта ола атеисташ ма бу. Вай иза хӀунда ола тӀаккха? Буй, баций, хьуна ца хаьа, цхьаьний ца хаьа, бу ца хаьа, бац ца хаьа тӀаккха. Вай хила ма мегаш, хьуна ца гар, хӀо ма бу. Санчо, хӀинца лелаш долу хӀума муха дай, хьо атеист хилча, хьо цхьа Делах ца тешаш, цхьа хӀума ца тешаш, цхьа боьха, цхьа представить дина лелош хьал ма дай вайна тӀехь и сурт дац иштта. Вай даимна цхьа гина вац цхьанне ас баьӀоза ма алавча, ле тхан вара дена, ле цхьаллиг цхьана дена ца гина, ас просто олу вай иштта, хьан олу дера. ЦӀеллиг тӀе ца олу хьоьга, хьо атеист волуша, вала атеист, хьан некъ дика хила олий. Даимна хьан Дала некъ табойла хьан, Делан къинхетам бу, Далла хастам бу, Дала гечдойла, Дала декъала войла бохуш, и деш вайна юкъахь лелаш долу дера боху ас. Атеист аьлча, цхьа а Дела хьахош воцуш санна, дӀахӀуттуш долу сурт долу дера боху ас. Ас хьоьга хьалха ма аьлла, сан ца гина. Это тут ни при чём особенность. Языка, иза ни при чём ду, гӀаьскхи ду, спасибо боху. Иза любой атеисту, каратисту хьа олуш ду. Цундела как бы на это, кхуза цхьа жимма ас отвлечься дира шу къамел юкъе. Ну, просто вай конституция ю цо, хьо буддист валахь, хьуна предусматривать деш ду-кх иза. Хьо хьайн лаамехь вуьтуш. Остальное уже как вот вы будете работать среди своего народа, если аша дуьйцуш дерг бакъ, бакъдерг хила, омо хьан тӀелоций, вот иза юкъа шу тӀаккха заслуга, оцу къомо и пайда дерг хьаэцна дӀадаьхча. А так, цхьа вайна кхузахь луъ-луъуш, ахӀа, хӀара иштта хӀорш дӀа а бегӀа, хӀорш дӀахӀиттор бу уьш, цхьа хӀун аьллинчуьра хьа а бегӀна, уьш цига хӀиттор бу бохург, это вообще цхьа детский лепет ю. Да, ахь бехк ма билла, хьоьца ларамца, хӀун яра, ну, хьоьца къийсалур вац со цу хӀуманна тӀехь, атеисташ буй, баций. Масала, ас сайн агӀор дуьйцу, со-м ву абсолютно 100% атеист ву-кх со. Маца хилла хаьа, цхьа 10 шо хьалха, сайн 26 шо долуш хенахь. И шадолу и дин Ӏамош Ӏийна со, Ӏарбо мотт Ӏамош, масала, ислам хӀун бохург ду, и шадерг, иштта дӀа охкуш, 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 шадерг хьийжина со. ТӀаккха хӀинца ислам, ну, хӀун яра, фейк ю аьлла сайна хиъча, кхечанхьа и Дела лийха ца лелла со. Шаерг под копирку, шадерг одинаковый ду гина-кх суна. Масала, а японцаши тӀаккха, японцаши ма ду кургир, ой, кур дин, хаза крутой дин ду-кх церан японцаши. ТӀаккха церан Дела тӀелаца ма мегара ас. Цхьа а Дела дац сайна хиъна. Ну, и са лично са хӀума дуй, ас цхьаьнгге хӀума а ца боху. Хьоьца къийсавала ца волу со. Масала, ма хилийтахь, дуьне тӀехь со цхьаъ бен ма хилийтахь, атеист. Ам сайн берашна ас цхьа дин хьахорам дац, цхьа дин хьахор дац ас сайн берашна. Ам, масала, царна марзлой, цхьа дин царна марзлой, ас царна и муха тӀелоцуьйтур ду хаьа. Масала, хӀинца Оксфорде кхача хала дуй, или тибетский монах хила хала дуй, а мусульманин хила ма атта ду, или христианин хила ма атта ду. Цхьа а хӀума дан ца деза хьан, дӀа а вахана хӀун йора, шахада ала деза хьан, кхин цхьа а хӀума дан ца деза. ХӀун йора, English тӀехула лела ца веза хьан, хӀун йора, раскалённый, хӀун йора, угли шаьш цу тӀехула лела ца веза хьан до монахаш санна. Ну и суна ца хаьа церан полный, хӀун йора, коронаци, хӀолцана, и муха ю. Масала, Оксфорде санна, инзаре хала тест чекхъяккха ца еза хьан, масийтта шерашкахь диплом яккха ца еза хьан, цхьа хӀума дан ца деза хьан, цхьа хӀума дан ца деза. Даже Къуръан а цхьа оза йиша а ца еза хьан, цхьа муцӀа а ца еш а яц. Боккъала, цхьа хӀума дан ца деза, валла а цхьа хӀума дан ца деза. Уьш, или автоматически цхьана дин чохь, дуьне тӀе волу, и автоматом хьуна билет ло, тӀаккха-м кхин а атта ду. Вот, масала, царна цхьа марзло ю цхьа дин, ас тӀаккха иштта бен ас цаьрга тӀелоцур тар дац, иштта боккъал ша дег до мельчайшей подробности до химический, шаьц уравненеш санна наизусть цара ша дег изучить дина, боккъал, и бакъ ду, бакъ некъ ду, бакъ дин ду аьлла цара иштта, шайн и доказать, суна доказать и дой, тӀаккха дика ду тӀелаца шайн буддизм лаахь, буддизм тӀелаца лаахь, макаронный монстран теша лаахь, Аллахана теша. Аша боккъал суна аша и доказать дой, суна шайн ден, шу дуьне тӀе даьккхина волу сагана. Шу, со вацара шу дуьне тӀехь хир а дацара, со ву шохь жоьпехь, со ву шохь адамаш юккъехь, шохь адамаш хилийта, шохь адамаш дан дезаш верг со ву, шохь будулакаш, цхьанхьа эхкар болу будулакаш шохь ца хилийта со ву. Ну, цундела ас шунах шохь хилийтар дац. Суна тӀехь хир ду, и къа суна тӀехь хир ду, жоп суна тӀехь хир ду. Мел бахка шу хилахь, масала, ну, по совести. Аллах. И тӀаккха со хӀу ала, бехк мила санча. Масала, суна, со и, сан бераш и, иштта дӀа а луьйчу, лела безар буй, со дел дӀадолалц, со вел дӀаваллалц, иштта лийча а луьйчу, лела везар ву со, е лицемерить деш дуй, а ислам дин чохь уггар воккха грешник — это тот, кто притворяется. Можете спорить со мной сколько хотите, даже не муртад самый большой грех, а тот, кто притворяется. Это как в мафии, вот мафия, да, ОПГ чохь, сан система ю иза. «Отступники» кино гиний шуна, Ди Каприо волуш. Цигахь, вот Ди Каприо крыса вара и цигахь. И в мафии, в ОПГ самый ублюдок — это крыса, цунна топ тӀе охьавилла бен ца веза. А хьо мафи чуьра араваьлча, ну, араваьлла хьо, я б не, всё, я отошёл от дел, аьлла, дӀаваха, хьо дӀавахийтар ву, я дӀавахийта, ца вахийта мега, ца хаьа суна. Да-да, бусулба нах хӀун боху, шаьш шех теш боцурш, ша берш хӀаллакбан беза бохуш, хӀуманаш бо цара, шаьш бен хила йиш яц бохуш. ТӀаккха ахьа, например, хӀинца Делах теша беза, ша берш бохуш санна нисло иза, цхьа а кхин хила йиш яц бохуш санна. ТӀаккха хьо, хьуна оцу будулакашна юкъахь цхьа а разница ма яц, цхьа а башхалла ма ца хуьлу ахь иштта къамел дича. ХӀора стага шен паргӀат хила веза, иза конституци тӀехь ма бохху, вай кху чохь дуьйцург и ду, и шена моттарг массарна тӀе ма дожаде боху вай. ХӀора стага шен хьекъале хьаьжжа, шен кхетаме хьаьжжа, шен некъа тӀехь хила йиш йолуш ву, амма и нахана тӀе ма даржаде боху ма ду вай дуьйцург. Масала, со кхета, де, со боху, со кхета, масала, ну, цо баха, цӀа ца хилла атеист, нохчий хилла, цӀа ца хилла, ца хилла бакъ ду, хьалха чӀогӀа туьйшуш хилла, хьалха, масала, Тушолин туьйшуш хилла, пантеон богов, и шадерг, хьалха-м римлянаш хилла туьйшуш, Зевсахь, Мевс, боккъал буквально Зевс дела ву бохуш. А хӀинца Зевсахь буьйла а буьйлуш, Ӏаш бу боккъал дагадогӀуш тхо, Зевсахь туьйшуш дар бохуш. Ну, тахана хӀунда вац со Зевсахь туьйшуш? Тамашийна ца хийца царнена. Иисус ву хӀинца. Ну, хӀинца мода хийцаелла, хӀинца Иисусахь туьйшуш бу ша верг. Но со хӀун ал волу хӀун ду. Масала, хӀинца со атеист вуй аьлли, Делахь туьйшуш вац аьлли, со цхьа ву саг вуй, или хӀун ю хӀара, цхьа гӀиллакхаш ца хууш, цхьа иза ца хууш, важа ца хууш, сайн вархи дайш ца хууш, бакъ дац. Суна нохчи мотт хаьа, гӀалгӀай, сан нана нохчи ю, да гӀалгӀа ву, суна шиъ и мотт хаьа, сайн, ну, сайн мел дика мел хаьа, кхин дика хаийта Ӏамош ву со сайн берашна, цхьа гӀазкхи дош, царна багара ца доккхуьйтуш, царна, но, шиъ и мотт Ӏамбан тӀевирзина со, хӀун йора. Ну, хӀинца со чӀогӀа ву ала ца волу со, сайн масал цхьаьнге ла а доьгӀу, цхьаьнге хаза а хаза, соьгара масал ийцар далахь, ийцар ду шайн берашна, ну, суна ца хаьа, мел чӀогӀа дукха беза беза хьайн мотт, и мел чӀогӀа гамо хила еза цу гӀазкхашца, и церан и боьха мотт хьайн чохь ца хезийта. Суна ца хаьа, мел чӀогӀа хила, мила хила веза хьо, суна ца хаьа. Ну, тӀаккха хӀун ю хӀара, и бехк ма биллаш цхьа иштта, ас цхьа эмоциональный дуьйцуш далахь. И тӀаккха, масала, сайн 17 век кхаччалц, ну, гой шуна, хӀинца 17 гӀазкхийн меттала, тӀаккха аьлла-кх ас. 18 веке кхаччалц сайн 18 бӀешо олу. 18 бӀешо. Дайша цӀераш хаьа суна. Прям цигахь гуш. Баркалла, дересхо. И циг кхаччалц цӀераш йойса суна, дагахь лаьтта суна иза цӀераш. И цигахь прям гуш а ду, церан цӀераш хийца муха лор. Хьалха хӀу цӀераш яра Ч, Ч бохуш, цӀе яра боккъала. Ӏажа, Ч, Къург, Мизг бохуш. Иштта цӀераш хилла, ну, иштта хӀун бохург ду, цхьаннен даг ца догӀу, Мизг, Къург хӀун бохург ду, цхьаннен, боккъала цхьаннен даг ца догӀу. А юха юьйцуш ерш ю Сафарбек, ну, Сафар, йора, бедуинский цӀераш ю юха, ну, гуш, прям гуш ду линия, иштта линия яккха мега-кх, хьалха хилла йолу цӀераш, юха хилла йолу цӀераш, ну, юха тӀелаьцна йолу цӀераш. Царна юккъехь цхьа гӀалгӀай цӀе яц, уллехь. Ну, сайнага а тӀехь, ну, са цӀе Мурад ю, ну, сайнага а яц, хӀумма а бохург дац Мурад, цхьанна меттехь, Ӏарбой, туркаший бен. Кхин цхьанна меттехь хӀумма а бохург дац. Ну, ас сайн тӀехь ас и дӀахаддина, сайн берашна ас гӀалгӀай цӀераш тирна. И кхидӀа иштта бен хир а дац. Кхузахь вуьйцург, тӀаккха, ну, сан хаттар хӀун ду, сан хаттар хӀун ду, в итоге? Вай дуьйцург ДДС бохург, и дин ша изучить дина боху ДДС. И цхьа дин яц, я хӀума яц. Нах Ӏовдал бохуш долу хӀумаш ду иза. Цхьа дин ю боху хӀума яц цигахь. И ду цо дуьйцург. Цундела и дин бохург Китайхь санна дӀадаьккха езаш, дӀаяккха езаш ю, дӀа муха яккха езаш ю, хьагайтина, бух боьхалла хьагайтина цо дӀаяккхийта езаш ю иза. Нехан даган чуьра араяккха езаш ю иза. Ну, иза иштта атта дац лоьхург, иза до тхо та. Цундела боху, вай дада меттехь кхана пачхьалкх хӀоттайо аьлча, гӀуллакх хир дац. Внешнее управление боху, дӀахӀоттийна бен, гӀуллакх хир дац вай, пока мы не покажем, не уберём это. А вай дӀа а ца доккхуш, вай метте выбораш устроить йой, мы получим второго Масхадова. Кхета мац, ма кхета, бохуш ду хӀума цо кхаъ, демократи, паргӀато, нехан шен дог а дӀахаийта йиш хилар ду вай дуьйцуш дерг. Оцу юкъа вай а дуьйцуш дерг, цхьа хӀума нахана коьрта хӀумаш яц, шен нуьцкъах дац иза дӀадаккха дезаш, Китайхь санна. Вай дуьхьал кхечу ИбрахӀимас ма боху, кхетам бала безаш бу нахана. Вай диктаторш, диктатура хӀоттийта бохуш ма дац, оха нах дац. Нехан шен дог-ойла хила йиш йолуш ю любой хӀума. Дуй? Это. Ну, и цхьа пачхьалкхана юкъа а Ӏуьттуш, и хӀума хӀокхахь хӀара хила деза бохуш, и хӀума хила дезаш дац боху вай. А вуьшта шен каждыйниг шен луург, шен хьаннах теша йиш йолуш ву, дуй, тӀаккха. Ну, цхьа коьрта хӀума а ецча, Китайхь санна, и хилча, ай диктатура хуьлу юха. Это. Суна деана йина моьтту суна цхьа WhatsApp телефон хьаеччо, хӀу яра, МТС, Мегафон код цхьаьна. Жоп ло ма ло, жоп даьлла, хьажар воккха мел. Ну, ас боху, хӀун ду, вот, масала, хӀинца атеист ву ша ала, ваьхьар вуй со, хӀинца ваьхьа-кх со ала, хӀинца гучуваьлла, хӀара ма вуй со, хӀинца сурт а ду, ну, суна кӀордина, кхийраш лела кӀордина суна. Масала, суна кӀордина, со ЧДП паблик чохь вуй, Маршо паблик чохь ву ала, цхьаьнге хаийта, сайн гергара нахана хаийта, царна хаийта кхийраш ву-кх со, боккъал, хӀинца царна хиъча хӀун хир ду, хӀун дийр ду, царна бӀаьргаш чу хьажа а кхийра-кх со, хӀинца царна, ну, царна нагахь дуй, цхьа вовшах кхетачу къамелаш дуьйцучу хенахь, цхьа ца ало со, цхьа хӀума олу ас, цхьа проброс йо ас, тхайн ЧДП-вский проброс йо ас, и тӀаккха цхьа дац, цхьа морханаш тӀе уьтту-кх. Иштта цхьа дац, хӀара царна юкъара мац те бохуш санна, цхьа иштта ойланаш йолуш санна хуьлу-кх церан коьрта чохь. Ну, хуьлуш хир ма юй. Ну, да. Аса технично дац, цхьа бегаш дой, бой, цхьа забар йой, иштта цхьа диц дойт. Ну, и массо хенахь иштта лела везар вокх. Ца хаьа. Масала, аша хӀан-хӀа лела везар вац, демократия, шадик дӀаоттина, шадик хаза хир ду, дика хир ду. Дика ду, а хьанна ларор бу? Масала, со хьанна ларор ву? Демократический полициза ларор ву, я хьанна? Цхьаммо ларор вац. Иштта хӀу ю хӀара, до мозга костей, цхьа дядюшка Дела уьйшаш болу нах массо хенахь хир бу. Ну, Ну, ещё раз говорю тебе, пока будет внешнее управление, пока будет внешнее управление и по телевизору, и всюду, ма-дарра хьадийца деза дин. Цхьа тӀе хиса ца деза, тӀера дӀадаха ца деза, ша ма-дарра хьадилчарна нохчашка дуьтур ду иза. Ну, Лёха, дита мега. Дин яц, хӀума яц, цхьа боьхал, цхьа боьхал лаьцна дӀагайчарна, ша ма-ярра цунна боьхал дӀагайчарна тӀера дӀадер ду и дин. Ну, со дуккха пессимист ву, инзаре чӀогӀа пессимист ву, со ца тийша шадерг дика хир, амма ахь бохург реально ду, хӀа. Масала, дагадаийтахь ду, иза Мухьаммад мила вара, вот, цунна цӀе массо хенахь йицло сан, Хапар-Чупар чуьра, иза вац, комик. ДагайогӀу шуна цхьа передача, иза вара-кх, хӀу юра, забарш еш, ну, стендапер санна забарш еш, мулларчий бац, цхьа пайда боцуш гойтуш, тӀаккха массо а иштта Ӏаш бара-кх буьйла а буьйлуш, цхьа самукъадаьлла иштта Ӏаш бара-кх, цхьа юкъ цхьа видео. Вот массо а хенахь цу мулларчохь забарш еш, пайда боцуш бохуш, шайла анекдоташ царахь лаьцна хуьлу-кх. То есть, ну, ахь бохург, иштта цхьа дуй культура гӀолани, иштта цхьа анекдоташ, цхьа иштта дац, иштта медиа юккъахь меллиш, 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 иштта вымывать я мегар яра, хӀа, религия. А и вымывать, ну, тӀаккха нахана религия ислама заменитель еза. ХӀунда гийр ю царна ислама? Ну, нохчалла, къонахалла хилийтахь, ца хаьа суна. Не обязательно бывший пантеон, там, Ялта, Эштар, Мештар, бохуш, уьш а ца еш, масала. Номинально Дела хилийтахь. Ну, тӀаккха цу Дела поклонникашна юккъахь кхечарна комфортно хир дуй те, христианашна комфортно или атеисташна комфортно хир дуй те, или, масала, цхьана нохчичунна я гӀалгӀайчунна дагадогӀур ду-кх, хӀинца суна буддист хила лаьа, или хӀу ю хӀара, тенгрианец хила лаьа, цунна тӀе Ӏовдалан санна тӀехьуьйжур бу-кх нах. Ну. Хьажа, хьалха, хӀинца хьуна жима хир ву, хьалха цхьана Делан поклоняться адамаш деш да дацара. И поклоняться деш верг, и оцеран религия арабский цу тӀехь вара. А Даллана багахь олуш долу дешнаш вай дацара. Цхьа а цунна кхин поклонение я яцара. Цхьа хӀума урожай дика хьалаьцча, Далла бу хастам олий дуй, догӀа деъча, Далла бу хастам бохуш, иштта и хӀуманаш тӀехь хилла ду вай нах. Юха эстера вай переключиться дина. Но вай переключиться далле, чӀогӀа маьрша дара адам. Дена хьалха кӀант вара, да, воккха стаг ламаз деш валахь, цӀеллиг цӀа шен кӀентан маршо ца йохуш вара цо, ша деш ду ламаз, ахьа де бохуш. Я шен кӀентан накъостега а ца алара, аш шимма ламаз дан деза олий, дац? Ца алара цо цунна маршо, вообще юхуш яцара. ТӀаккха накъостий юьртахула ара а бой цхьана буьйцучу нах, вай цхьанхьа ламаз дан гӀой бохуш, и хӀумаш да дацара лелош. Да дацара, дуккха Ӏачу дӀадовлар, арадовлий лелаш, чӀогӀа маьрша дара, багахь вара и, багахь бай ва вацара и. Цхьаллиг цхьа цунна поклонение, единственный багахь, Дела реза хила, Дала некъ табойла, маьрша вогӀийла, Делан къинхетам, просто словаш дуй, уьш дара употреблять деш. Но хӀара хийцаелча нах дац, хӀинца селхана цхьамма бахара-кх, шен чу вала а дац со олуша, ша ламаз дан чу ваха веза, хӀинца цхьа чӀогӀаниг ву, ваша лаьтташ бу, хӀара а ламаз дан чу ваха веза, хӀара иштта ву. Эца религи тӀехь до того дона, галдаьхна лелош ду вай. Цундела аьлла дара ас, ас кхин хӀуманна аьлла а дацара, дуй. Ас хьоьга, сайга боху, религи цхьаллиг цхьаъ йита мегар дац шен чу. Абсолютно. Вай малх кӀелахь, вай маьрша кхоьллина ду, вай маьрша даха дезаш ду. Массо а пачхьалкх шен санна, шен пачхьалкх йолуш вай хила дезаш ду. Например, дона, Эстони вайл кӀезиг бу-кх уьш, дона, но шен пачхьалкх ю-кх церан муха хила. Вай и йоцуш ду дуй, оцу религи бахьана долуш хуьлуш ду-кх вайн. Тахана нохчалла Ӏуьйш ма дац вай, дона, и дика дацара яра. Эца религи чу дерзийча къуьйсу-кх вай. Религи Ӏаддиччанца къуьйсу, массаре дайш дика бу, цхьана 35 ву, вукхуьнан 40 ву, вукхуьнан 15 ву, хилийта уьш мелла а, дона. Аса эцано дерг ца боху хьуна, Ахь нийса боху хьуна, кӀант, ахь бохучунна реза ву хьуна со, реза воцуш вац хьуна со. Велиш со. Кхийтар ваше, баркалла иштта кхийтарна, иштта дистхиларна ларамца. Ну, масала, ас сайн берашна Ӏамадо. Сабар де, Мурад, сабар де, сабар де. Ма дийца, хьайх латий дукха ма дийца. ТӀех лишний информация ю ахь хӀокху чохь Ӏалуш. ХӀара, вай са и религия запретить еза бохуш долу хабарш ма дийца. Уьш юкъара хьан вырезать деш. Хьажал хӀара дуьйцург бохуш дац, хьо мила ву ца хаьа тхуна ма-дарра дийцича. Но хьо как будто хьо вахе цхьа законодательный органехь балха гӀош санна дуй, ахь дуьйцург цхьа а ма дина, чохь дуьйцург хьажал бохуш дуй, и къоман дуьхьал деш. А, цунна ойла ца йира ас. Бакъ нийса, нийса. Религия запретить я мегаш дац, цхьана развитый пачхьалкхахь я мегаш дац, вай нах, уггар кура пачхьалкхо хӀун ду хьажа, цара дийр дан дезаш нах ду вай. Тем более, хӀокху провиниться дина ду вай перед миром, дуй ваш лерина 90-х. А цундела и цунна ойла а йина, нах дийриг дан деза, тем более вай конституцино боху вайга и лелийта мегар ду нахе, шена лаахь атеист хила мегар ду, шена лаахь каратист хила мегар ду, цхьа а проблема яц. Ну, деза гу де вай вешан нах самбах, муьлхачу ма-аллара, ма-дарра дӀадийца деза иза. Ма-дарра нахе дӀадуьйций, нохчий самбойла бу, воцург гучувер ву, иза тӀедаккха дезаш хьал ду хӀара. И хӀун яра са, цхьа хӀу кел, цхьа хӀумаш ду, цхьа дел Россия, цхьа Израиль, цхьа религия, хӀун ду, критики ца меге, ца меге, да, са боху. Наоборот, вай цхьа отдельный, короче, цхьа, и хила еза, да, департамент, который критикует все религии и говорит о них как есть, да, ма-дарра и религияш хьаюьйцу. Иштта бо гӀуллакх догӀур долуш дац шуна иза, ша хӀара запретить, и запретить, амма дац иза. Нах хӀун лело дан хьовса деза, дика, дика кура пачхьалкх шу, цара дийриг дийр ду кхо, и всё, цхьа а хала дац шуна. Не, речь не о запрете религии вообще-то, да, запрет религии яц вай юьйцург. Религии критиковать ма е бах цара вай. То есть не показывайте, что она из себя представляет. Вот и маршо аш дӀа ца йоккхуьйтий, говорит, что мы знаем про эту религию. Так, всё, там уже дело сделано. Потому что они боятся этого. Да, она прекрасно, цхьа а религии запрещать. Я говорю, как ты вообще человеку в мозг залезешь и запретишь ему, если исповедовать какую-то религию? Никак. Шен чохь ту, шен луъург лелор ду, шен ламаз дийр ду, шен луъург лелор ду. Это его дело. Речь не о запрете. Подмена понятий, что мы говорим о запрете религии, тогда я всегда был. Ага. Мы говорим о свободе критиковать. Нагахь санна хьан и пуьчаш бацахь, хьо критика хьоьжуш хӀун ву? То есть нахана пуьчаш буьтуш ву хьо. Если у тебя есть право этот пуьчаш распространять, и мы его тебе даже не отнимаем, то будь добр, что у нас тоже есть право хьан и пуьчаш разоблачать. И ты не имеешь права у нас отобрать это право разоблачать. Иначе къам хӀаллак ма дой, а ты какой-то Анзор Абдуллах вой. От имени народа корта ма боккхий, от имени ислама бохуш, вайна тӀе а летташ. То есть и цигахь, короче, там не во все, не весь вопрос не в каких-то там запретах, не запретах, короче. Человеку вообще нельзя запретить ни во что верить. Хотя технически ты это не можешь, ну, коьртачу запрет есть. В нашем случае вай къам бай дуьйцуш дац, и санна долу, и гӀучӀ маьлча ду, и посредством вот этой религии, там цхьа олуш хаза дац, а биттелчул тӀаьхьа нохчий, чечен, шешен бохуш, а вайга дона, нохчий цӀе яккхар бай, кхин болх ца хуьлу. Религия практически йийца ца юьйцу. КӀант аьлча, религия ша шен берашка лелор яц аьлча, нийса ду бахара ас. Ас дукха хьолахь олучунахьа, и арабский идеология, и сайн ца еза бах ас, суна сайн езаш ма моттара иза, сайн и хӀун ю хиъча, суна ца еза бах ас, хӀинца тӀаккха и церан идеология сан гергарлонаш дохош йолу дац. Иштта кхин нах Ӏеха а беш лелош йолу оцу чохь дуй. Цхьаллиг цхьа проблема яц, ас Зеламха вийчий проблема яц, ас лаьмнаш дийчий проблема яц, ас любой Нохчийчохь долу дона хиш дийчий проблема яц, тӀейолу хӀума йийчий проблема яц дона, вара да вийчий проблема яц, ас юкъа ма диллина дац, сан проблема гӀуллакх доккха ма ду-кх, дӀадуьйцу, схьадуьйцу ца кхета. Даже ца хууш верг, ца деш верг даже ца кхета, дешчунах. Вара иштта ма ду хӀокху аьлла, цара иштта хьадуьйцуш ма ду маьждиг чохь хӀара. Цара кхин хӀума ца дуьйцу, иза дуьйцуш бу аьлча, далахь дац, иштта дац аьлла. Эца Ӏехинчуьра тӀе, цунах идеологи ца аьлла, цунах пропаганда ца аьлла, суна-м ца хаьа цунах, муха ала деза, хӀун ала деза. Ну, ас хьалха религеш заметить дина, ас ца алара шуна. Эца кӀант хьахийна дера аьлла дара ас. Суна хаьа наха лелош шуй, ас хӀумма а ца боху цхьаьнгге. Соьга Сауде латта меттах даккхор дац, уьш шаьш боцчохь хир бу, просто уьш цигахь болуш, вай долчохь долуш, вай хӀуманаш тӀехь хила деза бах ас, вай гӀуллакх тӀехь, вай цхьа а гергарлонаш ца догӀуш, тӀаьхье дуй, цуьнан ойла а еш. Иштта наха а ма йина шайн пачхьалкхаш, вай ма ду церан пачхьалкхехь, бала а белла церан, лаза а бина уьш, иштта кхоьллина-кх цара, но шайн хӀуманна тӀехь Ӏаш бу-кх уьш. Цхьаьллиг цхьа арабизаци, хӀинца хӀокху чохь дӀайолош ю цара, ца езаш бу-кх уьш дуьхьал бевлла. Шу хьадахкалц нормально дара тхо, шу хьан ма даьхкина, иза юха шайн хӀуманаш тӀекхийсадолу делла бохуш, лаккхара дуьйна хьан дийца ма билбелла хӀора нах. Ас аьллахь, со аьллачун дохко вала ас, обычно олуш лацара шун религи. Ас церан идеологи ю алара, цара еш пропаганда ю алара, вайн нахана тӀехь Ӏеха а беш. Царна извиняться дан дезаш хӀума дац, ахь нийса аьлла. Хьайна везанчул тӀаьхьа бохуш ма ду, Ӏамийна дин, Ӏама дин бохуш ма ду иза. Ма-дарра дӀагайтичарна, дӀадийцичарна дац. Показать, вайн нохчо цу идеологи тӀера а бовр бу-кх, дин тӀера а буьсур бу-кх, хӀун юха хаьттинчул тӀаьхьа. Хууш сага ма вац и, пхьармацван 99% и дин дойуш бац, даже больше, 99,9% хӀун ю хууш бац. Леха, директор телевидения хӀоттор вара вай. Халифин, прайм-тайм ю, 9 часов, когда самый телевизор хьош. Передача идёт, «Ислам с халифом» бохуш, короче. И ночью после 12 «Ночные беседы с антитеррором» бохуш идёт. Кхин передача. Всё, и ши передачи, и иза тоьар дара-кх. Диван тӀе Ӏокхавина. Да, через 2 недели мы бы не узнали. Тесла, хезий? Ха, зуд ду шу, баш вола. Делера салам маршалла. Цхьа йоккха шикарный диван яц, диван тӀе Ӏокхавина бара сан. Да, да. Лечебница Шарикат аьлла, цу чохь боху ахь? Иза комедийный сериал хир яра. Шарикат, лечебница Шарикат, закадровый смех йолуш. Султан вийна шуна в гости. Дин хьаста веана Султан ву шуна. Ассаламу алейкум ва рахмату. Запускаю кракена, ма дарий цхьаъ. ХӀара кракен вац, хӀара гӀийла ву чӀогӀа, слабый. Запускай берлагу, берлага ву и. Берлага варий. Да, Ахмад, дӀадолу сом, хӀу яра, знаменитость хинна ву сом, сом. Цхьаъ зайна веана соца, хӀу яра, воккха стаг яхаш. Но, номер хьан эгна ду шуьга. +7 964 062 68 57. ХӀинца оза ладугӀуш хин ва иза. Ой, ладугӀуш хила хир ву иза. И ца оьшу хьуна. Ну, соьга боьха мел дерг хьадуьйцу, боьха мел дерг дийцина цо соьга. ХӀа, ву, бехк ма баьлла. И ца оьшу хьуна. Ахмад Силовский, будулак, буддист он вообще, ца тергал. Путин молодец. Путин молодец бохуш, яза еш, е чохь. Вообще, ца конченый, ца отпрыск. ХӀокху чу чу вала аьлла ас цуьнга. ХӀокху чу чу вала аьлла ас, цхьа лички чу связь хьаеччи, дӀаеччи, цхьа. ХӀара хӀун дан аьлла, хьайиттина, дӀайиттина, торчок. ХӀокху чу хьан чу а ваьлли, хьай цхьа вистхила хьо гӀерташ вала. Суна хьоьца лички чу интерес, со цхьа личный хӀума дуьйцуш ма вац кхузахь. ХӀокху кхуза общественный гӀуллакх ду хӀара. Хьайн нагахь санна дийца хӀума далахь, кхуза хьан чу а ваьлли, давай, цхьа кхетам, цхьа ваббила. Хьайн Ахмат сийла ялахь, Рахмат сийла ялахь, короче, оху кхузахь обсудить йиш ю кхуза. Метташ чу ца вела, и сяван цхьа ветталуш, кху чу вела аш. Цхьа хӀумаш лелош санна, цхьа видимость яра цо хӀоттеш, догӀу хӀу ю, шишан тӀе хишош беш бац, царна хьалха как бы иштта. Дерзийта дан гӀерташ цхьа хила хир ду-кх цунна. Меркель наждачка хьакъ ала деза сих-сих чуволуш. Почему? Дера вогӀур ву, бас ву юр, дебат де хӀу а е, ди вогӀур ву, аз жоп дала вогӀур ву, ца аьлча, хьан эц, охьайолуш вал телефон. Аз юха дӀатухуш ю, хьан ца оьцу. ТӀаккха хьан хӀу дӀатухуш ю? Ой, леш оццул деа номер хаа хилла. Бесплатный абонемент по всему миру дӀатуха йиш йолуш, цундела хьан етта хилла. Ага. Сом хӀара боккъал цхьа конторе Ӏаш ву те аьлла, оццул болх бина хӀу юр, номер кара а йина, соьца зайне а ваьлла, а юха, ага, дика ду со, воху хьуна аьлча, слиться хӀунда деш ду? ХӀу пайда бара аьлла, дагадеанера со. Хьан нах кхоьруш ву аьлла. Вильнюсе вокзале вогӀуш, ам вецар ас. Ас Хельсинки вокзале кхайкхавар. Ас Форт кемти билет а оьцур дара цунна, хӀунда аьлча поездехь ца валло Хельсинки вокзале. И Киснер ахча дела туо йиш хилар цо Россияра телефон туо рацар хьуна дис цхьана минотан къамел дала. Оццул лерам бича ца тоьхна, ахча а дайча дукха ца хуьлу, телефон тоьхна леррина вистхила лерам бина цо, ахча а дайча, вообще къаьхьа ма хуьлу. Ну, цо хӀу юр, Telegram, ой, WhatsApp чохь тоьхна, цо телефон WhatsApp чохь ахча дала ма ца деза. Или хӀу да, ма ца хаьа суна. Ца деза, да. Кхо шо ду-кх иза, чохь Ӏаш волу иштта телефонаш етташ. Не обращайте внимания, сбоку выходи, и всё. А, шуна веш ву и? Цхьа угрозаш етташ, чу еш, цхьа угрозаш етташ, цхьа телефон хьажа-хьажа, у кого высвечивается, цаьрга телефонаш етташ. Цхьа труба лоьхтира иза. Ну, плюс-минус сан хеннара ву-кх 30 шо далахь, я ца хаьа суна, 25 далахь. Сан хеннара хир ву-кх. Дика вовш ву им. Кличка ю цуьнан, бумажный угрожальщик. Лоьхарг хьо лара ца вира тӀай, забанить ван, валкхто ван, хьо хӀума мичахь вара ван? ХӀунда ечу ас цунна блок, просто Ӏалашвала винера ас, чу йоьхна муй, менять еш ник там, Путин молодец бохуш, цхьа чу Воккха саг аьлча, Султан, хӀара, я не пойму, хӀара цхьа игиловский буддисташ бац, хӀора кхул эххе цхьа мажош йина, цхьа полностью коьртера маса кхес вахьа а хец. Цхьа хӀинца ахь тӀе фугас йоьллина цхьана чу хецаш, цхьана кӀирнахь лелхар волуш. Уьш а ма бу Ахмат Сила а язйина цигахь, аша шу леладо цига, лай, хьайра девлла шу шел шайтӀанаш хьагулайна цига. Де. Хьоьга ца лало, ца лало и баьб иштта. Хьуна новкъа ду и? Хьуна ду и? Цхьана конторе бу, хӀинцалц ша бол путь Ахмат-Хаджи Кадырова запороть, засрать ма бина аш. Вообще путь Ахмат-Хаджи Кадырова, он зиждется на борьбе с шайтанами. А шу полностью главный шайтанаш санна вахьа а хевшина цига. Ша век шайтанизироваться дина аш ма ву. Ага, информацияш къиза бан ю ахь. Шайтанизироваться, хӀана дина ги бохуш. Шайтанизироваться, чо аьлла? Ил кел фраза, шу суна цӀа хеза фраза яц иза? Цхьана конторера бевзаш, разные этажи, просто одна контора у них. Цхьа лоьхарг воцучу хенахь хӀокху чохь чӀогӀа цхьа беспорядок хуьлу, тидам бина. ХӀокхо чӀогӀа контроль чӀогӀа йо, тӀох-тӀох олий. ТӀепаза вайна кара вон цхьа вист хуьлу ша. Я. Лоьхург веккха со а хьалаьцчий, суна цхьа виуза блок тоьхна хир ву ахь суна, блокировать виуза вина хир ву ахь суна. Вообще ца вина блокировать, хьалатеш ву-кх, просто предупредить вай чу шун чу олий. Ца гӀуьлу до, на арену чу гӀоьтуш, бик чу гӀоьтуш ца гӀуьлу доцу. Испания яри мича. Халифа, хьавола, Халифа, хьавола, олий, бай. Тореро. Шорера халифа ву хьуна. Султан, кес профиль менять езар ю шу. Тумсо уж уже демократия тӀе бойла полностью. То есть вошли, дин тӀе полностью бойла уж, короче. То есть всё уже, нам не остаётся работать. Вам надо заходить к ним на это, на паблики и уже их атаковать. Буьйх демократ ю шу бохуш. Мы как бы сдулись уже, похоже. Даже молла вац, Ницер молла вац, Басхан, он же демократом стал. Кончита царна в обнимку, короче, все, вы песни шлёх, шу из Тумсо Субахан заявляет, шун хӀу паччахь ваьлла, хаьт паччахь ваьлла, хаьт шен праваш соблюдать деш йолу паччахь ю, конечно, праваш соблюдать деш. И это человек, который вот, ну, не так давно говорил, что власть захватить, есть, они через парламент прогонять деш дац, и, короче, то есть бандиты захватывают власть, это шариат бохуш. Къамелаш дуьйцуш, так сейчас заявляет диаметрально противоположное. Ой, это что за бардак? Срочно заходите к ним всем вашим отделом, и шу буьйх демократ ю, вот всё, надо их мочить. Мы уже как бы, я не знаю, я не могу уже быть больше демократом, чем Тумсо. Он полностью заблокировал дальнейшую демократизацию мою. Хьуна кхин хӀума дита а ца ди, хьуна болх бита а ма ца битина цо свою сторону там, Тесла. Да, конкурентность. Видите, раньше я мог бахвалиться, что я демократ, а Тумсо шарикатист. И на этом контрасте, короче, блистать. А сейчас всё, короче, никакого блеска. Я поблёк. Ма, сейчас кел жертва карор ю ма, да. Я Суна, Тесла. А? Тесла, суна иштта. Со цецхьана волу, хӀара ша подружеский вуй использовать веш гӀасташ. Уьш ша беш иштта. Им как бы тӀехула дӀадуху царна. Явно и тузик хьаейтина шай белло ю аьлла, хьагучуяьлча годами хӀорш. Царна мариновать бой, тузик, хӀун аьлла, и Тумсо буьйху хӀума ю, хӀун аьлла, цуьнан чӀирнаш хьойкхуш всем отделам, и хӀуманаш леладой. Ю хьагучуяьлча шай белло ву аьлла, ца как-то им вообще по боку. Да, у них же задача вот это, вайх исламиш дальше хилить, потому что тогда мы не будем ни на что претендовать, ни на компенсации, ни на нашу нефтян, ни на что. А это хорошим русским нужно. Конечно, они не будут нас, короче, снимать с исламского крючка. Вай врагиш ма ду церан. Султан, хӀокху чохь ахча мила? Ну, переобувание. Я вообще-то не об этом. Я, Тесла, я не об этом. Акхан русский проект туй гучуяьлча, цхьа как бы тӀехула дӀадуху. Вот помните, цхьа, Да. ХӀуьнгӀа цхьа операция йира, но Хусайн, цуьнан фамилия йицло суна постоянно, цхьа Хусайн, цхьа церан джаз-банд дерг цигахь. ГКР. Держаться деш до последнего. Ха, да, да, ГКР. До последнего, короче, как бы партизаны деш бар. Иза цу бича тӀе а хаьа, дуьххьара ма вацара, иза цу бича ву-кх. Ну, цхьа, тем не менее, мелла а цхьа полностью цхьа с головой дӀа ца воьдуш, цхьа держаться деш санна хийтира суна. Да, юкъе вахийтинарг вийца гӀерта цу засланец. Ага, вот и цхьа юкъе вахийтина засранец вац, Темишев бохуш, цхьа пацан вац. Просто однофамилец там других Темишев. И засранец, ша оцу вукхара хьагул а белла, цига бохуш цхьа Йоьшин цара хьалаьцна, шар ду шуна баьчча ву уьш. ХӀара ву, собар де бохуш, цхьаммо иштта ларуш ву иза, цаьрга дӀа а тухуш хатта, я типа свой бохуш. И вот им дальше как бы по барабану всем этим. Вот цецволу со, хӀара засланец бац, со хорша а мочить ма бина кхара. ХӀинца засланец цо хӀокхарехь берш мочить бина. Хотя бы цхьа Герой России хьалун аьлла гӀаьсташ, цхьа претензий ца йоккху цара, вон посмертно. Ашин операция байина ма бу тхан накъостий, тхан вежарий кадыровцаш кхузахь. Тхуна цхьа Герой России мукъана хьалун, короче, дӀалуво цунна Асхьаб бин дера, цхьа Герой России. Иза, даже иза дац кхера, цхьа хӀума, как будто бы цхьа Цхьа мо эр ду, цхьа марионеткаш санна, цхьа материал йолуш санна, уьш использовать бича, юха гучудевлча шаьш использовать бина, цхьа тӀехула дӀа ду кху. Ну да, там главное ислам, а не это. Ну, там Шмакова тоже, наверное, немало их, этих, против них работал. Тем не менее, Тумсо цун брат ву, и ничего, и гучадаьлча, и ничего. То есть это всё у них резиново, оно растягивается, не очень, короче, тяжело рвётся. Шмаков цхьа просто однофамилец ву, дӀа ма дерзира цо иза. Шмаковым ца ву тӀе признак. Нет, однофамилец ву ца бахара цо, шен брат ву бахара цо, причём Закаев брат ву. Гайтар. Темишев брат. Гайтар, цхьа ГРУшник гайтар. И он говорил, из однофамильца какого-то нашли, типа, и тӀехваьлча ву шен бохуш на канале у него. Пуьч бу, пуьч бу, пуьч бу, нет, нет, никакой. Пуьч бу, пуьч бу, не, никакой не однофамилец, тот самый Шмаков. Принял, принял. Ага, вот он, он же там снимки есть, как он с ними сидит, и вот он, шашлыки они жарят с этими, Тумсой, Цан, сидят и разговаривают. Какой ещё другой Шмаков? Жижиг халяль хилийта уьш. И что интересно, этот Шмаков такой же сталинист, любитель Сталина, цуьнан сурт хьалха дечу, как и Алханов, короче. Вот этот, Да, да, да. Кусок, видите, суьйле. И сам сталинист ву. И как бы нормально. И вот эти все мудачьё тузиковские, прихожане, цхьа вообще тӀехула дӀадуху царна, цхьа тамашийна робот ю уьш. Да, да, не разоблачаются, баха они. Вообще полностью хавать доккху цара шадерг подряд. Цу хьалдаьккхина удостоверение дӀагайча, цецбойр болуш бац уьш. Это знаешь, что напоминает, Ибрахим? Вот они в казино пошли, их там облапошили, потом они узнали, что их облапошили специально, подделать, не знаю, там, электроник какой-то, и они снова идут в казино и снова играют. И ничего, и друг другу, короче, в глаза смотреть стыдиться, а чу боьху, снова в казино, чу снова шаьш лапошить бойш иштта. Рабы, да, рабские заложники этого казино, бу-кх уьш, исламского казино. Тесла и гӀазкхи мем дагет нах казино. Что за мем, Мурат? Ала йиш яц цигахь. Нецензурный. Хорошо, тогда не говори, да. Будем держать планку нашего чата. Буьйсанна 3 даьлча. «Ночные посиделки на диване с халифом». Передача. Ну, Зорг. Где халиф? Хадис. Хадис. Дика идея ма ю, боккъал. Хадисы с халифом. И специально студия яц, свет дӀа а йина хуьлу, лишь только это освещается центр этой студии. Приглушённый свет. Да, да, вот. По субботам после полуночи хуьлуш йолу рубрика санна, иштта аналог хир яра-кх. Да, да. Периодически можно было приглашать гостей, и там маски, и ухрицан, и хиджабе, чтобы они там, этот, рассказывали изнанку и внутрянку этого. У нас гость сегодня. Кожу обрабатывает. Да, да. Сварщик пятого разряда у нас в гостях, бохуш, короче, и маска юьйху. Аса халифага доьхуш, кӀордина со кхин дехьа, хӀу йора, цу курсаш маца хьайоьллур ю тех, тафсира, хӀу йора, по Кулиеву, перевод Корана, тафсира курсаш хьайоьллучу дика хир дара. Ша хӀу йора, нараспев ду иштта лакхара йолуш. И замужние женщины запретны вам. Ну, цо хаза дуьйцура, цо цхьа а бен ца элира, цо кхин ем ца йо цо шен перформанс. Не, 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 его нельзя подпускать к обучению кого-то, я представляю, цо амин йолу класс яц, это, он на это не годится. ЧӀогӀа Степан бохуш цхьаъ ву, каждый день Къуръан доьшуш, курсаш преподавать деш. Цуьнан график ларъе, цуьнга ладогӀа. Степан, ну, шена хӀун еза ца хаьа, ну, шена. Человек, который вообще мозг высох у него. Да. Трёх соснах заблудился. Трёх соснах заблудился. А, кстати, и Макс мичахь ву, он что-то пропал. Видимо, он всё-таки забил на нас. Ага, Макс волуш ву, ца могуш вара ша бахара. Он как-то приходил, Тесла. Я тебе присылал. Ага, вот он. Нет с нами больше Мото Макса бохуш. Стихи, да, ну, хуй, кел стихи ю чу кхийсан, нормально там всё, просто зажим ца могуш волчу. Степан, хьоьца связь вуй, Санчо, Макс? Муха? Макс, хьоьца связь, дружить деш вуй? Вац, дружить деш вац, со цунна сагатдеш, вона массара цунна сагатдеш дара, я решил его поискать, карвинера суна, и кел цо стихеш ю, прям селхана сомара язйина. Нормально. Жив-здоров. Ши-кхо де дара, чувалаза. Дукий хьо, Степан, соьга аьлларг ца хезар, ца хезаре? Ше Австрия гергара нах бу, уьш зуда яло вала аьллера со, сайца биг нах безара суна. Шеца просто хьан связи вала, ша шича бераш, виша бераш, йиша бераш тӀебохкийтар бу хьуна, полностью гӀуллакх дийр ду хьуна, хьовсур бу хьуна, цхьа а проблема яц суна аьлла, чӀогӀа дог хьаьстина бӀаьрг буьзна дӀавахара Степан. А, цунах бӀаьрг буьзина, Киеве вон новкъа Ӏаш со вара. Граница цхьаъ лаьтташ ву боху хӀинца. Хьо цига дӀакхаьччахь, батальон Джованни Батиста БС встретить. Не, вместо гергара нах, Степан тебе батальон Джованни Батиста БС. Баьхкина белларш, дагадеанчу юкъана, и дагавеанера сан, Кригсварн бохуш дагавогӀуш хӀинца. И цхьаннахь цкъа а хезаш ма вац. ХӀумма хаьа цунах, я хатта мегий-те. Это должен знать вот этот Вини Види Вичи вуй, Саляф вуй, он это должен знать, он с ним на связи. И в этом Вини Види он хӀинца появляется, он, я не знаю, но может появляется. А так он такой, там, непостоянный такой, он то резко гуча уволится, а он же потом раз и куда-то, короче, уходит. Не, могуш-маьрша валахь, иштта, ну, ну, учитывая, что у него, учитывая, что он был женат несколько раз и что у него целая футбольная команда детей, там налево-направо, тут он ха йолуш стаг вац, так что неудивительно, что иногда армия кечаш хир цо. Суна-м ца хаьа, не знаю, собрался. Милут я его. Кригсравн олуш цхьа вацара, он ещё на заре этого движения с нами тоже был. Я просто наушник переставлял и пропустил. Понял, да. Ой, ву ша бохуш. Скандинавский религиях тешаш ву ша бохуш. Яртон, потом он во что-то другое, потом третье, короче, он эти движения делал, я помню. Буддист хир ву тӀаьхьари. А, хьажи? Демократия, боху цо, полный кху чохь, ЧДП чохь. Ну, хьажиш, масала, вот давайте будем честны. ХӀинца, масала, цунах, вот, ну, да, даже себя на этом поймал. Цу и до скандинавский хӀуманаш леладеш, даже себя, я подумал, типа, чувак, ну, ца кринж ца хийта хьуна, и, ну, ца, да, ца, хьуна хӀун тӀе кхаьчча скандинавский хӀуманна теша аьлла дуй. Даже аса тӀехь дина цунна ца, ну, сай не цунна прямой, а сай дагахь, иштта тӀехь тухар дуй, ца вешар хӀума дина-кх ас. 100 процент кху чохь дукха нах хир бу, цунах буьйлаший, ца беший, хӀокху хӀу леладо, хӀокху накъосто хӀу леладо, цига вуьйдаш, цига вуьйдаш, цига вуьйдаш, цига. Шен луъчуьнга ваха йиш йолуш вац саг, мила, масала, тахана буддист ву, кхана исламист ву, кхана ийча христиан ву бохуш. Иштта хьайна луучу бес карнаш санна хийца а хуьйцуш. ХӀунда аьлча цхьаннахь яздина, цхьаннахь аьлла а дац. Иштта дан ца мега аьлла дуй, дац. Ну, ислам чохь дац. Луъу дийцарх, это не значит, цуьнан даг чохь дерг вайна хуур ма дац, он имеет право шен луъу дийца. Да, да. Ну, то есть он, видимо, он, возможно, этим показывается некая неискренность. Так, ты с настороженностью будешь относиться к человеку, который сегодня одно говорит, завтра другое, послезавтра третье. Ну, то есть ша мах хаддаш ву и таким способом. Это речь не о людях, которые там осуждают его за то, что он это верит, или кто шен верит, да ещё уж могу, и абсолютно за. Просто это у тебя также, вот насколько у него право есть менять эти религии как перчатки, там одну неделю в одну верить, вторую неделю во вторую, то сам. И настолько же право у людей есть не доверять ему, его этому, скажем так, странному поведению. Поведению. Нелогичному, скажем так, или, ну, непостоянному поведению. Нис ба. Ну, соьга хаьттича, цхьа психологически хӀума хила а мега, масала, со а вац кхин баш коьртан дика сан хӀу йора, ну, цхьа агрессия юй, сов яьлча, цхьа контролировать ца далаш и, ну, ас болх бо сайн тӀехь, ну, дукханех бац кхин галбаьлла корта, ну, хир бу-кх цхьа гӀа, но цхьаболчара ала мега, ой, суна а гина, хӀу йора, белла нах гина, бомбанаш гина, со ма вац, со ма ву лар тӀехь аьлла. Ну, баш-баш хуьлу нах. Так. Ну, хила мега цунна. Лар тӀехь ву моьттучунна а ша ву моьттуш воцуш цомгуш хуьлу сан нах, тем более в таком возрасте считается. ХӀаъ, дика, со ву 40, после 40, иштта. Со лар тӀехь ву бохуш, но со кхин воккха а вац, 30 шо бен дац, но 35 шо. ХӀу йора. Суна со абсолютно нормально, цхьа, хӀу йора, humble guy, цхьа нормально саг хийтар, оказывается, вац, со чӀогӀа, ну, суна муха моьттура, типа, нормально агрессия ю-кх, хӀора сагана хуьлуш хуьлу-кх агрессия, ихна аьлла дац, кӀордина цхьа гулделла, цхьа хӀума гулделла. А, ца хилла, суна масийттаза доказать дина, хӀа, лар тӀехь вац, хьо вала, йора, дарба де. Много причин есть, много факторов. Война, послевоенный, поствоенный синдром, цӀеро, цӀахь вац, махкахь вац. Дуккха хӀумаш ду, личный проблемаш ю, семейный проблемаш ю. У каждого много дийцарх. Жизнь такая, не мы такие вот. Маршалла, маршалла. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ва алейкум ассалам, со притворяющийся бусалба саг ву, ну, тӀаккха ас салам ва алейкум. Дийца, Степан, хаза дуккха хан яра ша вега, хьуна сагатдеш хьо хӀоьттуш вара, вистхила. Ва алейкум, ва алейкум. Ва алейна. Ва шалом, ва шалом. Масар, хьаэца дезий? Конешуа, конешуа, Степан. Хьо вийча лер. А, Степан, ну, машалла, Степан. Ламаз дина, ламаз сан хилийша. Аллаху акбар. ГӀажмаш ду вай еза, ши хенахь. ЖӀовто еза, жӀов, жӀов. Со цхьана лагерехь Ӏаш хенахь, цигахь цхьа негр вара, юха ас заметить динера, как раз мархи бутт бара. Марха а даьстина, юха цо цхьа йоккха жирный косяк узи, тӀаккха цо цхьа деха сураташ доьшура, со имам и вара хьалхавоккхуш ламаз деш. А цо косяк ца уш, чисто я умеян, сразу, короче, тхо ламазе дӀахӀуьтту, тӀаккха и цхьа доцца къулхи, хьал, валь-Асари, и цхьа доцца сураташ доьши, короче, дуьтура цо иза. Иштта, мила вара, Степайна а цхьа дика яц жов, и дӀакховдича, нормально ийман чу ватам бара. Степан, он тухуш хилла нийса вара, он отдела. Тумсиг, Тумсон йитина яйтлайн жов. Из, аса чат со жан. Степан, как там шахеды, это, попадаются, взрывы, пролёты, слышно что-нибудь? Сбивают, да? Сбивают они, да, да? Обманки ты имеешь в виду, да? Да, да. Халиф, не успел ты, Султан, дӀаваха. Халиф, ты слышал, что Тумсо стал полностью и полностью дин чу волуш, полностью демократический дин чу ваьлла? То есть нам делать нечего уже, вай работу он у нас забрал. Перехватить инициативу. Да, да. Не, о чём мы будем говорить, если он уже демократ и мои права соблюдать, если не Петух, петушня вопрос ша дац. Да, из-за, доктор, что это, зрители, возмутиться, да, это делится, вообще беспредельный на него. Вообще. Эш цу и велхчи, да чу ма белх цун цани. Куда он Я не понял, не знаю, и вот направо, и дӀатаьӀча, уьш направо дӀатаьӀча, мен шайн гӀенташ тӀехь, окхо налево дӀатаьӀча, уьш налево дӀатаьӀча, ца. И дӀавиш, и хьалгӀевчу. Вот он, блин, этот, я не знаю, хӀинца золотой середине, резко, либо раз шила вай хӀу дийр ду, я уже волнуюсь за нашу партию. Эцу ледниковый период чохь и хӀума яцара, цхьацца шех тера йолу хӀуманашна тӀе а нисъелла, кхо диннарг дора-кх цара, хӀара хало яц, хало яц. И, иза ду-кх тузики сторонникаш лелош дерг. ТӀаьхьара цара важа санна цӀерг кхуссур ву. Надо. Тузикан коьртах жӀов кхаьчча, шайн коьртах жӀов туьйра цара. Радио Маршо боху, надо это, суру написать, кафирун, къул я айюхал кафирун. Шу дашо далаца, чеш ву бархо, чан. Номерш, хьо сеншин хьожа варитти. Иза, тут, да, давишний завсегдатый, уже родной какой-то нам даже уже. Этот, ну, лучше, слишком знакомый. Бумажный какой-то. Эсэне ца нахен, тюллеги, бумажный. Я ца хетте, вообще. Тесла ца нах кхеро гӀерташ дац, номер хиъча, ца, просто шаьш до конца чекхдо дала, ас сайн номер, сайн паспорт, серекс дӀалокхуш, шун нах хила. Ца, кече коча ца ваьш, аш соьца хӀума листа. Со тӀера вогӀуш, да, просто шу цхьаъ таг я йиш, ас дӀало шуьга сайн номер, сайн паспорт. Нахана кхерамаш хӀун дан туьйсуш бу, петухи шаьш майралла. ХӀун дай валла шу номерш кхиъча? ХӀун дай вахкаш валиш? Шу цхьа хӀума дан нах Шуьга, ма, шуьга цӀернаш хӀотташ вара иза, цӀера сага а вара, шуьга а хӀотташ. Цуьнца зайна ваьллера къен, цуьнга хоьттуш цӀера мила ву хьан, хӀун ю хьан, мила ву хьан, атеист ву хьан, дин хийцина хьан, буддист ву хьан бохуш. Со хьуна тӀе дӀаделларг ву ца элира. Со хьуна тӀе дӀаделларг ву ца элира. Жоп делла. ХӀун юра, эфире вогӀур вуй хьан бах цо соьга, ас бах ву. ТӀаккха охьайиллина телефон, ас юха дӀатоьхча, хьан юьйцуш вац. Мила эфире, хӀун эфире? ХӀун эфире тӀехь, и чигадарка, и точка опоры яц, и точка запоры. А, может, извините. Со муха кхетта, может, цхьа Telegram-канал тӀе эфир тӀе. Цхьа. Соьга интервью. А может, они хотят тебя разрекламировать? Хаза цхьа жима хӀун юра, соьгара интервью ийцал вайсаш. Да, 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 ЧДП чохь атеист бохуш, хьо разрекламировать вареш хила мега. Бакъдерг аьлча, Тесла, сан цхьа ойлам яра, ну, суна бойуш нах бу, аш атеист бу бахаш, но церан личность не, цкъа а сайн дахарехь ас цхьаьнгге дӀаюьйцур яц, ну, цара. Мурад, ты говори, что ты атеист, али, что такие ешуа. То есть только вы, что ли, можете? Ас цуьнга элира, ну, типа, хӀун юра, агент ву со, хӀун юра, турецкий. ХӀун юра, масала, хӀинца цхьа движение ла, я цхьа гӀа суна кружок, мне, ну, мо эр ду, цхьа профсоюз, ну, чеченских атеистов профсоюз яц, иза, ну, цхьа хила ца еза. Массо хенахь цхьа отстойникаш санна лелар бу уьш. Цхьа къайлабевлла, цхьа гейш санна лелар бу уьш. Гейш ма бац. Ты даже скажи им, что ты организовал свою организацию, ты отец чеченского атеизма, ваха, и у тебя уже эти есть поклонники и члены твоей организации, у нас длинные руки, бохуш, целый. Чу тухахь цунна, короче. В следующий раз. Многоходовка. Да-да, скажи, что даже у нас есть эти стосунки украинчин, да, с этими русскими, американскими атеистами, они там на этом, на острове Манхэттен, короче, в Кремле у нас свои атеисты, короче, хьо ала валар атеистчин бохуш, за шуьга туя. Ну, и цхьа ду, Тесла, а шолгӀа хӀун хаттар кхоьллина со коьртачу. А уьш тӀе валла, масалан, суна кӀордина кхуьйра а кхуьйраш, дахка санна, и суна, масала, хьо санна хила лаьа, я никархо санна, хӀун юра, маьрша дац, иштта майра, со инзаре со хьуьйгуш ву, ну, масала, никархой майралан. Суна ца хаьа мел, ну, или даже Пармати, масала, атеист ма ца баьхьа, он даже в плюсе, чем я, ну, масала, тӀелоцур ву цхьаболу нах, а, масала, ну, уьш тӀе, а может, просто боккъала цхьа дахка санна дӀа а леча, ага, со такие бен беш вацар, бохуш дуй. Цхьана дӀалеча ца веза, будь самим собой, цхьана не надо, не должен никем отчитываться. Уьш тӀе, уьш тӀе. Не должен кричать там, что важу бохуш. А, со-м мохь яккха иштта афишировать дан ца волу, со-м иштта Ӏовдал. Да, да, да. Перед кем-то отчитываться, кто ты, отчитываться дан дезаш вац. Ну, вац. То есть, если тебя спросят, да, да. Просто кхийра, да. Кхийра, нет, если тебя спросят, хьо мила ву аьлча, зачем ты кому-то будешь отвечать, рассказывать? Да, да, вот самое отличное. Ну, масала, окей, атеизм, и та, масала, ЧДП чохь, чат чохь ву ала, кхийра ца кхуьйруш лела лаьа-кх суна. ХӀинца со гуч кхузахь а суна хаьа, хӀинца со, сан аз хеза, сан сурт гина, ну, суна кӀордина-кх, массо хенахь иштта лела дуй, хьан, цхьа вац со бохуш санна дуй, амма сайга дагахь дерг ала новкъа долуш или харцо, суна харцо гуш ю, хезаш ю, амма, ну, дуьхьал ала хӀума ца ала соьга. Ас дуьхьал хӀума аьлча, 100 процент цу юккъера ву хӀара, хӀара атеист ву, хӀара ЧДПист ву, хӀара иза ву аьлла. Ну, и хӀара ду. ТӀаккха, ну, кхийра веза-кх со цхьа, ларла, ну, кхийра веза аьллар, может, типа, цхьа, ну, цхьа усал хӀума хир мега, ну, ларвала веза-кх со цунах. Ну, вообще-то кхийра веза-кх. Ты пользуешься языком Корана. Они опасались, то есть мы опасались. Они хитрые, я хитрец. Да, да, они опасались. Халиф, а ой, таджвид курсаш маца хьайоьллур ю, маситтаза хаьттина, цӀаьцца йоьллур ю. йолуш ю иза, ахча лур дара. Финансирование, группа хьагулйор яра. Халиф, посиделки, вернее, хадисы с халифом на диване бохуш, иштта студи лаьцна. Хьо раскрутить ду дар тӀехь, мы, как бы альтернатива формату хир вара кхо. ЧӀогӀа дика, суна чӀогӀа дика хазахийта и идея. Цхьана а ву юра, той самукъа дер дара, тӀаккха ву юра. Нахана дика вахаш церан динах вор дара. Цхьанний цӀа а ца дог догӀу, и боккъал и кӀаран хьадийлан, цхьанний цӀа а ца ойла, шайна боккъал шайга хаттийша, шуна цӀа а ца дог деъний, даг деъний, и дог а деъний хьадийлан, цхьа оз деш, цхьа бутта а ца уьш, цхьа оз вахана шадерг Ӏадийш. Амма цхьа самукъане, ну, цхьа кӀорда доккху, цхьа боккъал, цхьа нах, цхьа кӀорда сингаттаме хуьлу. А вот, Контакт, ой, Контакт бац. WhatsApp статус чохь, аяташ оттаду, ну, хала ма дац, цхьа хаза, хаза, цхьа хаза. Цхьаммо, цхьа узам, цхьана йоӀа цхьа узам, суна йойшал, и аят, 4:24 аят, ой, сура а диллинера, цум со волу, и хӀинца диллина цу, и хӀу ала йолу, и ала дац. Ну, ас ца хаьттара, дӀаяккха. Или Аль-Фулейдж, вац, Аль-Фулейдж. Они будут на райских берегах рассекать динаг бохуш. Аль-Фулейджу хаза хӀуманаш дуьйцуш дерш дац, иш оттадо цара, масала, статусе, рилсаш чу, амма а цу кхин хӀума дийцинарш, ну, цхьа бӀаьрхи доккхуш дерш дуьйцу, я улле ХӀа, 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 иш, хӀа, хӀа, нана лаьцнаш, кто ослушается своей матери, тому там фуннехь динарг будет, бохуш дац, цхьа боккъал, боккъал ты послушаешь, али хӀарам лар тӀехь саг ма ву аьлла хийтар ду хьуна, боккъала гӀарчӀ аьлла, хӀуманаш дуьйцуш ма ву хӀара аьлла. Итт цхьа буй, ши буй, цхьа хӀерон кху чу нохчи мотт буй, чен суьйли цхьа йоӀ. Хезар суна, хезар, и валла ладугӀуш яцар. Суран царна иш не зударий, иш насиловать бар лар тӀехь ма дац аьлча. И лай ма ю бара цо, ас хьанана, цхьанана хуьлу чу вай аьлча, ма хаза. Шу шин къамел хезар суна. И цо ладугӀуш, Тесло цхьа хӀума боху, и ладугӀуш а яц цо хӀун бохуш ду. Валла ладугӀуш яц и. ХӀунда аьлча цунна шена луург хаза лаьа, и ши пропаганда чу тоха лаьа. Аша бехк ма билла, из, как-то, шовинистический, или, ну, цхьа хӀума, хила мега иза, амма зударий, инзаре цаьрца къийсавала инзаре хала ду дин тӀехула цаьрца. Къийсавала чӀогӀа, ну, ца хаьа суна хӀунда, но, бала пайда бац цаьрца дийца. Не, шен нана, шен йиша, шен йоӀ, шен вешин зуда хилийта а ма еза цигахь. Бусалба дин хьакхочуш ду вайн. Цхьанний бусалба дин ду дац, а, раса, буьйсанна вай дийшина долуш, кӀелечаш. Иштта представить дан дезаш ду и аят. Ани цхьа нехан зударий, мостагӀийн зударий насиловать беш. А, иштта ца хуьлу. Нохчашна шеца дуста дезаш ду, хӀума нийса ду дац а, вай дайша вайн тӀедиллина декхар ду. ХӀума нийса ду дац а, хьакъ хьайца дуста аьлла вай дайша. И дерьмо йий ма хаьа хьуна тӀаккха. Эцу хьайн зударий хӀиттабе, Аллах послать волур ву вега, и педофил послать волур ву вега, бӀаьрг негӀар ца тухуш. Цхьа хӀуне а дина, церан лайш ма буй уьш, церан мостагӀий ма буй уьш бохуш. А, иштта ма дийца. И хӀума нийса ду дац хаа лаахь, хьайна и полный дуста лаахь, цига хьайн зударий хӀиттабе, тӀаккха до трон тӀехь Ӏаш йоггуьй, иза нийса вац хӀора дона, цо яйтина педофил нийса яц хӀора дона, цхьа проблема яц цуьнан цигахь. А, кхин цхьа хӀума олу шуна кхара, обязательно. Цара диннарг дуьхьал дац. Уьш хьакхарчу гӀулчу хьан хьакха хила бакъо ма яц. А хьоьгахь тахана нуьцкъ бара аьлла, вон церан зударий насиловать бо. Кхана ублюдок хьо цхьа хьан гӀаддайча, цхьа баьхка а баьхкина. Хьо ублюдок яц, хьо бахьанехь хьайнаш, сайнаш, кхечу нохчийн къоманаш бийр ма бу уьш насиловать. Хьо неӀ хьайоьллуш ю буьйха хьакха. Нехан дӀайуьллу нахана хьайн зударшна тӀекхийда бакъо луш ерг хьо ма ю ублюдок. Суна аьллахо магадора аьлла, битта аьлла, йо, хьо хьан йогӀу, йоди? Это? Хьан йогӀу, хьо нохчийн юкъа дӀалечкъа? Иштта муха бехдара аша нохчийн къам дийциш? Цхьана цхьаъ лачкъош, цхьаъ вуьйш, вукхунна лергаш дохуш, хӀокхунна кортош дохуш, на камеру, гӀуртна кефираш, впервые 20-го столетия нападём на кафиров и будем их убивать, бай. Яйд дӀаяхара-кх шу, Аллахьан петухеш. Тахана яйд лелаш ю, цхьаъ шарӀ долча яц, цхьаъ бусалба дин долча яц, шух цхьаллиг цхьаъ таг яц. Дела воккхур яц. Шу пайхамар ца хилла таг. Шу асхьабаш ца хилла цхьаллиг цхьаъ таг, я шу яц. И шуьга ца олуш ерг яц. ХӀинца дуьйна и эр ду ас цу тӀе. Да, халиф, ма къиза радикал ву. Со атеистический террорист ма ву со. И хӀун боху ду, и ца кел хӀума ду. Ва, и хӀора дийна тохкуш ю-кх, цераш, иштта хӀора дийна. Националистический радикалаш, цкъа суна сайн дарах хеза дош дацара, и тумсо боху пишмандок дац, 80% атеисташ болчу вон, Аллахьи пайхамари аяташ тӀехьа хьокхуш йоцуш, вообще тӀехьа хьакха еш йоцуш. 80% люди, Писание юкъа бохуш даьш боцуш бо, цига хиъна Ӏаш йолу. И цо элира кхин. Националистические радикалы бара. Цец, юха ладугӀу ас, юха луьйс, юха, уж действительно, ма дӀабедакхе бадал. Это иштта цераш со кхин хуьйна хьо чу яьккхина йист хӀума ца, иштта цхьаллиг ца. ДӀавеача цигахь виста ца хуьлуьйту. Радикальный националисты, вообще нах яц, радикальный националисты, это фашисташ бохург ду иза. Только фашисташ пух ца тоьуьйту. Цунна-м Аллахо, пайхамаро динехь бохуш дерг ала ца тоьа пух, цхьа наркоманаш, алкоголикаш бохуш, уьш юьйцуш. Цигахь наркоманаш, алкоголикаш дац, тумсо. Голубойл дӀабойла нах бу боху, ширк деш берш. Хьо бакъдерг дича, аьлла таг яц, хьо Аллахах чул чӀогӀа кхоьру-кх нохчийн къомах. И ма а суна. Маршалла ду массаьрга, вуьшта гахали. Маршалла, Алиф. Безакъ. Де маршалла. Алиф, нийса ца бахьа, Арцуев Асланца аьлла вайна, воинственные атеисты аьлла. Яла гӀерташ вара йо? Иза дукха Воинственные атеисты. Короче, безбожникаш, многобожникаш, левобожникаш, правобожникаш, солнцепоклонникаш, цара ца юьйцуш хӀума я, ма шаьш ю тӀулган мотт хьоьхуш, вовшех хьеша а веш, нах бойуш лелаш. И ала эхь ца хетар ду доккха хӀума. Идолопоклонникаш муха эр ду? Уьш меца цхьа чот яцара, но и воинственный атеист аьлча, и хаза дала ас эсанахь сайна и ник хӀоттийнера, воинственный атеист аьлла. И Султан аравелла йо чуьра, эсун цхьа ши-кхо дош ала гӀерташ вара со, цкъа и Цун Султанан кел цӀе ю шуна, ас бедуин нахана Султан воинственный мушрик, воинственный мушрик кума. ТӀаккха и Степан ву йо чохь. Со тӀаьхьара и до, цуьнга, Степан, цхьа хӀума ала хьуна аьлла, цхьа ши-кхо де хьалха дара кхин, короче. ДагадогӀий шуна? Степан чохь ву йо? Хьоьга цхьа хӀума ала ас, дӀа аса аьлла, дагадогӀий хьуна ас? Давай хьан ала тӀаккха аьлла, дӀа и аьлла, Ӏобетта дӀаелира сайн, аш и шу, аш и цхьа хӀума чу туьйхира тхуна. Со Воронежехь вара эцу хенахь. Цхьа хӀума чу туьйхира, метта дӀаелира сан связь. Со хьоьга хӀун ала гӀерташ вара, хьан, Степан? Не, цхьа суна доьшу, цхьа аьлча доьшу, хӀара доьшу, важа доьшу, цхьа хӀумаш доьшу, цхьа хӀуманна тӀехь хир еш ма вай хьо. Соьга, суна чӀогӀа хаза делла, хьоьга ца хӀун ала гӀерташ вара хьуна аьлча, цхьа накъоста, суна шиза шен ма-тов дӀалелла кхин. Шен пет йоккхуш, шен дац. Зуда ца ярош, короче, дуьйна. Ну, ваьшшина хенне ваххалц. Шен законно дӀа а кхоьруш, дӀалелла и накъост. Йо, короче, дуьйна, дела, зуда яьлча зудар деша аьлла дагадеана-кх цунна. Йо, шен воккхачунна тӀе вахана и. Ламаро ву и, и действительно долуш хилла хӀума ду и, ламаро ву и. Но тхо долчу агӀор бакъдерг аьлча, зуда яло езар, я дагавала, кхевала, воккха волчун тайпана хьалха волчун тӀе вуьйцу, юмаш цхьа приемлемый дац, ну, ламарой, эс агӀор цхьа болчеран ду юмаш. Со ма ала гӀерташ вац цхьанне, ну, ду-кх. Ну, шен воккха волу хьалхарчу стагана тӀе вахана-кх, ваша аьлла. Иццалц ойланаш а яцара аса, хӀинца зуда яьлла дагадеана суна, хьоьца дагавала веанера ша, хьуна ву аьлла хета аьлла. Вукхо иштта цунна тӀе а хьаьжна, иштта дӀачекхвала элира бахара. Ну, типа, хьуна йиснарг дукха хан яц, хӀинца зуда а яьлла, зачем тебе это, вот это всё, да, аса аьлла. И ала гӀерташ вара со хьоьга, Степан. Ваьшшина хене а вахана, хьала а вахана, юха доьгӀна, цхьа сураш доьшуш, доьшуш, цхьа хӀума тӀехь беш. Степан, ваьшшина оьшуш хӀумаш дацара уьш. Зачем тебе? Иштта дӀачекхвала ваьшшина ала гӀерташ вара со хьоьга. Ха, дика ду, Степан, ахьа дӀа муха лаьцна хьожа вай, кху чохь экран тӀе хӀитташ дешаш ма ду уьш, учиться деш ма ву. Аллах, муьлш набат охьаву шен лайшка ду. Вай хӀора дийнахь дуьйцуш ма дуй, запомнить муха ца дина, учиться деш ма ца боху. Учится просто читать. Кху чуьра ара волуш ма вац и, ма учиться. Кху чуьра ара волуш ма вац и. Вай дийнахь шозза-кхузза олуш ду кху чохь, Аллах, муьлш набат охьаву хӀора буьйсанна, треть ночи. Валер, он просто учится читать, буквы слагает, он вот слова. А, тӀаккха-м ца. Халиф, Халиф. Хезаш вуй со? Халиф. Хезаш вуй со? А, баьхка ма билаш, со юкъа ватар. И век живи, век учись, къамел да цу тӀехь. Ду и. Да, ма, Степаниг кхин цхьа хаттар ма кхоллало тӀаккха. Кхечара Саудовский Аравия хӀунех дина, ва Египте, ва Макка, Медина хӀунех дина. Короче, дуьйна, 50 шо кхаччалц дешчи хьабаьхкинарш. Со хӀинца а дуьйна, Ӏилман тӀекхиа а вац. Волу со. Асан, кхин цхьа хаттар дала деза тхуна. Собар да, иштта дӀавахачохь дац, хӀара Ӏамош ву ша бохуш, вайна чохь и Ӏарбой туьйранаш а, и ежа а веш, Ӏаш ма ву. ХӀинца хьан да пайхамар лачен цунна мас зуда, мас наложница, мас лай хилла аьлла. Лай мас вара? Степан, ас лай, лай, раб вуй, лай Аллахо цунна хьавелла вацо, лай вай, хӀара лайш дӀахоьцуш хила бохуш йийцинера хӀара котам. Оказывается, хӀара бухкуш торговец хилла рабами. Но не суть. Цунна шен мас лай хилла личное распоряжение дома шен гӀуллакх йолуш. Вай хӀора дийнахь дуьйцуш ду кху чохь, Степан, хӀора дийнахь. Виъ лай хилла, виъ лай. ХӀинца дуьйна запомнить дан деза ду, Степан, миччахь хӀотта ду, хьалаттал хьо, так, четыре. Степан, о, Степан, я сам алям. Ваьши тӀехула валийта тиллина тӀай дац иза. Хетайо? Ваьш тӀекхуьур вац тӀайна. Ваьши хилла, ваьши верг хилла, ятай ваьши. Мудари, будь попроще, и люди сами подтянутся, уж сам дук. Ваьши верг хилла, чекхвала ваьши. Ваьши воцу хилла ца яч. Сколько лет, и сколько лет ты будешь изучать его, дийца, ты пока читать учишься? Ещё лет 20. Ну и бог, лет 20 будешь. Мича ву? Степан, Как ты, дона, можешь быть не обманутым, когда Аллах один из самых лучших хитрецов? Хезий хьуна бохург, Степан? Как ты можешь не быть обманутым, когда Аллах является лучшим из хитрецов? Степан, ахьа мел дукха ешча пайда ма бац, и хӀума ахьа ешча, цу чуьра маьӀна дуй, иза так, разложить по полочкам. Охьа ца дуьллу оьшучу хенахь дика хир ду хӀара дагадаийта аьлла. Ешарх цхьа а пайда ма бац, стихотворение санна. Иза деш вай хьуьжаршкахь беш уьш ша бу, балбалай, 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 балбалай бу. Шаьш хӀу юьйцу ца, ю, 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 ю. Ю, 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 повторять. ДӀахаьчча Къуръан чу, дӀа аят ца дойзу, цхьа хьадис ца веза, никъ ца веза. Юха туьйранаш дуьйцу нохчашна, ван, пайхамар чӀогӀа, хӀун аьлла, чӀогӀа дика кӀант хилла, лайш дӀахоьцуш, меттачарна яа хӀума луш. Хилла до Кадыров санна цхьаьнгара хьайоккху, вукхунга дӀалуш. 10 эзаргара хьайоккху, цхьана стога дӀасайоу. ЧӀогӀа дика кӀант хилла. Палаш, хӀара палаш чу лелхаш, нах бойуш, чуьра открытую рицкъ дӀакхеча да, хьалха цхьа цӀий туьллуш, иштта движение йо. Это, Василий Васильевич хуйло шен эл полномочияш тана. ХӀокхо Аллахо боху соьга бохуш бен. Иза Рамзан аьлла дӀаяьлла хӀума хилла-кх и пайхамар. Это, Рамзан сам Аллахани цхьанни Далла тӀе ца теттара, кхета, шен болх беш вара Рамзанан. Цул а дӀаяьлла хӀума хилла-кх и пайхамар ю боху лелла педофил грёбаный. Дера хилла-кх. Ца хилла алий, хьан дуьйлуш хӀо чохь вай, хьала йоккхуш вай петух, ша майра ерзана яьккхина. Хьажа, иза вац, вал балай, вал будай, хӀора иза минорас. Оцу, цу чу а хаьа вай иза. Представить, не, подряд пӀераскан буьйсанна. Мел ду иза, где-то около часа. Цу чу ван хӀу заклинание шуьйш, шуьйш, дохуй. Цхьа Алан Чумак вацара, Кашпировский, уьш а бацара оццул, короче, выносливый. Я царна хьалха Ӏаш беш. Ну, чӀогӀа, короче, система мел. Диъ-пхиъ сахьтехь нах насиловать бина-кх цо, чохь хуьйцу. Бал-бал-бал, цо вообще ша хуьйцу ма ца, на самом деле, цхьа хӀума юьйцуш ма вац просто. Бохуш, и хӀумаш лелош, микрофон хьала. Доху, нах бу шайн балха боху беза, гӀоне дикане боху беза. Хьан уьш ма, Ибрахим, автобус тӀе бучу балхара дӀадохур ду шу бохуш, хьан балийна ма бу. Центральный маьждиг чохь ракам хӀоьттина, хьан хьан доьзал хьан кхобур бу. Это, зарплата да, цхьа хӀума лело ма деза адаме. ХӀокхарна Путинсий, Аллахсий хьалуш хиларх, нохчашна ла ма ца ло цара. Нохчаш гӀарчча кровью и потом даккха дезаш ма ду и бепиг. Иза а кхара чу дахьа вуьтуш вац, цу тӀера а кусок ло бохуш, представь де, хӀокхеран къотӀаллин хӀумаш яц, хӀокхара до квартираш лецош, хӀо молланаш там ма бе охьайина, и проституткаш охьадина, и къотӀаллин хӀумаш ма ю, массо а Ӏуьрг дӀахӀиттина. Это, хӀинца хьал ма кхиъний уьш? Халиф, хезаш вуй со? Хеза, ма. Делахь, бакъдерг ду ца олу цунна, суна Пхьармат вовза а воза дуьйна. Ну, уггар кӀезиг 15 шо хан эр ду-кх ас. Со чохь хьалха а дийцира иза, со, цхьа текхваьлла хӀумаш дац, хатта волавелча, Ӏад и дӀасасехьа дуьненахь динарг, дуьненахь динарг, шайна хаьа шуна и баккхийчара. Как бы, ма дийца, гӀуллакх ма дийца, Ӏеса хӀумаш ма дийца, ма дийца, важа ма дийца, бохуш иштта цхьа глушить деш дуьйна, Ӏа чу детташ ма дера вайна. Суна Пхьармат вовза а воза дуьйна дуккха а дуьйна сомненеш хилла ю сан. Ну, ара Пхьармат, суна вевзина мел дукха делахь диъ шо хир ду-кх. Ну, оцу чохь хӀинца аша дуьйцуш долу хӀумаш, уьш дийцина, со вообще инзаре цецваьлла. Со эцу хӀумаш тӀе а кхачале, и хӀумаш суна хаза а хазна дуьйна шекваьлла ву положениех. Суна даима а дуьйна. Абар, вайши цу хенахь постоянно дӀавайина хила вара куьйга ян лаьтташ. Суна да, вист хуьлуш дац, вообще вист хила ма ца хаьа, дог ечу. Суал аьлча хӀун ду, сайна хеза, хӀинца со цхьаллиг цхьа Ӏилма дац, абсолютно Ӏилма, и хӀу, суна хӀу ю ца хаьа вообще. Делан къинхетам бу олу-кх аса даима, со чохь цӀа а хила ца хила, аса бун чохь. И Делан къинхетам бу. ХӀинца хаьа суна, со чохь ца хилла я, вообще близко со ца хилла, и нагахь цӀе марха яьккхи, вообще сайн ламаз деш дан бохуш, цхьа палка егабора аса, на всякий случай. Я друг дуьйна туда-сюда. Ну и гуреш, муреш, хӀуманаш суна хӀокху чохь бен хеза яц суна. Уьш хезахьара, ас вообще, ас иза дина долу ламазаш дийр дацара, ас кхобур долу мархаш кхаьбна дацара ас. Кхаьбна долу ду-кх и. Цара шу гу ду, и суна хезнарг, Ӏазаллехь дуьйхьна синош кхоллале 100 шо хьалха Дала рицкъанаш кхуллуш ду. А ас хӀинца тахана по современному аьлча ду, ас даима олу, навигатор яц, навигатор. Цуьнца сравнить до-кх ас и. ХӀунда аьлча со дальнобойщик ву, ас навигатор тӀехь сайн маршрут набить ма йо, ас оп, оп, оп олий. ТӀаккха цо орт долу хьан ма гойту суна некъ. Иштта сопоставить до ас и картина. Со дуьнен чу кхоллале 100 шо хьалха дуьйхьна, суна рицкъ кхоьллина Дала. Ша ас налево вахара, направо вахара, массо а агӀор, массо а хӀуманаш карча, ша дерриге хууш волу Дела, юха дӀакхаьчча, сох шашлыке гӀерташ ву-кх. Как это понять бара ас? Ас эцарна алара, эй, собарзанаш цо, со тӀаьхьа ца кхуьу, эй. Сайн лаам а вац. Со вообще хӀокху дуьнен чу дуьйхьна, со волчу хенахь соьга дуьйхьна, хьуна хӀокху дуьнен чу ван лаьа аьлла, хатта а дац, алара ас. ГӀийла ду хьан иман, ду, и чохь гӀайла далаш. Да, вообще да, дац. Да, да, да. Ас ба, соьга хӀо со дуьнен чу волчу хенахь, иштта дуьйхьна хӀокху дуьнен чу долу Ӏалла. ХӀокху чу ван лаьа аьлла, соьга хаттина а дац. ТӀаккха гӀазкхашна спрашивается, где справедливость? Где справедливость? Соьга хатта дезаш хиларий? Лаьа хьуна, хӀо гӀурт юкъе ван. Я ца хаттана хир ма ду хьуна, просто даг ца догӀу. Милостивый и милосердный Аллах будет тебя вечно сжигать в костре из-за того, что ты ему не поклонился, понимаешь? Весёлый шашлычник ма ву. Ма ду, маршалла ду, саги, цхьа момент ду, юкъа ваьттина. Претензия йиш йолуш ву, хьо хӀунда ца кхоьллина, Магомед, аьлла, цхьаъ хӀунда кхоьллина, именно, и кхеталичи йоцуш елла, цхьаъ кхоьллина. Хьо со хӀунда ца кхоьллина, Магомед? Вайша кхолла мегаш дацара те? Именно. Делахь ма кхолла Ӏарх ветеран, хӀинца хӀете-вете. Со хӀунда ца кхоьллина, Магомед, я хӀунда ца кхоьллина те, Магомед? И до цхьаъ, цунна хууш ца хилла, и хӀунда кхоьллина, харжа а хаьржина, бац. Вайша кхолла мегаш вацара те, Магомед? Суна цхьа а ма хаьа. Цхьа а ма хаьа суна. Ша кхоьллина болу шен доьзалхо цхьаммо вагор воций хаьа суна. Шен доьзалхо. Валлица цо кхоьллинехь, доьзал бу-кх. АллахӀ кхоьллинехь. Но шен кхолла а кхоьллина, цхьа нах бага а беш болу нах, ша багор болу нах хӀунда кхулла кхеташ вац. Ша багор бу я хаьа цунна. Кхолла а кхоьллина, хаа а хаьа цунна, ша багор бу, ахь хӀун ду лело. Он же знает, что ша Цо кхоьллинарш вайша ма бу, цуьнан вайша бу. Цуьнан бераш дац, вайшна хӀума ма лело тӀехь. Ведра, марша вогӀала. Ведра, кхин болу сардан бац хьан Делахь, хӀинца нис и асхьабе аьлларг дара хьуна кху тӀе оьшу. Арк Магомед хила. Ас оцу ала элира, хӀу яра, хӀара дегги хӀара Ӏалам, хӀара тӀалам шен дуьхьа кхоьллина, хӀун яхьа ялсаманаш, хӀун яхьа дина, шара хӀу я галактикаш, шара хӀун яхьа дина, хӀун яхьа дина кхоьллина, цуьнан дуьхьа кхоьллина, хӀун яхьа дина кхоьллина, Делахь и кхоьллина, вай ца кхуллуш, Ӏад Ӏийна велира кхин аьлла. Вай ца кхуллуш, Ӏад Ӏийна велира кхин. Цунна тӀехь дӀадерзина долу зувар бай. Дела да, эцана вай цхьа общий, цхьа, хӀу олу цунах, цхьа группа кхийолуш, флайн гери, эцо Делахь ма нийса элира аьлла, цо аьлла, иза дага догӀу суна, ас и аьллачу хенахь. Иштта и хӀара вай тема йолуш, дӀайоьдуш йолуш. И цуьнан дуьхьа ша дерг кхоьллина хӀун аьлла, Делахь и кхоьллина Ӏад Ӏийна велира, вай кхара ца кхуллуш аьлла. Со просто дуьхьа ца кхета со. Иза абарг шен ден докъа тӀе веттарг мичахь кхоьллина ала, догӀу за три версты вообще мичахь догӀу, цхьа яа елла меттехь, лела ца хууш, цхьа мораль йоцуш, цхьа обезьян санна, цхьа хӀума, Дала алам къина ма лара, обезьяна более-менее лела хаийта яьлла движение. И юхане суна хӀокхеран мотт ма бац цхьанне маттах тера. Цхьа дӀасахьекха, цхьа хӀумаш ю. И Ӏамо беза сан юха хӀокхунах кхета хӀокхо хӀун аьлла. Просто сайн мотт базош боцуш волу. ХӀокхеран мотт Ӏамо беза со, хӀокхарна агӀор дӀа а вирзина, ракам хӀотта а веза со, хӀокхарна жизнь, иза 2%, 8% охьайилла а еза со, кхеран низамашца ваха а веза со, кхетий, зудчун дуьхьа зуда а вуьйш, цхьа законаш долуш, цхьа Аллахе. Это полностью, суна ца хӀара хӀун дерьмо ю. Злой чечен. Хуже ма ду. Алле, и дукхе вообще интересный хӀума. Алле, злой чечен. Оу. Кхин хуже ду и, кхин хуже ду, хӀунда аьлча цо кхоьллинарг Адам ву, цунна пӀенда Хьава ю, а вай вообще дон пал бу, инцестникаш ду вай, от инцеста хьадойла дон. Дела, цӀена бакъ ду, нохчичун Адам, Хьава хьадойла ду аьлла, эхь ду-кх нохчичун. Бегемот, носорог, крокодилах хьаваьлла алар гӀоле ду-кх, не то что обезьянах. И къамел дечул а, нохчичун, хьа дийчи, нохчичун дийца, эхь ду-кх и къамел. Адам, Хьава хьадойла ду вай. Алло, 29-й вообще коьртан дика дуй. Мел вара и тӀаьхьара вистхилла? Обаргас аьллачо чӀогӀа ойланашка вахийти со, марша вогӀийла, Обарг, Халифа, марша вогӀийла. Хьажа, хӀинца Обаргас олуш, оцу минотехь бакъволу чӀогӀа ойла йи-кх ас оцу хӀуманна. ХӀара дуьне, Ӏалам, оцу шадерг оцу пайхамаран дуьхьа кхоьллина ду аьлла, иштта дуьйцуш ду-кх вайна. ХӀинца и пайхамар кхолла, Адам кхоьллина, Хьава кхоьллина, долу дуьне кхоьллина, масайтта веками, тысячелетиями адамаш даьхна, цул тӀаьхьа юха Мухьаммад веана, юха Мухьаммад веана, юха иза дӀаваьлла, цул тӀаьхьа почти 1500 лет хан яьлла, кхин а мел хан яр ю ца хаьа вайна. Иза вала а велла, каш чохь Ӏуьллуш уже 1400 шо хан ю. Цул хьалха масайтта эзар шо вайна хууш, вай истори, вайна хали, цу Пхьармато ма-аллара, 6000 шо истори хьаялича, кхин мича дика ша шу аьлла ма-аллара, цу тӀе кхаччалц вайна истори хууш ю, 6000 лет до нашей эры хила аьлла ду-кх вай. И шадолу адам, важа велла каш чохь Ӏуьллуш ву, и шадолу адам, хало юуш дерг, цомгуш дерг, деш верг, хӀара дуьнен чохь дахар шадерг, хӀара бала дӀатокхуш, оцунна хӀун там хуьлу техьа, цунна дуьхьа кхоьллина хилча хӀара шадолу хӀума? Вала а велла, 1500 лет уже каш чохь Ӏуьллуш волу, кхин 1500 дала а там бу, кхин 15000 дала а там бу. Цунна хӀун там хуьлу техьа оцу балхах? Дуки, вахкавеллий те, хаза хьожа йогӀуш вуй те, хӀинца дӀавоьллина сан хӀара вон дӀахьажа. ЧӀогӀа ойла йи-кх ас оцу хӀуманна, и чӀогӀа дина хаттар ду, обарго, Дуки, мысль. Дуки, сам ален. Дуки, де, бехк ма билла шан со, ас шаьш юкъара даха, даьхнехь. Хьо вер къамел деш просто, ахь делчун иштта дополнение. Дуки, аса, сайна хеззаг дукхин ас до баккхийчара дуьйцуш до, вайн цхьа чӀогӀа цхьа хаза ма дийцарий, массо а хӀума, хӀара хила, важа хила, и хила. Адам пайхамар хилча дуьхьана, короче, типа, суна, сайна хеззаг дуьйцур ду ас, ас чохь дийца а дийцина и. ХӀара дуьне масуьттаза дуьхьана дӀашаьрдина Дала, типа, оьгӀазвоьдий ду, адам Ӏеса даьлча, дӀашаьрдеш, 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 короче, дац. Юха тӀаккха, юха а дуьхьана, Дала, короче, дуьхьана, Дала, ну, Аллах, Аллах ву эр ду-кх вай, и Дала ца лаьа суна и. ХӀунда аьлча вай Дела ву, и хӀумаш, короче, дуьйцур ду аьлла ца хета суна. Кхетам чохь имаш хила хир ду аьлла ца хета суна. Аллах, агӀар хьа ма дийцара, Аллах, Аллах ву эр ду-кх вай. Аллахо, короче, шен маликаш дуьхьана, деггехьа а гулдина, суна хьа 7000 ду хаьа суна, суржуд тӀе хӀоттина, цхьа хӀунах дина, хӀунах дина, шо кхаччалц хӀунах дина, хьал тӀе суржуд де дуьхьана, маликаш ду, хӀунах дина шу бохуш. Киги долчу. Ну, со жима волчохь сайна хезаш дуьйцуш ву со. Баккхийчара дийцина. Короче, адам кхолла дагадеана шена, шуна хӀун аьлла хета аьлла, хаьттина боху маликашка. Маликаш элира бах тӀаккха: «Я Аллах, Ахьа хӀинццалц адам кхоьлла а кхоьллина, уьш даим хьуна Ӏеса а хилла, ахьа уьш маца а дуьзна дӀасадина, оьшу те уьш кхоьлла аьлла. Суна хаьа дика, я шуна хаьа дика? Аьлла, аьлла боху. Хьуна хаьа хастам хиларг, ва хӀун аьлла АллахӀ. Цундела ас тӀаккха сайн луъург дийр ду аьлла, типа, ну, сайн кхетамехь, сайн, цунна, сайн, цунна дуьйцуш, сайн хазарг ду кхин ас дуьйцург. Юха цо тӀаккха дуьйхьна, представь дина боху, поппарах дуьйхьна, латтах кхоьллина адам, представь дина боху. ЧӀогӀа хаза хилла боху, куц долуш хилла боху, къаьхьа хилла боху, дӀахӀоттийна боху. Юха тӀаккха. Ну, маликаш аьлла боху, шай бац, ну, адам кхоьллуьйтур дац, ну, ладно, аьлла, тӀаккха цо представь дина боху, латтах кхоьлла а кхоьллина. Из глины сотворён, хӀун аьлла, ва къаьхьа де, ва эшиш тӀехь ма е иза тӀехь. ДӀахӀоттийна боху. Короче, ша уггар чӀогӀа хаза хӀума ду хӀара кхоьллина. Короче, хӀокхунна сужуд дан деза аша аьлла. Типа, хӀокхунна поклон ян еза аша аьлла. И ша долу маликаш, короче, дуьйхьна, цунна поклон еш чекхдаьлла боху, а иблис уггар приближённый правая рука хилла боху эцна АллахӀе. Цунна юххехь, даима цунна юххехь дуй, цунна любимчик, ду-кх и. Къонах хилла кхунна шен дашца чекхваьлла. Ва, собар де, нийса элира, эс тӀе вагӀечу вон со, Халиф. Со веана эс тӀе. Юха иблиса АллахӀан юххехь дӀа а лаьцна, важа маликаш хьала ду. Ну, уьш пешкаш маликаш, ду-кх цунах, хьарбош, там, крутые, там, стоят себе. Хьуна поклон еза, поклон еза. ТӀаккха уьш цунна кланяться а деш, бегге поклон яхийтина цара. Хьуна очередь тӀекхаьчча иблисе. ХӀа. Ахь ша дуьйхьна цӀерах кхоьллина ду, хӀара поппарах кхоьллина ву. Ша цунна хьалха охьатаьӀар дац аьлла, возгордился, короче, типа. А эццахь аьлла боху, цхьа маликка тахана дакъаза дер ду аьлла боху цо эццахь. И дакъаза дер дерг хӀокху иблисана хууш ца хилла, эццахь дакъаза даьлла ду боху и. Цуьнан и поклон ца йина аьлла. ТӀаккха юха дуьйхьна юха милостивый, ва всемогущий, ва хӀун аьлла, всё прощающий, къаьхьа хӀун аьлла ма вай важа. Цо юха хьуна шанс елла боху. Цхьа арка йина боху. Типа. Цхьа маликаш дуьйхьна лекха ду, а и арка лоха ю. Охьа а таьӀна чекхдовла дезаш. ХӀара эцу чухула чекхдаьлча, жимма охьатаьӀча, иза цунна поклонна лорур йолуш хилла боху, хастам хиларг вуй, АллахӀ вуй, АллахӀ. Къинхетаме волу цо. ТӀаккха цо, короче, дуьйхьна дина боху, охьа а сатийна, охьа ца таьӀаш, гуш сатийна чекхдаьлла боху. Эццахь дуьйхьна дакъаза даьккхина, Дала шех дӀакъаьхкина боху и иблис. Ас тӀаккха дуьйхьна и дерриге хӀума сайна и хезна, и хӀума динчу хенахь, ас эцхьана дуьйна ас хӀун аьлла? Делан дуьхьа ма божа хӀума хилла и иблис аьлла-кх ас. Ма божа хӀума хилла и аьлла. ХӀара Адам, хӀара поппарах кхоьллина, хӀара цӀерах кхоьллина ша де, ша цуьнан хьалха ша лакхара, цуьнан хьалха ша охьатаьӀар дац, чекхдаьлла и даьлла. Суна и божа хӀума хета аьлла-кх ас. Иза хета суна. До вай дуьйхьна, мазлакъ бохуш, цхьа вуьйцуш цхьаъ ву-кх вай. Цхьа боьха хӀума хилла бохуш. И мазлакъ хета суна божа хӀума. И мазлакъ тӀе тоха деза кхин цхьа хӀума дона, и боьрша хилар дона. Оццул ша аьрка кхоьссина наказать дина долу ша дона. ТӀаккха ялсамани чу дона, Хьаван дона, марзийна и хӀума дона, Адаман кхаьрна и шиъ аьрру кхоссийтина цо дона. Ӏаж байтар ба я? ТӀаккха ас цундела, дополнение ас. Да, не, неправильно дош, толуш дуьйна да. Малик шиъ аьлла цо, ахь тохар малик ма дац, важа малик ма дац, ахь тӀаккха цуьнга команда ма ца елла. Ему задание не давали. Иблис, малик ма дац. Марша вогӀу, лоьга. Лоьга. Суна бакъдерг аьлча, и дуьххьара и сайн хезчу хенахь дуьйна, Суна дагадеанарг хӀун дара, ванахь малик ду те деза, я адам ду те деза? И маликаш эцу адамана охьатаӀа дезаш хилча, как это понять бохуш, иштта цхьа курчек ваьллера со. ХӀета йо? Олуш ду-кх, вайн муха дара, гӀазкхи маттара аьлча. Короче, дуьхьал, цхьа животный инстинкт, важа инстинкт, и шайга иштта дӀатеттина, схьатеттина, кхитеттина, вай адамаш ду дӀаса аьлла, шуна дика хуур ду иза, цхьа хьадис ду, хӀунех дина ду бохуш, хезна суна. Короче, и дерриге шайге преодолеть динарг вац, иза, короче, приравнивается с ангелом. ХӀунда аьлча разум елла, животнашна разум ца елла, хӀун олу цунах, страсть елла. И страсть дуьхьал преодолеть деш, важа, и деш, и цаьрга, короче, Инстинкт. Да, да, да. И он приравнивается с ангелом бохуш. ТӀаккха и, ванахь и ангел эццул деза хилча, тӀаккха хӀара дуьхьал, эцу ангелала вазвина, хӀокхунна хьала сужуд дан, хӀунда дойтуш ду, хӀара ду, тӀаккха хьо хаттар ду гулвелча, вай зуьйш ма ду вай, зуьйш ма ду вай, хӀун яхьа дина, хӀун яхьа дина, мин яхьа. ТӀаккха ас хӀун аьллера хаьий шуна? Дика ду. Ю ду бах, Адам, Хьава ялсаман чохь кхоьллина бах, и Ӏаж ма бан аьлла бах. Ялсамане, юха ша Дала эцу маликашка дуьхьал, адам кхолла дагадеана шена аьлча, хӀинца хьалха кхоьллинчу хенахь хьуна Ӏеса хилла аша, ну, хьуна дика хаьа, ну, тхоьга хаьттича кхоллуьйтур-м дацара дӀаса аьлча, суна хаьа дика, шуна хаьа дика дӀаса, хьуна хаьа аьлла, иштта кхоьллина ду бах, хӀун яхьа бах, бах. Юха Адам, цуьнга и Ӏаж ма бан аьлла бах. Ну, баийна-кх цуьнан, короче. Хьава хазахиллачух тера ду, цо Ӏехийна туда-сюда, юха цхьа змея бу, чохь буьйцу цхьа иблис, миблис, короче. Ну, шуна дика хуур дуй. Короче, баийна, тӀаккха эр кхийсина бах. Змея чохь тоьхна дона, иблис дуй. Цо чу да, оцу боьха хӀумано дона, чу дигна ду иблис. ХӀунда аьлча тӀаус бохуш долу дона, котам юй, цо дона, чу яхана. Хьаьттан цхьа а вуй, чу даьлла лууш дона, шена чу даьлла ца лаьа. ХӀума дац иза, цхьа пал бар шен бегги ду. Дела да бу цхьа пал бегги. Но цо и Ӏаж бен эццахь дуьхьал, юха шена и лаппа Ӏаж бу ша дагадеана, цо шен лагша дан катоьхна эццахь дуьхьал, дуьйна кхоллалуьй бахар вай къамкъаргий, бортигий къамкъаргий иштта хьаена гӀуллакх вай. Адамова кадик олу кхунах. Иштта хьакхоллалуьй баха цо шен катоьхна. Иштта гӀортта и Ӏаж чоь ца балийта хетина, эццахь катоьхна дуьйна хьакхоллалуьй бахар вай къамкъарг. Ну, суал аьлча, гу ду, тӀаккха иштта эр кхийсина иштта чуьра. А ян учхайна, лёгкий чу ян ца гӀайтина, ю кадек. Юьсиг до уже цхьа медицинский, цхьа научный, цхьа термин шу, да. Аллахьан дика ма, албура, арбула, Аллахьан дика ма, а тӀело. Беса муьлш ба лоьраш хила бац. Лоьраш шинци бац, иза Ӏарбойн махка дуьйна. И эмкал хӀунах данаги, и тминни, вуй, хурмиш бе, кхисе цхьа медицина яц по сегодняшний день. Яни, вуй юца. Ну, ар кхоьссина кхи, короче, чуьра. ВилгӀана бай тӀаккха. Йо, чу вахийтахьара ша аьлла. Ца вахийта аьлла. Мухьаммад пайхамар дуьхьа вахийтча, эца ялсаман чу юха аьлла бах. Вай? Аьлла бах тӀаккха. Аллахо. Цецваьлла. Хьуна мичара вай Мухьаммад пайхамар аьлла? Ялсамана неӀар тӀехула яздинарг, хӀунах дина Расулулла, хӀунах дина Мухьаммад Расулулла, йоккха топ хӀунах дина ду, Мухьаммад вабе шу аьлла. ТӀаккха дуьхьал Аллахо аьлла бах шен маликаш дахьаш. Аш шоьга дуьхьал адам кхолла, ца кхолла аьлла шоьга хаттар динчу хенахь. Шайга хаьттича, кхуллур дацара, хьайн кхур ду хьуна, дӀаса аьлла, ас уггар чӀогӀа цхьа разумный, хӀунах дина цхьа, ой, прекрасный. негласное существо кхоллий, хӀунда аьлла кхоьллира, кхоьллира, гуш дуй шуна цуьнан хьекъал аьлла. Аша цхьаммо заметить ца дина, он заметил, эс тӀехь яздинарг аьлла. ХӀунда аьлла бохуш, и туьйнаш дийцара вайна. Эцу ялсамани тӀехь яздина ду баха и. НеӀарехь, тӀогӀулахь. Шен хьажа юкъахь ду ма бахара яздина. Ну, короче, да. Иштта хезна сайн, хезаш аьлла гӀерташ вара со. Делахь бакъдерг хӀун ца олу цуьнан, и хӀумаш хезачу хенахь, и хӀумаш дуьйцучу хенахь баккхийчара, особенно тхан бабушкас дуьйцу, дийцина ду со, бабушкаца хьалакхиъна ву со дуккха гӀолахь, бабушка дукха езаш дац, и йолчу Ӏийна ву со постоянно. И хӀумаш цо дуьйцучу хенахь, дегӀехь дуьйна зуз догӀуш дуй, хӀорд чоле. Иштта цхьа инзаре сийлахь кхета суна. Ну, хӀокхаьрга тахана хӀара, короче, дуьйна, хӀара вообще дуьйна, вай ма аллара чохь, вай лелош долу хӀума, вай къомо цхьа борша лелош ду. Любой хӀума дуй, и маж елахь, и мекх делахь, и салам делахь, Ӏалам делахь, тӀалам делахь, массо а хӀума шайга вай нохчаша по-чеченски ду цунах. Законно ду, достойно лелош ду. Тахана сехьа хӀокху ладоьгӀуш Ӏаш цхьамма ала а элира, вай санна и лелош дац цхьаммо, вай достойно лелош ду. Цундела вай дина цуьнан эцу сий. Эцу гӀурт буй, и гӀурт, и Ӏарбой гӀурт. Эцунна сий динарш вай ду. Вай Ӏаттахьара, и гӀурт бац, и бицбелла нехан. Цара мел дукха ахча дайчи, цара мел хӀуъ ейчи, цара мел хӀун яхь дина, шайн и мел хьала а гӀирчи, цхьанна гена гӀур долуш дацара и хӀума. Вай Ӏаттахьара. Вай дукха. Просто злой чижен, дӀадеш юкъа делахь, дуьйцуш санна а доцуш, хӀинца вай оцу тӀам тӀехь. И гӀаьскхи буй, мел долу дуьне ма ду, иштта корта гӀаьш юкъа а боьллина, цу гӀаьскхи шина хьалха иштта Ӏаш. Просто вай, хӀун аьлла, парш бохуш, иштта, ша дагахь вайн приписать деш, вай иштта дин тӀехула дин ду цара, цхьа хӀун аьлла дин ду аьлла. Просто дуьйцуш санна а доцуш, чӀогӀа всплеск йина-кх вай оцу дуьнен чохь. После этого, да, цхьа ша долу дуьне иштта цхьа на дыбы хӀоьттина. И раз ял ша Къамел дац. И Ӏаьржа тӀулг сосать бан дӀа оьху шийциг, да? Къамел дац, Ибрахим, ас хӀокху чохь хьалха ала а элира. И къамел дуьйна, и Аллаху акбар бохуш дуьйна, цара и движенеш йохуш дуьйна. Вай хьалаайина ду хӀара. Цунна и цхьа дин не, цхьа ислам дин, хӀун яхь ала ца лаьа, со дагавуьйту, со гӀурт олу суна. ГӀурт буй, гӀурт. Алам кхин чам боцуш эр дара ас, ну, ала йиш яц. И цхьа а эр дара ас, хӀуманна тӀе дац, Ибрахим. Цу хенахь и зукуш, и ловзарш, и дан мегаш дац бохуш, нах барий вай? ДагабогӀий шуна, Ӏарбой цхьа дагавогӀий шуна? Вецар. Делахь и фатхьи, матхьи, и хӀуй, и гезре яц. Уьш хьан юкъа яхаллалц а дуьйна. Вайга, ну, зукуш даьш болчарна юкъахь а дуьйна. Да, цхьацца разногласеш яц царна юкъахь. Зукур ма де бу. Зукур ма де, ма деш, ваша запрет, цхьа а ма да, да, сиркъ. ХӀара, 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 хӀара. Хеза суна зукур ма де боху, ца хеза злойчичан, да? Лела, тахана зикар дечара беш, бац шаьш. Цу хенахь хилийх. Цу хенахь ца хаьара царна хӀума, и бусулба динехь дуй ца хаьара иза, Ӏарбошна, Файзана, цӀена нохчи бу боху, нах йоцу нах хазийта йиш ма ю со шуна. Латвен, Ламаев Латвен, хазийта. Аса, хьан бакъо яц, хьо нохчи ма ву, хьо къурайшита цӀийнах я царах цхьанна хьакхуьйсуш ма вац хьо. Пушрикаш и нийса баха, СМ. Хьан деш юкъа дала, злой. Пушрикаш, мушрикаш ца баха. Наоборот, долу дуьнен дӀадуьйцуш дац, вай, уьш бусулба нах бу шуна бу, догӀу мила вара иза? Цхьа бисмилла бохуш, стихиш веш вуй, цхьа эткаш. Иза Ӏарбо махка вахча, короче, шаьш иштта вахтаьӀинчара, аша хьалагӀаьттина дин бохуш. Цу хенахь хӀорш суфийш ма буй, только вот цу буддизмах иштта кхечу нах бохуш. Цу хенахь, вот, вот. Цу хенахь кхерга ца боху, иштта дӀаяьлла шу боьха, короче, мушрикаш, суфийш, короче, аша айдина, шу боьха хӀума шолча, аша айдина ду аьлла ца баха. ХӀан, бусулба, аша Наверное, бусулбанехь уьш айдина дуьсийта, или ца бан, иза гарз хила мегаш ю. Делахь, цо и муха а дийцинехь, вайна хьагуш долу картинка иштта ду-кх иза. О долу дуьнен чохь, оцунах, как бы, бахьана даьлла, всплеск хилла-кх цунах. Цу хенахь ца дийцира бохуш, хӀинца хьокхара хӀун дуьйцуш ду хазийта йиш ю, ас просто нисса момент хӀоттадо шуна, уьш там дукха екаш чохь. Шайн дӀаделла хаттарна жоп ца делчарна дӀахьуьйзош, сан екаш дац котамаш санна. Ламаз, Не, ас боху, хӀун ду хаьий шуна, Хали? И дика дац и хӀума, дика дац, цига кхузара кхидерг дара. Но хӀинца и меттахь вай чохь цхьа Делан къинхетам бу и съёмкаш йолуш августовский событияш, до этого, 94-й, 5-й год хилла. Оцу гӀали чохь тӀетаьӀӀина тӀом болуш меттахь гуш бу-кх вайна нах чӀарххал цӀенна еш, тахана Ӏуьйранна еш, и мажош цхьаболчеран дац, 10-й, 11-й числош доцу цхьа дӀахӀиттина. Тахана Ӏуьйранна еш, цӀенна еш, мажош йолуш. И сигаьрка дика яц, багахь сигаьркаш йолуш, дац? Хакхар шариӀатти цхьа хӀумаш юьйцу хакхар, дац? Делан къинхетам бу и съёмкаш йолуш. Эса, маршалла ду, со гӀали чу воьдучу хенахь, 6 август чу воьдучу хенахь, съёмкан тӀехь со чохь гайта элира. Цу тӀехь эца гӀазкхичун каска хьабоккхуш гуш ву, са маж еш, сайн прическа а яйтина, бакъдерг прическа нормально, я хуучо йина яцара суна, сиха дӀавоьдуьйту юкъа лулара кӀентий. Прическа а яйтина, сайн маж дӀа а еш, гӀала вале съёмкан тӀехь свежий маж. Ветеран, вайшин общий бойш чӀогӀа накъостий бу хьуна, цхьаьний бойш цигахь хьуна юкъахь. Гамагини, гайта, кху кхоссар, ячкъо хӀума дац, и каска хьабоккхуш, со ву. Фитнатер. Маж ю сан яш, прическа ю аса яйтар. Но прическа дика яцара, и лулара я ца хуучо я цуьнга. Но всё равно парикмахерский дан ма дацара и цигахь. Маца кхоьссина? Съёмка чу маца кхоьссина? Ветеран, ветеран, вайшин. Чу кхоссийта мегаш. Цхьаьний бойш накъостий бу хьуна вайшин, да, цу гича дийцам хир ду. Телефон дастуьйхьа вист хир ву. ХӀокхаьрга чу кхосса, хӀокхаьрга гайта чу кхосса мегаш ю шуна и съёмка. Цигахь сигаьрка уьш разный нах бара, молуш беш бара, хӀума дара. Молуш хӀунда ду, сигаьрка ара а ваьлла, волуш волу стаге. Вай хӀума баха а ца баьхна. ХӀунда аьлча ишттачара бина бу и тӀом. ХӀара бу-кх дукха нах, чӀогӀа нах бу. Полтончик лаш йохуш беш цигахь хилла, бац, Мерседес шоьхкуш беш ца хилла. Цигахь простой бераш бина бу и тӀом, бац, простой нах бина бу и тӀом. Дог лозучара. Со вели. И чу кхоссийта, гина яц и со кхаьрна чу кхоссийта. Съёмка со гарх, со кхоьруш вац лечкъас. ХӀума лачкъош я бун чохь лаьцна гойту съёмка а яц иза. Ха, сан лечкъа хӀума дац, со чохь вуй, ас хаа а хаийтина. ХӀунда аьлча даиман лечкъаш кхоьруш волуш хуьлуш со, хӀокху чохь дукха хӀума дуьйцийла хир яцара, но со и дийца дезаш ваша, цхьа лечкъа а лечкъаш со хӀума дуьйцийла хир яцара. Цундела со мила ву хаийтина, и съёмка чу кхосса. Хаийта. Ветеран, эла, сразу хӀо цунна ала, синаргаш ягайти, хӀо тух дац, из бешта кхосса хӀума дела, бӀаьрг хила, массана олу. Хила, хила, асал ял, шеш мусун, даиман бӀаьрг хила, даиман. ХӀу бӀаьрг хила, ма цун. И массара кхач-кхачче, хьо могуш даг ву, хӀара ву бохуш, хӀара ког дуккхен дина гал бел. И бӀаьрг хилийта. Ветеран, ветеран, лоьхте лезийм хьакхар, хьакхари, мичча. Тхоьца долу бераш мел веш маж еш дара, эц, тхан юьртара чудогӀанаш, маж ваш юхуш тхо дацара, сан юьхь цига гуш ю шуна, шолгӀа тӀом бош. Цхьа жимне лайна аса, тӀемциг маж еш, аьттонаш ца хилар хӀунда. Но сайн момент ялар ца ас шолгӀа тӀем тӀехь маж дӀаеш. Хилла, хилла ду, и дика дац, и лелор, и дика ду ца баккха. Шек йоккхуш бара, сигарка уш бара, къомал уш берш нислора дац, нислора кхуьш дац, иштта нах бара дац. Бахарм хӀинца дац, цхьа святой дац, цхьа. Эсен, эсен дуьххьара тӀом болчу хенахь, цхьана шина кӀирнах тӀам юкъахь хилла ву со, цхьа случайно нисвелла оцу. Басаев Шемилина тӀехь хӀиттинарш бара уьш, со юкъа нисвелларш. ЦӀар тӀехь хьуьнан юкъахь, цӀар тӀехь анаша девзаг дакъа а деш, и уш Ӏаш бара тӀемалой. Ловзарг а деш, дац? Иза ма ду, цунца деш иштта бари им вайнаха. И дац, и бакъ дацара бохуш верг цу хенахь хиллачун бени веданахь хилла хьал дари цигахь долуш. И дацара аьлла, подтвердить. Иза бакъ. ЦӀен тӀехь анашехь якъа а еш, хӀокхул доккха девзиг хьала а улли. Командирш, кисана разный анашаш йолуш, шайн кӀур бохкуш, шайн сигех уьш, молчо мала молуш. Зударий бара, ша дерг дара. Шайн законна, шайн нохчалла тӀехь бара, гӀарчӀ аьлла доьгӀна, дуьхьало йира нохчаша. ХӀокхара юьйцу болтологи юй, и бакъ дац шуна. И дика дац, но цхьа хӀума ду, и молчо, узучо, цхьа нахала бойли, цхьа пайда боцуш бойли, тахана и меллаг, и нахана гайта ца гайта, и лар вора, меллаг, жима совдаьлларг, дӀавижийти цхьана дац. Цхьанне кепара цхьа оьгӀазлойш хӀумаш ца хилар нахана. Хаза денал долуш нах бара кхуьш дуй, цхьа шеко йоцуш, шакхар, шайна оьшучу хенахь царах инзар маликаш до, я прямой дац, и пайхамар тӀехь, я къурайши цӀийнах бой, цӀан бо, доккхар и хӀума дац, шайна оьшучу хенахь юххе боху. Но тахана хӀокхара хьадуьйцуш долу и хӀумаш дац, иза роликаш хьовса ма хьаьвзина, юха бац дац. Оцу нохчийн къомо дина дара и ша дерриге. ТӀаккха и къам, и барт болуш, кхин дерг долуш, дуьнен и цхьа, оцу Пхьармати цхьа видео ю кху чохь, и цхьа англичанин валахь, и ара муха бехира, восхищаться деш ву-кх, и хаза нехан сан воккхавеш, иштта нохчаша ара тесира бохуш, дац. ХӀара дуьне цецдаьлла ма дарий оцу хӀуманах. Тахана юха ИбрахӀим сица элира иза. ХӀара дуьне кхера а кхоьруш, царна хӀума дан ца баьхьаш, ма тоха, тӀе ма тоха, хӀара ма де, гӀарчӀ аьлла чу а оьхуш вай кӀентий, дац, шайн гӀуллакх деш. И гӀазкхий, вайна гина ма дай, тӀаьхьа девзигаш тийсина, шаьш арабохарна тешаш боцуш, дац, хаза а хеташ, оцу чуьра тӀетаӀийра цара, дац, тахана. ТӀаккха тахана оцу къомо динарг и ду, юха динарг вайна гуш ду-кх вайна тахана тӀехӀоьттина долу хьал. Со вели шуна баркалла. Хьо хӀун деш вара ца элира ас дона? Цхьа мер дара ас, ветеран, марша вогӀийла. ХӀун бара, ветеран? Цига кӀуш вара я молуш вара, хӀун? Сой? Сой? Со хӀинца а ву-кх молуш, дац, хӀун бара? Ветеран. Тигр дога. О, ветеран, хай шу. Анна леш вац, дац. Молча, эшча, мала мер ду, шелар, тӀелакс эли барх, шемес хьо молуш ву бах туда-сюда, вай хӀу дац. Эшча кад ойур бу, эшча тур ойур ду аьлла, да, цунна дена. Иштта ду, да. Аса мелч дӀалела гӀара, ахрош. Эшча мер ду, бакъдерг аьлча, маг меттиг яц оьшуш пока ца. Берз бор. Берз бор. ХӀокху ахрош ван мелч дӀалела гӀара, трезвым хан ван хӀетте лелур ма. Трезвым Ӏервер вара кхаьрю. О, мала веза, цига веза, мала мелла, бер мелла, канал да. Метем и та дозул деш, дуьйцу ма дац, просто. И дерг ду-кх, Мурад, и цхьа Да, и ас дӀабоху хьоьга, сайн сан лично, сайн шин бӀаьргана, оцу шин-кхаа кӀирнах царна юкъахь, со волуш хьуьнан юкъахь. Ӏийна ду тхо по 20 человек, ши группа яра тхо. Тхоьца берш бацара и лелош, ну, уьш и хӀумаш лелош бара сигаьркам, уьш почти ша вег вара. Ну, важа шолгӀа группа яц, стабильно цӀер тӀехь хӀокхул девзиг санна, и анаша хьала а улли, и якъа а еш, и оза а узий, шайн пригӀодаш еш, Ӏаш кӀентий, шайн Ӏаш бара, хӀума шек дӀа а боцуш дона. Цара, ну, сигаьрча, вовше дӀасалуш ду. Минутка, Мурад, эца минутка вовше хӀара дац, 1 января ду-кх иза, дац. Оцу минутка и лакъаджакум деша деза олий, дац, халкар воркъ цигахь и хууш верг, дац, дӀахӀуттий, уьш ма гӀу бой, дӀахӀуттий, и шен гина хир ду-кх шуна, и цига хилчунна. И халкар вора иза, дац, юха оцунна тӀехь повторить дой, и цхьа кӀург бийца а буьйций, всё, да, чу вал, чу иштта. Дара-кх и хӀума, дуй, хӀун ду? Аса, но вукхо санна, вал бала, бал бала баьхча шу. Повторять дайтина, да, кхетий? Хеш ву со, кӀентий. Хеш ву зойш. Вон, хеш вон. А, ас цхьа а ма дара, и ветеран ву, и ветеран, ветеранна вайша гул нахаца къамел хилла сан хьастагӀа. Ветеран, хьо вайша, хьо везаш болу нахана хьо веза везаш ву, хьо къонах хеташ ву. Къамел дац хьуна цу тӀехь. Ас къамел дина, ас нахаца. Макрон вуй оцу чохь, Макрон, Макрон. Макрон хьо вевзаш велчун цара къамел дина хьуна ас. Макрон, ну, хӀинца ма-дарра дийца йиш яц, Макрон хьо вевзаш верг вуй, цуьнца къамел дина хьуна ас. Хьо дика вуьйцуш ву хьуна, къамел дац хьуна цу тӀехь. Хьо вуьйцу, хьан доьзал буьйцу, хьан хӀусамнана дуьйцу-кх цо соьга. Шу санна дуьйгӀана нохчий шайн куьйнахь бац, элира-кх цо соьга. И тешалла ду хьуна, да. Ветеран, хьо дика вуьйцуш ву хьуна, къамел дац хьуна цу тӀехь. Вай муьтӀахь дӀасадаьржина делахь, миччахь делахь а, нахана муха дара, народ знает своих героев, олуш цхьа хӀума ду. Хьо виц ца вина хьо, ветеран. Макрон хьо ца вицина хьо. ХӀинца аша ойла йиш дац, бехк ма билла лой чечена. ХӀинца вай оцу хенахь хилла долу вайн юкъахь марзо, барт, ма чӀогӀа барт хилла вай, Мурад, хиллий? Къамел дац цу тӀехь. Барт, бар, вовшийн дукха безар, вовшийн са дӀалур долуш бар, сайна гина хӀума ду-кх суна цигахь. Кхин дуккха хан царна юкъахь ца яьккхина. Ну, дуьххьарлера тӀом болуш дуй, сан цу хенахь 17-18 шо делахь, кхин хан яц. Соьл а кегийнаш бара цу юкъахь, хӀумма шек дӀа а боцуш кӀентий. Барт бара, марзо яра, цхьа тахана йолу цхьа юкъ къаьстам ший и хӀумаш, шен Дала бохург лелош верг, шен и лелош вара, шен сакъоьруш, самукъадоккхуш верг, сакъерар тӀехь иштта вара цхьа. Ну, нохчалла тӀехь бара-кх ша берш, и нохчалла дара-кх массеран на первом месте. ХӀинца Мухьаммад бохуш, Виталий, Шемлица, Будённовскехь хилла ву-кх и кӀант, жима, эцхен, кхо Чечнехь долчу хенахь, гӀалли чуьра арадевлла, цик долчу хенахь и Шаложера соьца вара-кх и, Чечнехь, цигахь. Ветеран, деши юкъа йолу далахь, и Чечнехь, и Саип-молла тӀе дехьа и дойту, цхьа ангараш дехьа дойтучул тӀаьхьа, и цхьа карийта йолуш, цхьа окопаш йолчохь дацара шу? Цхьа хьалха карийта йолуш, цхьа окопаш. Йолчохь дац, тхо чечен юй. Чечен, тхо Саип-молла, тхо долчохь обстрелаш йора цара. Иштта, кхин цхьа атакеш, цкъа хьагӀоьртира уьш бакъдерг аьлча, и цхьа эцу поле тӀехь застрять йина бисира, Саип-молли тӀе эццахь даиман атакаш цигахь еш, обстрелаш цигахь. Тхуна обстрел хӀоттора тхо даиман. Но тхо долчу агӀор хьа ца гӀортара, тхан тӀедан ницкъаш. Ткъа тӀе а бан, тӀе а етта агӀо яцара, единственное, цара наступление йича, эцу ойла йисте окопаш яьхна. Вот иштта цигахь совцор бу аьлла, эцу полеш тӀехь дукха окопаш яхара. И дуьхьал йолу лесополоса дӀакхаччалц, цундела уьш атака йочу дуьххьара тӀе а вахана, эцу лесополоса хьа а тоьа, эцу окопаш чу маневрировать дан ду, цхьа кӀаг баьккхина, хӀинца тӀом ца бало, дукха еха окопаш яхара оха цигахь, эцу окопаш чу. Соьгахь гранатомёт яра эцу хенахь. Чухула дӀа уьдуш, схьа уьдуш, маневрировать дан яхийтара-кх уьш. Эхь йохуш ца хилча, яха а ма ца лаьа царна. Яха а яха уьдуш иштта. Тхо Чечнехь дара, но тхуна иштта атакаш ца йира-кх цара. Саип-молли тӀе цигахь йора-кх цара атакаш. Циге даиман атакаш циге йора-кх цара. ГӀазкхашна тӀом бан хаьара ветеран, именно пехота яц, сухопутначарна. Ца хаьа, хӀинца вай дийцича муха хир ду, шайн военный училищехь, Афганистанехь тӀом бина эцу хенахь. Оцу герш ду цаьрга, мел долу хӀума ма ду цаьрга, царна тӀом бан муха, цхьа кхерар бохуш, дийцича суна, салтий кхерар ву ситуа, но шайн май тӀом беш, шайн контрактникаш бу кхидӀа, ахьа цхьа контрактник кхоьрур бу, цо цхьа къамелаш деш хилира вай. Шайн тӀом бан бахча, шайн ахча а доккхуш, тӀом бан баьхкина нах майра а бу шуна. Цхьа вай цхьа атта къамелаш дичи тоже как-то не то хета суна. Хьо мел майра хилчи церан герш цара обстрелаш дукха, даиман обстрелаш кӀелахь Ӏийна ду, то царна тӀетоха аьтто бала а ма ца, цхьа наггахь болахь, и меттиг лахъеш. Ну, даиман хӀун ду хьан обстрел кӀелахь? Сан дукха дерг позиционный боишкахь лелла ву со. Оцу обстрелашка кӀелхьа а йоьцу, а цигахь уггар хала дерг и ду, окопашехь хьо мичча ву хаьа царна, хӀора де даиман тӀеетташ, оцу кӀелхьа бан иза. О, хьайн цхьана квартирехь я цӀеночу буьйсий йоккхуш, юха кхуьнан цхьа тӀе а метта хьан вай аьтто, ну, когда-то даиман обстрелашка кӀелахь позиционный боиш. Уьш хало хуьлу цара, хьо кӀаддо, нерваш галйо, хьан дегӀан ницкъ хуьлу. Хало хӀума ду. А уьш доцу цхьанхьа тӀе а летта хьан а вена, юха хьайн са, иштта и аьтто хӀума ду. До позиционный. А цара хӀун ду? Цара хьан квадрат царна хууш ю, хьо мичча ву царна гуш, цара и квадрат тӀе а етта, именно хьуна окоп чу ца кхетах, чу кхета, схьа а кхета, но и квадрат даиман обстреливать йо-кх цара. Миномет етта, артиллерино а туху, наг кеманаш догӀий а туху. Иштта Ӏан везаш хуьлу кхо кӀел. Иштта бу кхин тӀом. А цхьа майрий хӀарий, суна цхьа иштта дийца, цхьа как-то со кхеташ хӀумаш дац, цхьа майрал, со майра ваша лелла воций хаьа суна, цхьа майрал къийса араваьлла лелла бан иза, майрал къийсам. Оцу Россия Ӏадъийча яра и меттигаш. Вон Ӏаш вацара оцу хенахь Ӏадъийна. Ну, хьайн даго ара ваккха, аккха и даго хьуна майралло хьан кхетамо. Хьо серьёзный волу, аккха ахь серьёзный тӀом тӀелоцу хьо веддаллера, хьо серьёзный вац, аккха. Хьо майра хила там бу, хьо хьан цхьанхьа вижина а Ӏуьллуш, бала а боцуш, лелийш йолуш ву. Хьан кхетам буй, цо вот, цо чӀагӀвеш, хьан кхетам бац, конечно, хьо 2 метр дегӀ долуш хила йолуш йолуш ву, хьо цхьанхьа хьан юьртахь хиъ Ӏийр ву, хьо кхиам дийр ду. Хьо 1 метр де, дегӀ долуш. Ветеран, оцу майрачул а майра ву хьуна кхера а кхоьруш, и цу тӀаме араволуш верг вуй? И цул а майра ву хьуна. И тӀем тӀехь верг ву кхоьруш алар-кх, цунна аьлча, цӀахь болчара иштта цхьа кхера ца кхаръяра, вогӀур вара со олий иштта. Цхьа шайн хиларх делахь алар, шуна шайн цӀахь наб беш Ӏаш ду. Цигахь волу даиман кхера везаш ву-кх цигахь верг. Кхоьруш ву-кх цигахь. Аша наб йочу хенахь и наб беш вац, хӀинца-хӀинца, хӀинца-хӀинца бохуш, кхера а кхоьруш, и са кхера ма кхоьру, а са лардан, хьо муха вала, и са дуй, лардан дезаш ма дай. И ву-кх и даиман кӀелхьа Ӏаш верг кхоьруш, хӀинца-хӀинца, хӀинца-хӀинца ца кхетийта, дӀатаӀа веза, кӀорга окоп яккхий цунна, кхера ца кхерара, вогӀур вара со боху, а цигахь верг хӀун хилла, хӀун араваьлла ву? ХӀун ду? Иштта ду, и хӀумаш ду цхьа кхара цхьа. И дин тӀе дихьо долийча, вообще галдолу и хӀума. АллахӀ цхьаьна гӀо дой, майра воккхий, хӀара АллахӀ дуьхьа беш верг майра хуьлий, керста кхоьруш хуьлий, цхьа и туьйранаш дийца волавелча, тӀаккха и хӀума го суна, и адам тӀехдар дац. Хац, тӀем тӀе майралла къуьйсу меттиг ца го суна цига цхьа хӀума суна-м, хӀума эр ду, уже кӀорди. Ветеран. ХӀинца тем более юха кочнал хӀетталуш. Уже делла, Ӏад ца веза, хӀуманна дуьхьал болх бан беза-кх ас, хӀара цхьа нах ю, цхьа нах дӀакхуьйсуш, схьакхуьйсуш, хӀокхаьрга къахьоьгуш, Ӏад Ӏа йиш ма яц сан. Мел гинехь гина-кх суна хӀума, тоьар ду-кх суна гинарг, са дегӀанна тоьар ду, кхин хӀу, кхин тӀехь ду те суна, кхин валла. Ветеран, хьуна и меттигаш дагайогӀу хир ду, февраль бутт бара иза, как раз и хан иза, а боху. Начало февраля дара иза. Оцу дӀадоьлхуш, оцу Шелахула хьа а даьхкина, оцу Орги тӀе кхечира СаӀип-молла, оцу СаӀип-молла тӀе дац, оцуьнан цӀийнан берриг цӀийнан окопаш яра, сехьа агӀор, Шела йолчу агӀор окопаш яра хьалаьхна. Юха СаӀип-молла тӀе дехьа ваьлча, сразу кхин цхьа окопаш яра. Юха оцула дехьа долу, дӀадоьлхуш буьйсанна дӀадахара со, ваха, и одинокий воккха ваха вара, тхоьца. Минаш яра противотанковый. Уьш эцна, оцу шина окопаш дехьа а дойла, и СаӀип-молла тӀе дехьа дойтучул тӀаьхьа цхьа складаш яра цигахь. Шиъ вай позици яра, юха кхин хьалха позици лаца еза аьлла. Цхьа складаш йолуш, цхьа складаш йолуш, тхо буьйсанна дӀадахара цига. Складаш йолуш меттиг яра, и хи охьадогӀуш, апре дац цхьа, Советский Союз йолуш, ца хилар вай, полеш тӀехь цхьа бетонный хи хилар. Оцу кӀелхула окопаш яьхна, оцу хьалха минаш йоьхкина, со хӀун ала гӀерта дац, и ваха вара, и минировать еш верг, дӀаяхьара уьш, ваха специалист вара. Уьш дӀа а йоьхкина, тхо цигахь 15-16 стаг бен вац хьуна цигахь. Делан дуьхьа, бакъ ма ду шуна, дац. Цхьацца шиш рожок ю, йиъ гранатомёт снаряд ю, шиъ осколочный, шиъ кумулятивный ю, дац. Короче, цхьа декъаза хьал ду-кх цигахь, дуй. Дуьхьал лаьтташ берш, мотострелковый, хӀун аьлла, дивизи бахара, пехота цхьа ю бахара цигахь берш. Дийнахь, февраль, где-то 15-й, 16-й февраля ду тхо доьлуш Ӏаш. И гӀазкхий бац громкоговоритель, гена БТР дӀа а хӀоттийна, переговорашка дуьйла бохуш, да, тхо цигахь цхьа къаьде ду моьттуш, да. Иштта буьйлабелча-м тхо секундочка, кхин хӀума яц тхоьга. Оццул цхьа кхерам тесна, Делан къинхетам хӀума дира юха, штурмовать, эца Куршлойла, хьуна дагадогӀу цхьа, суна, Куршлойла берш дӀакхелхира цигахь, ветеран, эца меттахь. Иштта хӀума дара-кх цигахь. Куршлойла берш молодцы дара, Дела. Дара цо Куршлойла берш. Подолча Мартупар берш дара, тхо, Мартупар берш, тхо. И февраль бутт бари оцу окопаш, Делан ма шийла, ма къиза хан яри, бакъдерг аьлча дац. И буьйсанаш йолуш, Шело мара бакъдерг, шело яра, бакъ ду. Ну, шело уже хаа елира-кх суна, сан дегӀ юха суна, соло тӀем тӀехь шелвелла, бронхаш меттахъяьлла, бронхиальный астма, хронический бронхит аьлла уже са ца дакъалуш вара со, уже со лечение чӀара ца ваьлла, ца валара-кх со, иштта ван, иштта. Ца лууш, ара ваьлла. ТӀаккха и декъаза хьал долуш бехк ма билла, ветеран, и со хӀинца дийца хьаьрча чекхдаккхийталахь. Цхьана дийнахь тӀаккха цига Имаев вацара вай? Министр цхьа хилла волу Имаев дагавогӀий шуна? Имран. Кулариев, да, село Кулари. Имаев веа цига, дац, позицияшка, дац. Делла дуьхьа бакъ ма ду хьуна, цуьнан охрана, снайперский винтовкаш, пулемёташ, къа де дукха дац. 10 человек, 15 ву-кх оцу наха, лерг доьккхина бамбанаш ду. Йо, короче, хьало герз, короче. Хьуна тӀаьхьа а хӀоьттина, хьо ларвеш, хӀара герз эцна. Вообще дог ма даьтта тхан, дац. Веди кхин тхан, дац. Дукхачех. Кхин ган ца гира. Къа де дукха цуьнга ду, и цуьнан охрана вообще къа де дара-кх дуй. Айт, лаьцна. А бохуш йолу шело яц, и шело дон, кху сия ваьлча кхара, цкъа дӀаваьхьна дон. Делла боху, цхьа деши олу дала, хӀинца жимма шелвелчула, гаррина эга ма ву со, дац, эццахь шелвелла дуй. Делла да, дӀаяьлла ма яц. Суна хӀун хилла ца хууш, ветеран. Суна кхин хӀун хилла ца хууш, кхуза хьакхаьчна со, кхуза хьакхаьчча дона, тӀаккха дуьххьара йина йолу операци дона, внутреннее кровотечение хьа а яьллила, прямо футбольное поле тӀе вертолёт доссина дона, дӀавадина кхара лёккха гӀала дона, цхьа хӀун дина институт, на основе института юкъа цхьа чӀогӀа хирургия дона, цу чу ваьхьна. Цу чу юни хьа а этӀина, юни я дона, оперировать дина. Цигахь дӀавахана со. Ушёл я дона. На часа два-три меня не было на этой земле дона. Юха хьа яьлчара дона, реанимировать дина, кхара со юни я. Иштта дона, оцу шелоно виллина со вукхун ва дона, хьан юкъара шело, шело тӀе яр ца проблема, дӀайолалуш ю, йохкаелча сразу волий ца хуьлу суна, и шело дӀа ца йолу, иштта йохкаелла гӀаьхчун лаьтташ метта воху со, но ас иштта доккхуш ду ас даиман, и всё равно. Соьга-м ингаляторш лело езара, цхьана шарахь лелийра ас, иштта кхин лелац, иштта эца а эц, и цхьа мерча етташ, бага етташ лело езаш. Ас кхин лела ца йира, ша хир ду аьлла, цхьа молланаш, цхьа пользоваться ца доккху ас. Цхьа лело. Самый дона, са уггар со хазахетачу ситуаци бумтар командир вац. Цунна царна тхойшиъ миномётом накрыть вина, вахьа а ваьхьа дона, тхаьшшиъ текхна оцу хьан даьлла до, цхьа орца дона, оцу чохь дона, тӀе оьхуш догӀа долуш, оцу хьан чохь къамелаш деш, тхойшиъ Ӏийна. Ца яьшши, да, цу дона тӀе яьшши. Цигахь вайза тхойшиъ, бо вара дона. ДӀакъамеле ваьлла дона. Боккха хьан чохь Ӏуьйш дона. СМ, Хантер, да мега. Ветеран, ветеран, ветеран. Аса один из дӀа кхелхина, дӀа ваьлла, хӀума хеван ваха. Кхин гина ву суна эццахь бе, февраль баттахь. Зорг эц. Хьанна вац эццахь, оцу буьйсанна и минаш дӀа вахара, кхин суна гина вац иза. 95-й дари где-то. Первый тӀем тӀехь гина вац, шолгӀа тӀем. Первый тӀем тӀехь ма суьттаза гина-кх суна. Оцу шен. Кхин волуш хаза. Кхелхина и ца хаьа суна хӀинца. Аз дона, дӀадолуш ду дона, юха дона. Со цхьаьна, кхин цхьа шина кхалсагӀа тӀе вист ца хуьлий, со вообще аз дӀадер ду дона. Цундела наггахь цхьа вистхуьлуш со хилча, лаппой, дӀадолу цара суна дукха легаш тӀе дона, операци йина цара суна, меттавало гӀерташ. Ветеран, хезаш вуй хьо? Хезаш ву. Хьаста, цхьа тема дӀайолийла оцу чохь. Йо, хьо аравелира чуьра. И тема хӀун яра хьуна аьлча, и до цхьа лечкъа пара, хӀунехь дина, минехь дина. Морта пара, жалу базу возар я хьуна. Вуьйцуш хаза я хьуна и шиъ. Ца бовзар суна. Иштта ца бовзар. АхӀа. Жалу, жалу, базу бохуш. Нах и дош бу бохуш, буьйцуш хазар, но цӀа а ца Во, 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 нис, нис, хьо кхетта, хьо нис. Хаар суна, но со резош нах бацар, саца цхьа дика сан хӀума отта ца дина, но са ца оттаделлехь, вайн зулам дина цара. ХӀара ваьлла суна вайш вац, базуш цхьа съёмкан тӀехь гина аьлча, гина моьтту суна. Цхьа съёмкан тӀехь гина моьтту суна. Вот и базу, и базу суна гина, и базу суна гина. Ӏуьйранна кӀай Мерседес тӀехь вохуш, суьйранна, делкъана баьццара Мерседес тӀехь вохуш, суьйранна вообще Ӏаьржа Мерседес тӀехь вохуш. Кхетий хьо, иштта вари базу. Курчалойский районехь начальник милиции базу, аьлча жалу, цуьнан зама хӀара базу. Нах лечкъош бара уьш. Короче, жалу ма тахана ведда цхьана дӀавахана, цхьа Европехь цхьана Ӏаш ву бохуш хезна суна. Ну, базу ситуация муха хилира хьуна аьлча, хӀара маски шоу ю, хӀара маски шоу, короче, дуьйхьа, и дымовой шаьш, хоп, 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 спецоперация хӀуна, хоп, хоп, бан чу лелхаш. Хьалаьцна дӀавигира базу. Эсун подвалаш яра. Базу. Чохь нах ла, уй. Короче, в основном суьйлий бара кхузахь чохь берш. Бехк белахь, бацахь, декхар валахь, хӀунехь динарг валахь, минехь динарг валахь, дӀахеца вара, вай бусалба дара, хӀара вай дара, вай нохчий дара, вай аьлча, хӀан, бохуш. Нах чохь латтош Ӏаш вара и базий, базу. И хӀун ю хӀара, ветеран? И хьуна юххехь ву, суна бевзаш накъостий бу, хьуна бевзаш. Со дом быта йолччохь дара тхо. И меттехь дара, юха суна бевзаш накъостий, дика накъостий, вокзал йолччохь бара цига цхьа накъостий. Первый дӀакхелхира, Сурхо бохуш вара иза. Юха шелхошций, гемчигхошций вара со ветеран цигахь. Дом быта йолччохь метта дагайохур ю хьуна. Шестой марта вацара, ветеран. Эсен бехк ма белла, со схьа ма дуьйцуш вара хьуна, эци ветеран. 6 марта ца хилла со. Со вара 6 марта хилла со. Эсен бехк ма белла, ветеран, схьа ма дуьйцуш вара со. Хьо ваьлла моьттуш вара со, со юкъара ваьллера хьуна. Бехк ма белла. Со, Дела, цхьа бехк ма дац. Ветеран дуьйцуш вара со, бази хьал дуй, и дуьйцуш вара со. Короче, юхара вайн шолгӀа тӀом чу бен движение яр. Короче, бази керта маски шоу ду-кх цунах. Спецназ хӀун яхьа дина, и дымовой шаьш, короче, движение яьккхина. Короче, бази хьала дӀавуьгуш нах, до этого хӀун дара, бехк боцуш нах дӀахецахьара, хӀара хилахьара аьлча, хӀуъ дичи, и чу баьхкина, и шен хьалаьцна болу нах дӀахоьцуш вацара. Короче, юха спецопераци йоккха топ хӀун яхьа дина, дымовой шаьш, хоп, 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 чу жан. Хьуьнгара бертал ду, яӀза, и хьалаьцна, ара тӀе хьан вуьгуш, цуьнан нанас аьлларг дуй, нанас аьлларг. Ахь хӀун дина хиллера те? Мичахь, хӀун оцу, хӀун бехк хиллера те хьан? Бах цу нанас. Кхетий хьо? Хьан ма лецира. Хьуьнгара бертал биттира. И бази ма, цуьнан зуда, цунна дийца а ца лаьа. И дӀа а велла, цунна тӀехь лелийнарг дуй. Хьуна хезъян. Хеза хир ду хьуна, ца хезъян. Короче, плачевная ситуация хилира хьуна иза базийна. А Жалу вуй, цуьнан. Висала, висала. Цуьнан цуьнан командир ду-кх, главный волу Жало. Жало по сегодняшний день в бегах, где-то в Европе сидит. Ваьшшинал дуккха воккха ву хьуна и Жало. Мухьаммад, ситуация яра. Мухьаммад ду-кх цигахь гуш. СМ. Мухьаммад дагавогӀу хир ма ву цу тӀехь. Во, во, во. Вот, Мухьаммад кӀур кегош вара. КӀур кегош бара уьш. Цо шозза бала гӀола элира, СНБ вара кхин начальник. ГӀола аьлла, ахка суна хаьара те лелош болу кӀурш, сайца кӀур юкъа ца, хьан гӀола, со балха вац аьлча, цец ваьллера, вай. Аьлла, вай муха вац, вай, суна массаьрга гуш дара, таможнехь болчара лелорг гуш дара суна. Массаьрга цхьа а хӀун цхьа юкъа ваха, хӀума ца гора-кх суна. Цхьа. Бацара-кх нах. Ветеран, ветеран, и хьалаьцнарш бацара, и подвал чуьра хьалабаьхнарш барий уьш? Цигахь Шибатайра йохку аса хьалха дийцара. Ну, го бинера оха царна, го бинера эр ду, уьш болччул гӀад ду, эццал количество. Церан гӀазкхи йолччул хила хир яра тхан. Ну, герзаш дацара-кх тхан эццал. ХӀунда уже дӀасаеттача, гора церан цхьа пхи юхкъано арабевлча, цаьрга цхьа пхи пулемёт ду, тхоьга цхьа пулемёт бен яцара етташ. Ну, цаьрга полностью боьттина арабевлча, и мел йолу и пал арабоккху цара, тхоьга тхо-м цхьа лёгкий стрелковый соьгахь, сан автомат яра, ах лазийначуьнгара хьаэцна гранатомёт ю соьгахь. Ну, уьш шайн герзанах боьттина, полный боьттина, контрактникаш бу-кх. Ну, хьалаваьлла, цхьа подвал чуьра хьалабаьхнарш барий, цхьа цхьамма застрелиться деш, дан догӀу. БТР подбит я, шолгӀа БТР чуьра подбит бинарш бош. Хьалхара БТР чуьра, главный ход хьалха подбит я, и соьл дехьа ваьккха со, автомат цалехь, тоха кхиъ хир вара цунна, автомат ший карахалча. Ца кхийракс автомат ваккхаваьсса, юха йохучун уже прицелиться дина, и шоь ца кхачийта уже йохуш хезаш яра суна. И суна тӀекхачийта юха йохий, и суна тӀекхача йолу БТР чуьра ваха арайиккхина виъ ву, иш виъ. Ага, всё понятно. Чекхйиккхина БТР чуьра иш водитель араяьккха ца кхуьйчу чохь вог, и главный ход хьалха подбит йой. Цу чуьра пехота нис эцер диа вар, девятый горбольницу сиа вар тхо ду. Чохь йолу пехота вукхара прикрывать деш, ара лелхаш ду, чохь больницехь болчара шаьш прикрывать деш, и герш детта долу, а огнемёт дуй, хӀара девятый горбольница чуьра. Доьлахь йолу двухэтажный зданица, жилой яг ю цара, нис доьлахь йолу. Цу чохь цхьа дика цхьа а ца хуьлу тхан, вуьшта. А огнемёт дуй полный здание йог, аккха, вуьш дехьа лелха, шайчарна чу лелха кхуьу, водитель веги, а шолгӀа БТР тӀера алелаш лелха меттиг ца хилла уьш, цхьа жилой дом дац, цу чу лелха, и нохчий себя лецарх цара. Заложник. Ветеран, дуьхьал герз туьйрий шуна цара? Царий? ХӀан-хӀа, ца туьйра. Вот хӀинца и ала гӀерта, ветеран. Кавказ. Ша, хӀун бара? Дийца, дийца, ваьлча дуьйцур ду. Цара иштта автоматаш туьйра цара, цара вен бая. Не, вообще и колоннаш, и юхочу хенахь, дӀасабовлучу хенахь, дуьхьал герз туьйрий шуна? Туьйхира иштта, но уьш чулилхира уьш, и жилой дом дац. Кхин цхьа чӀогӀа герз ца туьйра, дуьхьало ца йира, ца йирий? Ну, вен ца туьйра, но цигара БТР-ш ю, БТР-ш, хьан етташ, хӀунда аьлча, кхин ца БТР-ш хьан йохуш, цара и яккхий, и шийтта пулемёташ етташ тӀера. И етташ ахь до больница чохь беш бац. Цара цхьа резко тӀетоьхна уже. Ну, гуш дуй, БТР-ш прикрывать еш дуй. А некъал дехьа ма, ну, цхьа через дорогу вовш етташ ду. Ну, ас цул тӀаьхьа соьга гранатомёт, цхьа кхо снаряд, цхьа тухучи хьажуш. Шу туьйра ас, но кхетта ца кхетта, но иштта хьан етта аьлла хетта метте дуй. Он цхьа гучу а буьллуш ма ца етти, гӀазкхаш корех а хӀоьттина. Но иштта хьан етташ йолу метте, иштта масийтта снаряд туьйра ас чу. Чохь хилларг ца хаьа суна, хьан кхетта. Но вайн лазийнаш, кхинаш подвалшкахь бара, адам дукха адам дара цигахь подвалшкахь. Вот, ну, цаьргахь герз хӀума яра. Вот, и шолгӀа БТР чуьра хьалаьцна аккха. Короче, цаьрга уьш, окхара заложникаш лаьтташ боуьйтийла а ма яц. Аккха шуна хӀума а дийр дац, вукхарна тӀедуьгур ду шу аьлла дуй, иштта хьалаьцна бара уьш. Аккха шайн герзашца хьабалош шуна гина хир бу, аккха ю хьабалийча, ю хӀорш царна дӀа муха лу, хӀокхара вайн нах байа а бу уьш, дӀа муха лу аьлла. Эццахь аккха цхьаберш жима бусулба динехь дерг дан гӀоьртира царна цхьаберш. Аккха и царна и гӀуллакх ца дойтуш Хачукаев Хизир вара тхан хьалхаваьлла кӀи вара, Мухьаммад иштта. Короче, иштта юха цаьрга эца подвалшкахь берш, ну, леш бара уьш цигахь, лазийна мел верг эца. Короче, иштта аша дӀахеца хӀара виъ спецназовец, спецназ оборотень яра, аккха. Иштта договориться деш, цхьа медсестра дӀасагӀайтора-кх цига, цо иштта хӀума дора-кх тхуна юкъехь. Иштта ви, дӀавелира-кх цара. Ветеран, и Ханкалара хьагӀерташ бара уьш, как раз тхо долчул до тӀехьа микрорайонехь луни. Тхо до и колонна Ханкалара яц, и до, хӀун ю, Старопромышленный, центре шайн коридор йоккхуш бара уьш. Центре коридор йоккхуш бара ас буьйцуш берш, десантникаш, Ханкалара, Садовое кольцо йоцчул Тбилисский улице бойла, центре и коридор йоккхуш бара уьш. Где-то числа 10-го, да, или 12 августа, да, из Кавказский улица, цхьа колонна юкъа хьайогӀуш, цхьа танка ю цигахь, цхьа, хӀинца санна дагадогӀу суна, МТЛБ ю, кхо, вай YouTube чохь съёмка ю шуна цуьнан, да, каро яц суна. Дона, пост ГАИ мичахь ю хаьий шуна, Черноречье ара долуш ма, эсэр. Ха, ха. Йо, и хьабохуш, ас боху хӀун ду? И тӀе, цӀенош юкъа дара тхо, цара тӀе тойолуш. И танк едира тхан хьалхара, да, ши гранатомёт снаряд кхийтира цунна. И кхо БМП я, и МТЛБ, да, сразу йохийра. Оццул тӀехь пехота йолуш болу. Цхьа выстрел дуьхьал ца йира-кх цара. Цхьа выстрел ца йира-кх цара дуьхьал. ХӀинца ас хьалха дийцара тхо дуьххьара, девятый ГРБ-ца далийта. Цхьаъ вала а велча, и лазийна волу карван аьлла, иштта этта дӀадахара тхо, бакъдерг аьлча, чӀогӀа дӀадоьлхуш ду аьлла, связь тхан хӀума яцара. Цхьана ван нийса дац и. Тхо эца аэропорте, и важа и консервный завод хьайогӀу эца меттехь дара тхо. Но ас хьалха дийцарий, Ӏуьйранна уьш дӀабахна цо, эца обстрелаш ма йо, цара и цхьа машен тайо яман чу дӀавижнера-кх со. Самаваьлча цхьаммо я со ца гинехь хӀун ду, хӀаьта аса наб бина аса, самаваьлча со наб би кӀадбеллачу. ТӀаккха уьш шайн дӀабахна, Ӏуьйранна самаваьлча, а тхо и хӀун ду, гӀазкхи Ӏовдал ма баций, вай жима ойрца яха. Тхо до главный некъ долу техника хьайогӀур ю, цара и долу, и цӀенош юкъа йолу дуткъий некъаш дац. Цу некъа тӀе хьайина со, Ӏуьйранна самаваьлча, ас ков дӀадиллина, цхьа тат дац, техника хезаш я, дӀайиллича арахь техника го-кх со, вай, цец ваьлла, со ву. Техника лаьтташ ю-кх, уьйтӀа баьхкинехь со царна гучуваьлла хир вара, шайн техника лаьтташ ю. ТӀаккха де агӀор эккхий со аьлла, хӀо агӀор ала волийла дац. Гуш ю, маса техника яра, тхо хьалха маса техника го-кх суна араваьлча, ков тап олий, дийха дӀа а олий, юха дувал эца шина дакъана юкъехь дувал хуьлу-кх, дувал дехьа а ваьккхи, де агӀор ара волу-кх со. Эца агӀор ков дӀадоьллаш, эца агӀор техника ю, и техника хилла тӀехьа хьае. Ӏовдал бац, а вай главный некъа тӀехь кӀелхьожина Ӏаш ма ду, ожидать деш. Ай до, дуткъий некъаш дац до, цӀенош иштта, обычно главный хуьлу, а кхидӀа эцкий. И промежуточный эца юкъа йолу долу некъашка хьайера-кх и техника. Но ас шолгӀаниг дӀаелча, МТЛБ дан го со, кхин дехьа масийтта йоккха колонна юкъа хьайера. ТӀаккха вай, тӀаккха ков доьллийла яц, тӀаккха эца шина дакъана юкъа йолу дувалш долу, дӀавоьдуш, дӀавоьду со, ген дӀавоьду со, дӀавахча уже тхайчарна кхочуш со. ТӀаккха ас бахьа техника хьайина хӀокху хаца, тӀаккха эца тхайн колоннан етта хӀума дац, дӀадоладелча цига цхьа тӀом бан герз хила а ма дезий, тхоьга кхин герз дац, тӀаккха вай ма бахьара цхьа эццал чӀогӀа дара боху. Каждый шен хьуна оттаделча шаьш дӀакхехьа дезаш ду, хьуна цхьа поддержка а йора, цхьа герз долуш хӀума дан ма дац, цо цхьа хабарш дийцахь. Кхин дов ма ца, хӀун дан деза, тхуна ца хаьа, хӀара цхьа гранатомёт ю тхоьгахь, а техника дуккха а ю. ТӀаккха бераш ма ду разный. ТӀаккха царна юкъехь верг хьо кхин масийтта ву, тӀаккха вуьш, цхьа, Я не признаю это чеченство. ТӀаккха ойла ма йой ахь. Ваьхьа кхин масийтта тасделла хилча хӀума дуй ахь. Ойла хьо вой, со кхиниг вой, тӀаккха хӀара. 33-50, Эльбурай, 33-50 расчёт. Вай къоман юкъахь кхетам дуй цунна деш. Положение уже хьавеанчен, уже гучудал, уже миномётчик, гӀазкхаша сразу квадрат тӀе миномётчик ма тухуй цара. Цара хьуна, цара и квадрат хьало, цара миномёт, и ца кхеташ, миномёт опасно. Осколок. Юьхь, хьо хьакхаьчча, важа Ӏуьллуш ву, насташ, аьтта ю, лахе. О, мел дерг кегий, юьхь. Важа Ӏуьллуш ву, как раз хьакхаьчча. ТӀаккха мел дерг паникехь ву, хӀун дан деза, цхьамме. ТӀаккха Ӏавена хӀорш, давай, аьлла. ХӀун дан деза, ца хаьа бераш, иштта хӀума оттаделча, вай къамелаш дар бац. ТӀем тӀехь хала ду. Ветеран. И дуьхьало еш, и седьмого дара иза, и Ӏама боху, и ши БТР цхьаьна, цхьана частный сектор юкъахь дара тхо. Ши БТР йогӀу ца хьалха болу, ша доцу немецкий кино чохь ца гӀуллу цхьа немцой хьабохуш. И нисса мер кӀел хьакхаьчча бара уьш цигахь, цхьа гранатомёт хӀума яцара. Дуьхьало цара йира къамел доцуш. И шайн тӀеэцча лаьтташехь шайн охьаэггарш бац, цхьаъ ца витира-кх цара, гӀортане хьалайоьдуш дац, тӀекхуьйсуш, БТРаш тӀекхуьйсуш, цхьаъ ца витира-кх цара цаьрга, велларг. Цара дуьхьало чӀогӀа йира бакъдерг аьлча. А вукхара десантникаш бара уьш, цара вообще цхьа хӀума ца йира. Цхьаболчара и цхьа даккхий къамелаш деш, но вай эццал къамелаш деш хилча, вай хӀун деш? И цхьа Дала къахетамца эца дӀадирзина дарий? ХӀинца хьуна дагадогӀу 48 часов чохь хилла долу 48 часов делча, дагадогӀу мел ясъеллера. Цхьа Дала къахетамца. Ма ясъеллера, елира ветеран. Ясъеллера, ма ясъеллера. Бацар суна хаьа. Абсолютно, да, он да, абсолютно, 100%. Но цхьа а 48 часов дӀадаьлча чу таттабелла, и тӀемалой бу бохуш йолу мародерш чу таттабелла, автоматашца, суна гира ма яй юмш. Ах, цхьа Дала къахетам бинера вай. Вай тӀом беш нах бара вай, прикидываться деш нах бара вай, юкъехь ма дарра дийци вай, прикидываться, тӀемалой бохуш, юьйла лелаш хӀумнаш юй. Цара уьш тахана атта Кадыровн балха боьлху миччанахь, боьлху, мига царна. Ну, хӀара цхьа къоман бала а болуш, цхьа арабевлла цхьа нах бара. Иштта ду хӀара хӀума, суна гинарг иштта ду иза. Ветеран, ас подтверждать до хьуна, 48, Сан ам алита чекхволун со велион. Сан ветеран, хьун и хӀума дац, ас подтверждать до хьуна, яс чӀогӀа еллера, чугӀоьртина абсолютно дан хӀума дацара. Юха и переговораш дӀа ма йолаеллина. Оцу чу таттаделла, къаьхьа и мародерш чу таттабелла, и ша дерг къоланаш деш. ХӀунда аьлча цара къаьхьа де дира оцу чохь, да. Ветеран, тхо дуьйгӀна, хилла метта. Оле, Чемеречера аьлла волчо йоккха ГАИ пост ю, цу тӀера новый автовокзал тӀе кхаччалц тхан участкехь бина болу болх гина хир бу шуна дона, цига дӀасадаллехь дона. Со и кхин виъ накъостий дона, тхо группера дона, Бумтара охьаеана йолу отрядан дӀавелла вара, тхо пхиъ цаьрца нисвелира дона. Тхо гӀала чу дона дац, гӀала чохь дона дина цхьа а мародерий цхьа хӀума дац, хӀинца хьаелла участкехь бина болх, цига тӀехваьлча гур бара дона, хаза балахь, и муха балахь бина бара дона. Цундела хӀара ма-дарра дийца гӀерташ дара вай, хӀара хӀума дац. ТӀом дика хӀума яц, цигахь майралла къийсий, схьакъийсий, тӀем тӀехь майралла къийсий, цхьа ца оьшу вай, и майралла ца оьшу. Цхьа даккхий къамелаш деш, Аллах, хӀа дой, шен манжайча лар бой, гӀо дой, Дела са суна-м цхьа. Да, Дала гӀо дийр ду вайна. А суьйле хеза а суна. Суьйранаш уже кӀорда дина, Я только знаю, что Сирия дахьа, я жин кхеча дахьа, ца оьшу. Нохчийн эксперименташ юй, оьшу яц. Без сознания дон, сан ваьш уьш кайна со дон, тан. Йо, велли, ца велли, боху, сан Ӏиллина, тан со цхьана охьавиллина. Йо, метти, эн. Йо, батя боху, ва церан дон, цхьа воккха саг дон, цо, хьавел, хьавел, хьамаццал ву боху, со тайми деш, сухарик я еш дон, со метта вала ваьча. Дика лелийра со Бумтара бераш дон. Ведда бохучунах чӀогӀа цецволу со, хьоьх тешна кхин а нах бу, боьдуш тӀом бу, хьоьх теша а тешна, цхьа кара цхьа герз а долуш, хьо цхьа дӀахӀоттича, вада муха вада цигара хӀума ца олуш. Зорг, валла дона, цара дона, хьаеттал миномет, и Дала хӀаллакьяьцарг, и паковатый пулемет. И тӀаьххьара цунна гӀовгӀа яц, хьуьлла наштар яй дона. Нехар муха детто, пехк болабелча, йолу, цара дийнахь царал саца ца еш, тӀеетташ дона. Ярхсецахь позици яра дона, постоянно кмалять деш яра, а жима шен движение хьагуш, миномет хьатта. Миномет вара цара, давай, минометаш тӀехь. Ас, уьй, девятый горбольница, чуьнаш дӀа а бахийтина, юкъаваьлла цхьа бӀе стаг, уьш хьакхечи, атта минометаш дохо йолийна цара. Ветераны, корректировка луш верг мила хилла те царна, да? Ну, цара корректировка йолу, уьш дац, цундела девятый горбольница царна гуш ю, айца хьагулбелла буй уже хууш ду. Ну, царна нийса ду, вара цара, нийса ду дела, бала. Нийса вара, суна лаьа тхойш, и етташ йош, неӀарехь лаьтташ вара тхойш, мел беш до чу баханера, бах, тхойшинга чу валийша, эли, чу яккха кхуьйр ву моттара. ТӀаккха жима дехьа а лелхаш яра уьш. Валийча, Ӏовдал вуьйцахь, кхуьйр ву моттара неӀарехь. Чу валийша бохуш, я етташ до, лелхаш гуш ма ю хьала. Даппаьлла цхьала цхьаъ. Иккхи, цунна и соьца лаьттачун прям неӀарехь, цхьаьний чу эккха кхуьйр вош вац, эккхий кхийти цунна ми грудной сонный артерия йоцчу дӀа а кхо бетте кхетта, йоккхо осколок яра цунна кхетта, и цхьа дикка кхин чу ца яхара иза, тӀелетта. Ну, больница генахь ма яц сразу же, гӀазкхи цу чуьра дӀа. Уже дӀабахана бара, аьхка йолийна ма яри. Ветеран. ТӀом дика хӀума яц. ТӀом дика хӀума яц. И чистилище кино яц, оцу чохь «Бои за девятую горбольницу» бохуш юьйцучу хенахь. Оцу кино чохь хилла событеш ма яц теша ахь юьйцурш? Ну, в смысле, больница къовлуш хенахь. Ца хаьа суна. Но чам И гӀазкхашкара хьайоькху. Кино яра хаьа суна, пайпоч кино яра хаьа суна. И вообще, мила зорба, цу чохь дерг цхьа а бакъ дац хьуна. Вообще цхьа а хӀума. Дуьйна, бакъдерг эр ду аса, ветеран. Айса тӀаьххьара мийлен йолу уьш ялуьй, сайн яхкина майка тхуна тӀе а луьйчу. Цо дӀай-схьай уьш гуш хӀумаш йолуш дуьйна. И хан тахана йогӀун хилийтар яра аса, и накъостий, цу хенахь нохчий хилла долу къамел, гергарло, вежаралла, йоха цӀа мукъана и ган дуй, цул тӀаьхьа кхин гина дац цунна вай къоман юкъахь долу. ТӀеваханчун доттагӀа варо, ваша варо, накъост варо. Цхьа наха хабарш дуьйцуш, хӀара къам цхьанне юкъаизо лууш вац-кх со. Вай къам дац, хӀара важий бохуш. Вай къомо, вай къоман цӀарах, Дагестанчу ялха а ца веза, Сирия а ца веза, цхьа ма арш хьекха а ца веза, Францехь цхьаьна. А тӀе беза и нах бац. ХӀара къам ма ца хьан юкъа ца иза. Ваш вай къоман предложить дан хӀун ду? Вай къоман гӀиллакх леладехьа, деша а дешахь, Ӏилма а Ӏамадехьа. Нормально нах гайтийша вай. Вай цхьа хьан кӀел а кхуьйсуш, ялсамане дан гӀерта, хӀара къам дала а делла, ялсамане гӀерта веш дац. Не, не. Вай дала а делла. Ӏарбоша шайн лаахь шайн маьршо еза, шаьш йоккхура. Нохчаша цхьа Ӏарбошна цхьанне маьршо яккха шайна еза, яккхура, баха безаш берш уьш бу. А яккхачи пайда бац царна, баха хууш санна. Уьш цкъа маьрша даьхна къам дац исторехь Ӏарбойн. Гуш ду вай, уьш вовшийн хьийзош. Я кхиниш хьийзош, кхиниш бухкуш, кхерчу маьршонна тӀе гӀерташ, шайн маьршонна тӀе гӀерташ, кхечу къаьмнаш маьршонна тӀе гӀерташ, уьш бухкуш делла къам ду. Вай цаьрца цхьа а гергарло ца доху, нохчаша хьажа-хьажа, хьанца лело мегар ду, дац а ша, хӀара хӀума лело стаг вац, хӀара Ӏадвита веза, гена хӀуьйта веза бохуш лелийна болу нах хӀокхара тӀе а ийзийна, тӀе а озийна, хьан юха царах тарбелла, хӀара нохчий царах тарбан гӀерташ. Вай Ӏарбой, хаьа суна, цхьа дохуш хӀума дац вай иштта, Ӏарбой дан ма гӀертара бах, шайн лаахь Ӏарбой хила, дӀагӀойша цига. Шуна и махка дукха безий, латта церан дукха дезий, мотт безий, гӀиллакх дезий, дӀагӀойша. Но и боьхалла чу ма я бах вай. Вайна и тӀемаш ца оьшу. Амма вайн тӀебеана тӀом бара хьуна, ветеран, вай долуш дац ца вукхун. И дуьхьал вайнарш дац, кхин дукха нах бац. Дукха нах бац, но барт хилар къоман оцу хӀумано ка а даьккхина, чӀогӀа дела хетам хир вайх. И дерзкий еш йолу движенеш яц, цо кхерийра кхин гӀазкхий. Ведар хи дуй, Арсен, Ведар хи. Ведар хих дона, снайперский дона, и СВД винтовка, красавчик дона, почти новый юй теша, пулемёт. Хьо хьашт ма ду, патронаш, Ведар хи. Да, вот дӀаялийра те, до пушок яьлла ду. Патармаш муха хилла, цӀа аьлча лер дона, шайн цинкашкахь хилла церан патармаш. Юха цхьа сумкаш ю, цхьа галеш ю, цхьа твёрдый материалехь сумкаш ю, рассыпной, хӀунда аьлча хьо до дӀа а яьстина, хан ца яй ду, цинк, до цхьа луманца дӀа а яьстина, чуьра хьа а дохуш, хан ца яй, цхьа еш цинкашкахь хилар церан, БТР хӀума йохийчий хьаьжча. Вижа готовый рассыпной цхьа, шайн цхьа киги, чиги аьлча, иштта цхьа галеш санна цхьа, иштта мешокаш хилар церан. Иштта хилар, шен хьадаьхна сразу зарядить дан, да, цхьа еш цинкашкахь, вай патармаш, хьоьгахь дерг дукха хьоьгу. Цхьа цинк яц хьоьга запасной, цхьа ма яц, снарядаш яц. Хьайн карахь йолу патармаш ду хьоьга и магазин. Ай, хьан дӀасадохуьйтуш, иза дӀадолуш ду, кхин хила меттиг яц. ХӀунда аьлча и эцна ду ахь, хьуна луш стаг вац. Ас бахьийца тхо 3-го, 4-го февраля, ну, гӀали чу доьлхуш дара тхо, первый тӀем тӀехь. Уже 9-го, 10-го, тӀаьхьара гӀала хилла со, первый тӀом болуш, хӀунда аьлча шина ост вевийна, лаза веш хӀума хилча, тӀаккха герз дац, хьо вахча хӀун пайда бу, герз ца хилча. ТӀаккха сайн ахча хьа а дахьий, цунах герз оьций. Юха уже герз эцна, бераш вовшах тоьхна гӀали чу йоьдуш, 3-го, 4-го февраля. Иштта гӀали чу доьлхуш долуш Чечнара арадолу, цигара, гӀали чу доьлху перекрёстке уже гӀазкхаша схьа а яьккхина, цигахь тӀенисделла тхо, кхидӀа гӀали чу доьлхийла а ца хилла, уже эцна, уже Чечнахь совца дезна тхо. И до 20 марта, цхьана баттахь, ткъе баттахь Чечнахь Ӏийна тхо. Вот. Уже цигахь до Белхалоь эца агӀора дукъ долуш ваххабист санна, уже юха долу дийзи прорвать дина. Уже, ну, ницкъаш ца хилча хӀун дийр ду? Техника ма я, цхьа ма ницкъаш бац. Царах прорвать до, церан штаб ю, ницкъ бу, атта хилар церан, давам дац. Иштта къамелаш дар, кхуьуш ма дац. 1 января 95-го дон гӀалчу. 1 января 95-го дон тхо ара ресторан «Океан» и дона, цу чохь ю шу позицеш аьлла, просто так неӀ вер хьатӀайо мохь. Да, да, цу чохь йина дона с 1 января. Цу чуьра дона, даяза дона, цу чуьра дехьа дона, на минутку дона. Дал уже тхайн позицеш хьаелла, тхайн цхьа структура хилла дона. Гугла чадаг нормально дона. Вначале дона, просто дона, юьртара гӀовшах тӀе, баддагӀан ду дона. О, хӀу де, о, хӀу де, аьлча, да, «Океан» ресторан чохь дона. Позицеш ешайна. Вистхуьлуш вац. Ца хазахь, ца хазахь. Вистхуьлуш вац. Эш ву со? Хьо де къамел ца хеза, къамел деш минут ес. Ас хьо вистхуьлуш хезаш воцу дела, вистхуьлуш ву те аьлла. Со бахьа ду. Ветеран, хьо кийла вистхила, хьай къамел де а ду. Хезаш вац со, цундела вистхуьлуш ву те аьлла, хезаш воцу дела. Суна ца хеза те, хӀун ду те аьлла. Со ара ву, ара воллуш ву адам хӀума. Со 1 числа, хьалха дийцар 1 числа. Эца вовшах кхетта, ну, президентский батальон, Токаев вара, вежарий буй, вот, церан батальон дара. Онхой бара, Анди Дамах шлуш. Цаьрца нисвеллера тхо кхоъ вара, гергара. 31-го дийцар, Субботников улицехь дара. Тхо юха 1-го вовшах кхетта, цигахь. Юха и нефтяной институт ю эцу чохь, чуьра ара етташ, схьаетташ. Но минутке хьабохуш, тӀай тӀолу сехьа ца болуьйтура етташ. Ну, где-то человек 100 вара тхо. ТӀаккха, ну, уже уьш по штабца болх беш бу, да, шайн структура яра церан, рацешца бу. И нефтяной институт чохь бу уьш, и освободить елира тхоь. Цу по мостам дон, с Барановки хьаеттачара дон. Ю, Барановский дӀа ма дан тхо, циге дӀа ма дан, и дийца етташ вара иза. ТӀаккха и нефтяной институт чу ду, ну, тхо эли иштта иттаг гу тхо хьалха, шу иттаг, шу иттаг чу вада, оха прикрыть дийр ду шуна аьлла, хӀунда аьлча чу лелхар ду шу аьлла. ТӀаккха ма хилла чу вада веш ма, я чуьра ара етташ ю. ТӀаккха балха бац ницкъ ца кхе, чу иттаг чу ихкийтта, вукхара прикрывать деш. Ну, чуьнарш дӀабовла ца кхиъча дара тӀаккха. До кӀелхула туннел хилча дера дара циге, космос йоцчу дӀайоьдуш. ХӀумма а цхьа иза дӀайоьдуш ву хьуна, эца дӀалечкъина хилла и накъост. Хьо вара моьтту суна ша. Хьо варийта моьтту суна. Ну, шиъ нохчи ву, цхьаъ гӀазкхи хилар ву, цу нохчи мотт ца хаьара. Ну, иштта тӀебалар бу, эр бац, но бӀаьргаш хӀумаш, подозрительный ю. ТӀаккха цхьана тӀехь буш латти вукхунна, вазира до Ӏуьллуш цхьа лента а дихкина, дӀавелла цхьаъ ву, куьг хӀума шен дӀа а ихкина. Короче, кего болуш, тхо уьш кегабойла дац, тӀаккха хӀунда аьлча юха керла уже раци чул эли, Барановский тӀе долчу дӀаву, цигара техника кхин сехьа а ма яли, тӀаккха цигахь ерг юхаво езаш ю. ТӀаккха тхо эца кхин дац эца соьжий, тӀехула ваха а ца ло, цхьа дитташ ду-кх эца, кхин ду, тӀаккха дитташ эца ваха а дуьсий, хи чул ца доьлху, но дитташ хьалоьцуш, схьалоьцуш, эца хи чул кхин йист йолу дӀадоьлху эца, Барановский тӀе доцчу хьалий довлий. Цигахь, бакъдерг аьлча, ас цига цхьа автомат кхоссар хӀума, гранатомёт чоька я, те тогӀа суна эцхьена хаа а ца хаьара. Короче, и хьалаболу и кӀентий бац и вежарий Токаев, уьш бара гранатомёт тухуш, ахь ош автомат тухуш, иштта хӀума дара боху цхьа хьатуху метте дӀатухуш, схьатухуш. Ветеран, хьуна дика евзи гӀала? ГӀала дика евзи? Я, евза аьлла, хӀинца со хӀуттур вац. Эцхьена чом суна ца йовзара. Ветеран, цигахь кхин и подземный переход дона, хӀокху бывший чеченский магазин хьалха йолу переход, кхин цхьаъ переход ду дона, гӀала дона, яра. И суна ца хуу дера цхьаъ цунах. Ярон, ярон. Суна евзо. Тхо дона оцу и ресторан «Океан» ю, цу чуьра дона, переход дона, оцу сехьа ма дойлар дона, лазийнарш шабаш дӀа а текхаш, схьа а текхаш, цу чохь дика цӀий Ӏанийра оцу переход чохь дона, вай берий дона. Эца дийнахь, эца Нефтяной институт йоцчу эццахь цара миномёташ тоха йолийна, цигахь иштта лазар, валар, юмаш хилар тхан. Юха до Барановск э долчу дӀавахча цигахь дуккха лаза бира тхан. Лазийнарг дӀавахьа виъ стаг дӀавахийтора, хьалха цхьа автоматчик хьалха ваккхара, виъ дӀавахьа везаш. ТӀаккха кхин стаг иштта дӀаводар, иштта тӀаьхьара лаха луш, лаха юха и ши ваша дӀакхелхара. Ну, дӀакхалла эций командиро цхьа некъал дехьа, цхьа лазийнарг сехьа ваккха аьлла. Дехьа лелхи тхо, сехьа ду лелхинчу, уже текхош и копчик кхеттера, цунна сехьа ваьккхина. Лазийнарг сехьа ваккха, дӀаетта, схьаетташ хила ма де, цхьа моменташ лоьхуш. Сехьа вадо везаш ма вай ахьа. Со дехьа долу, тхо уже сехьа долчун, хӀара командир тхо дехьа долу аьлла, уже кхетта Ӏуьллуш вара, цуьнан ваша Ӏуьллуш вара, ши ваша эцна дӀакхелхара. ТӀаккха бисинчара и шиъ вара валош, оха лазийнарг вара валош. Ну, юха эцна хи чу диссина, эцна хи чу лу тӀехула вогӀийла дацара, но цига йолу техника йохийна, но цхьа танкетка десантна яда кхиира. Бакъде эццахь и командир майра стаг ву яхийра суна, и йода йохуш, вай, вогӀанца хьан ваьхкел йоху, хьан етташ шена ца тухуьйту. И дитта тӀехьа лечкъира, тхо-м догӀу сехьа хьадойту. Просто дитта хӀун ю цу тӀехьа? И дитта тӀехьа эццал майра накъост вара, майралла хилла дера кхетта а хилла, онда ядош делла вара цӀена цхьа нохчий. Цхьа иштта, цхьа со воккхавеш, иштта дуккха кӀентий хӀорш бу аьлла, со-м хӀокхарах, алай-алай олуш, хӀорш хьо. Хьайла мелла цхьа майра, лела хууш, воккха вара-кх, цхьа нохчий сий долу кӀентий бара-кх уьш. Иштта, и шиъ, ахча вежарий мел беш бара онда кӀентий. Делла бара. И шиъ дӀакхелхара, и шиъ хьавали, оха лазийнарг вали, юха. Совет министров йолчу хьакхаьчча уже эццахь хьалдойла, тхо хьалдойлучу, тӀаккха цигахь болу, тӀаккха уже тӀемалой цигахь дуккха а бара, уже цара дуьхьал а баьхкина. Уьш тхоьгара хьаийци тхо хала хьадохуш дара. ТӀаккха уже совет министров внутри дворе цхьа госпиталь санна хӀума яра, цу чу дӀабелира уьш. Дукха дацара, дукха дӀакхелхар беллара, хӀара цхьаболу нахана, цхьа, муха эр ду? Са ца гатдо-кх къоман, дац, са ца гатдо-кх, са ца гатдо-кх. Цхьа бала беза моьттуш, Делахь ца беза, хӀунда деш ду? Кхиниш ма бац, и деш вай хӀунда деш? Вай аз къам хила дӀагӀур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Къам хила, вай ма лийр дац, цхьанна дуьхьа, кхечун дуьхьа, къам хила дӀагӀур ду-кх вай. Сайн 200 гангуш юху йолийна цара и дона, и 16 этаж олура цунах, я 12 этаж олура, и лекха здани яра-кх вай дона, чеченский магазин. 16 этаж. Оцунна первый тӀеетта йолийначу хенахь, хӀинца по стороне этой дона, многоэтажки, и переход дац, цунна ара а кхойдо, цунна хьоьжуш лаьттана ца дона, цара дона разносить йолийначу хенахь. Тхан да дона чу воллийта зел дона, 16 этажка. Шен демир яхийта йолийна цара. Хьала ца кхадда, оцу чуьра ара ца валуш тӀеетта йолийнера цара. Цхьа тхо салти гира дерг ву шуна. Баьлла сомаш тӀехь хуьлу шайн консервный банкаш са. 16 этаж. ЧӀаьппинарг вовза суна, дона, гина суна. Дона, хӀара 16 этаж кхийра дона, океан ресторани тӀаккха цӀай дона, хӀокху хӀу юра вай, со Совмин йолчу Кавказ дона, гостиница, и агӀо юй, цу юкъахь долу цӀай дац. Оцу тӀехь чӀаьппинарг гира суна дона. ЧӀаьппинера цара тӀехула цхьа хаьттина дона, мад винера кхин дона. Ас кхин тӀом хӀун яра, цара квадрат хьалоций, квадрат далбиттора цара. Минометаш еттара, тӀаккха град тохара. ТӀаккха иштта гӀазкхи хила веш бац цигахь, нохчий буй хаьа цара, иштта етташ, лазош хилиш бац, хьо цхьана дӀалечкъина вац, хьо передвигаться деш ма вай хьо, царна хаьара. Царна юкъехь, вайна юкъехь, церан нах бара, царна иштта бора ца хаьара царна мел ю. А церан мел ю квадрат, картан тӀехь къастийна ма ю. Мича ло еза а хаьа, мел ю шайн координаташ гуш ю царна хала ма дацара. Иштта дуккха лаза беш, ла деш дара-кх, хӀун дина. Ас цундела боху вай, цхьа хӀокхунна дуьхьий, вукхунна дуьхьий бохуш дац. Царна дӀа а ваьхна, схьа а ваьхна дала вай, вай махка ларбеш вай, дукха, и дукха тӀехь декхар, хьайн махка ларбеш вай. Вот. Хьайн деша а деша, доьзал кхиа де, вай ма ду, царах кхечанхьа вай хьежо нах бевр бу шуна, вай дӀахьежо, къа ца хеташ вай дӀахьежор ду шуна, хӀумма а Костецкис хьажор ду, хотя ша гӀур вац, не твоё дело. Сосетлинскис, хӀун эр джис эр ду, хӀумма а, оцу цхьамма аьлла ду, яздина ду эр ду. Эр дац, нохчийн къам цхьа хьан дала деза аьлла яздина суна-м ца хаьа. Цхьа а дан оьшуш дац, вай дехар, вай дахар ду, вай къам дахар. Цу цӀай тӀехула, ветеран. Цу и цӀай дуй, оцу цӀай тӀехула дехьа а ваьлла, реском чохь дукха лазийна дона, бераш ду, системаш сатоьӀу аьлла, дона, цхьа вовшийн переговораш доьлча. Цхьамма хьаеана дона, шина тӀоьрмиг чохь системаш яц, уьш эцна, оцу цӀай тӀехула дона, ма вадло дона, я эккха, и тӀоьрмиг текхабеш, дӀаиккхина дона, реском. Сзади дона, цхьана подвал чувуш болу, цхьана некъахула дона, цига чу гӀо элира дона, медицина дона, хьайо, капельница, ма баьчча, цара со тӀехьа а чу вахийтара, цу чохь цхьана дона, дуьхьал бахийта. И тӀоьрмиг дӀа а аьлла, юха а дона, оцу цӀай тӀехула дехьа яьккхина. Ша доху цунна хьан даьхкина, оцу Баронов. Цхьа зил ца хуьлуш дона, я районе, подземка чу, вот, хьан яьккхина. И цхьа подвиг а бина аса меттиг. Нормально, патарм хӀума мел езарг цӀа хаьа элира суна. Со лелачеран дуй. Аргуне чу даханера, Алавдис дуьйла аьлла. Август ду те, 95-й год, ма цу ца хаьа. Ну, вроде цхьа, цхьа Аргунехь вай правительство аьлла, цхьа вроде перемирие аьлла хӀума чу даханчеран, эццахь уже арадолчеран, буьйсанна арадолуш ду тхо. ТӀаккха олу эцу машенаш чохь герз, хӀума ю шуна, патарм хьаэцийша аьлла. Вот, единственное, цигахь цинкаш дуккха хӀуманаш яра, и машен йоьттира. Бакъдерг аьлча, тхан цхьа а хӀума текхо арадолахьара аьлла дара, хӀунда аьлча гон бина бара цигахь. А эцу местный наха иштта арадехара тхо, бошмашкахула гӀаттийна бу. Вот эццахь хаа делла-кх суна, мел деза герза, но хьаэца. Юха цӀа кхаьчча, хьаэца деллара аьлла хетара уже, цӀа кхаьчча, единственное. Ну, хьо цӀа аравала везача, герз текхо, хӀума цхьа лело, хьайн карахь йолу хӀуманца налегке аравала веза. Вот эццахь гира-кх суна, герз дац, мел деза, патармаш, цинкаш ю шуна, мел ю хӀума хьаэца эцу чуьра, ма йита аьлла. Вот хьаоьцуш стаг вацара эццахь. ХӀунда аьлча уьш налегке араваьлла. Вот кхин суна цхьа а герзаш, патармаш, кхин дош я хӀума хаа делла-м дац суна цхьа. Шал ду массаьрга шу дӀатийна Ӏаш ма ду. Ахьа бийца, ахьа бина болу тӀом, Заза, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, пичча ботта кӀорда ма. Шо, Заза. Да, ман пичча бутт Ӏаш вокху чохь кӀорда ма ду пичча ботта. Дала декъал йойла, Заза, гӀуш денца. Дела маршалла хуьлда массаьрга. Тишина мне не нравится, хабар дийца, мысли вслух. Кто задумался, пожалуйста, думайте вслух. Мы тоже хотим. Хьо шиъ вац, Заза, дуна, хӀара и переход долу жима дӀанехьа йолу и кварталаш дуна, оцу квартал юкъе ихнера, вообще дуна. Сан карахь йиснарг, гранатомёт дуна, цхьа заряд ю, соьца волчуьнгахь дуна, 7,62 автомат ю, цхьа ши рожок ю, гранатомётчик вайна тхойшинна. Билла берз-борз, а виччо переход церковь йолчуьнгахь ю, я дехьа ю, богатырь йолчуьнгахь? Иза 16 этажка юй? А. Со цу чуьра арахьаьжча, цунна тӀеэцчара, цунна хьоьжуш лаьттина, цу бугӀа гӀерта дуна, лазийна. ТӀаккха церковь йолчу агӀор ю а юьйцург. Спутник йолча. ДӀанехьа ю, церковь жима лахахь ю дуна, сторону минутка ду, ю. А тхо оцу чуьра ара а иккхина, тхо шиъ дуна, и гранатомётчик тӀе а ван вайна, тхо оцу чуьра ара а иккхина, оцу зад дом цхьана дойлча, нана ма лойла. Оьттар сурт де дуна. ГӀор, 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 я, я, дуна. То ли 76-й ю, цхьа а суна цу я не разбирался дуна, техникан дуна. И нана йоккха танк хьан тӀехьа дакъа дуна. Сан карахь дуна, гранатомёт, заряд, гранатомётчик вац, и вайна тхан дуна, цхьа автомат ю, тхо шиъ. Иги, не знаю, царна тхо шиъ гуш ву вац. Просто прямой выстрел йичахьана, оцу пенахула чоь кхокху. Оцу здание долу. Дамар дарс яьлча, дӀакхуьйсур ву тхо шиъ дуна. ДӀахьош хӀара вац, дӀахьош со а вац, кхеравелла бохург, и дуьйцу санна дац. Дуьххьара дуна, буквально вот метров 30 хьан тӀаьхьа йогӀу. Танк ю. Хела дуна, ца, суна, аьлла, со корта пенах таӀийна, оцу кибарчиг пенах таӀийна, малвелла дуна, чул дуна. ДӀадайна хӀара. Просто цо или пулемёт хьахаьттина йолуш ю, просто цхьа выстрелить йолуш ю, тхойшиъ лехча каравийр вац. Адамар дарс дийр долуш. Хол, хол, се дона. Люк хьаяьлла дона, цуьнан ара ихна дона. Вай, ю шун, вай, ю шун, бо, мохь йоккхуш, дохчу. И оцу агӀор цхьана охьакхоьссинчуьнгара дона, чу а хи цхьа тракторист ву, хьахаьхкина волуш дона. Вуьйн атта вообще дона, Делан дуьхьа, бакъдерг кхеравелира йо. Валлахи, кхеравелира дона. Со дӀадаьлла, даьлла, со уже просто лаьтташ вара дона. А то вай вала, дома да, тут иза раз кхеталла. Кхериен дона, цӀена танк юкъ дона. Иза хазахетар ма ло, со оцу юкъ меттехь дона. Иштта хазамаш дара заза. Представляете? Вот вы щас рассказываете это, да, каждый свой случай. А как нас преподносили гӀазкхи? До зубов вооружённые, подготовленные бохуш, къаьхьа де. А тут просто чуьра ара а ваьлла, мирный житель где-то там добыл, етт дӀа а боьхкина, там телевизор дӀа а йоьхкина, оружие эцна. Вахана геройш ду-кх шу, Дала дукха дахадойла шу. Заряд яц, иза яц, даже кумулятивный яц. Просто до противопехотный до, гранаты до. ШолгӀа тӀом болчу хенахь иза гӀали чу даьхкина берш. Дуккха берш дара, вовшах, хӀунда аьлча соьца 45 стаг вара вагарвина. Но уже го бочу хенахь, герш дац-кх, исс стаг юьсу тхо, и герш юьсуш волу исс стаге дерг-дерг дӀалур ду аьлла, тхоьга хьало, ну, соьгахь сайн автомат, сайн подствольник куьй эцна, рис эцна. ТӀаккха араболчара герш, тӀаккха гӀали чохь вуьтуш верг бина ву цхьа боеспособный ву аьлла. Тишал хӀун ду и соьца биснарш боеспособный аьлча, цецдойр ду-кх шу. Цхьаъ ву-кх первый тӀем тӀехь лелла, чечнара, Дала гечдойла цунна. Важа молодёжь ю, молодёжь ю, молодёжь боцуш бу, но тӀом бина нах бац уьш. Первый тӀем тӀехь лелла, тӀаккха даже баккхий берш цхьа тӀехь нах бац уьш, цхьа колхоз тӀе ду-кх вай, колхоз. А молодёжь, масийтта спортсмен волуш ву тӀаккха. И шиъ арадолуш поле тӀехь иштта, арадолуш виса а висина ю. ШолгӀа дийнахь араболуш иштта дӀабоьлхуш цхьаъ котар юьртахь важа лам чохь иштта лазийна хилла. Иштта дӀакхелхира и шиъ. Иштта и молодёжь, масийтта спортсмен вара, уьш вообще баккхий-баккхий цхьа а тӀемалой бац уьш. ТӀаккха цара суна нагрузка ма хиларий, хӀунда аьлча цигахь даиман сема хила веза, позицешкахь хила веза, вижийш яц. ТӀаккха наб кхетчи хьайна го хьуна, короче, истощение ю-кх цигахь хуьлуш да. ХӀокхара дуьйцург тӀаккха хьо неподготовленный волуш, эцу юкъа ойхьазло йоху, цхьаверг чекх ца вало, цо рубить до и мел ду ма тӀем тӀехь. Ошибкаш далийта, ледар хила йиш йолуш вац, наб йогӀий, меца вуй, там уже нету. Хьо хьан араваьллий, хьо уже чекхвала веза, хьо хьан меттана, за тебя никто не может. Хьо ву хьайн меттиг дӀакхехьа езаш, хьан меттиг кхехьалур яц, важа шен хала воллуш. Халамаш ду уьш. А, единственное, со воккхавеш, тхайн хӀун ду, чӀогӀа стаг со вацахь, со воккхавина хӀун ду, ас кхаччехь окопаш яьхна. Ара яьлла, десятки, сотни метраш окопаш яьхна ас. Кхаьчча-кхаьччехь дуй, кӀорга а йохуш, и къахьегара ас, хӀунда аьлча, хьо и меттиг ларъян гӀертачул, окопаш ца яьхча, ларъян шанс яц. Вот и къахьегара ас, тӀаккха цхьа хӀума а, наха герш охьакхуьйсучу гӀали чу, хотя истощенехь ву со хала вохуш. Просто я поле тӀехь, я кхидӀа лам чу хьалаоьцуш, цигахь огнемёт ю, кхоъ муха а ю. Пулемётчик, и са поле тӀехь висина, цуьнан и цинк ю соьгахь, и ас вахь ца кхуссу кхин цхьацца. Сайн подствольник снарядаш ю соьга, 800 патрон магазин чохь, тӀехьа чохь бу соьга. Хала со вохуш валахь, цхьа хӀума вахь ца кхоьссина ас. Иштта цунаш тӀехь и хало хьоьгуш цхьа, муха эр ду? Цхьа майралш яцахь, цхьа хало хьоьгун, и цунах чекхвалора-кх со, и хало лара-кх ас. Цхьа майрий, хӀарий боху и хӀумаш. Цхьа дийцчий хӀумаш дац уьш. Ой, хало я, хало лара. Зорг. Ва Зорг. Хьуна дика ю. Зорг. И дона, и телевизор шухший, цхьа, и агӀо яра-кх дона, по другую сторону этой улицы дона, хьалха Союз йолчу хенахь, и олу цунах электробытовой техника олу цунах, телевизорш, радиоприёмникаш юхуш, цхьа хазна здание яра-кх, цхьа еха йолуш дона. И оно, вот начало его, да, на сторону, минутку если идти, Орбита. Цунна хьалха, да. О, цунна хьалха цхьа здание яра, цхьа йоккха, иза йолу, кхуза ма хуьлура цу тӀехь. Ленин, партия, народ, кхо. Вот, хьажал, хӀинца и момент, вот начало вот этого магазина, этого дома, юкъахь лаьттина цхьа киоск яра, дона, светло-синего цвета, по-моему. Цу чохь цхьа клип а яьккхира, цхьа клип йоккхуш снимали этот киоск, по-моему, цхьа нохчий певец, цхьа как перед Первой войной. Да, и да, и вот этот, ну, вот этот ларёк, который стоял у дороги. Не-не-не. Не-не. Не Дом быта, Дом быта, дона, цу агӀор, диӀа ца доьлла, дона, ца чайги, дона, вот до этого моста и до минутки яра, дона. Айса и деши момент. А хӀо меттигехьа, вот этот длинный этот магазин, и эта стена большого дома, то ли четыре, то ли пятиэтажного дома. Тут постоянно вывешивают аж советский дом, ещё лозунг, что. Вот этот проход. Три девятиэтажки, потом длинная пятиэтажка, потом там внизу ещё сотовый связь открыли, коммерческий магазин при Дудаеве ещё открыли. Ну, при Союзе телевизор шу карту чё, телевизор. А при Союзе через дорогу, это Орбита, длинный такой, вот, телевизоры, магнитофоны, там, аудио, радиотехника, красивый такой, внутри красная дорожка, там ковролин красный, бордовый такой, очень красивый, крутой магазин. От начала этого магазина и до стены этого дома асфальта юххе хьа озина, хӀоттийна цхьа киоск яра, цхьа будка яра, цхьа ларёк яра, дона, цхьа хӀумаш юхкуш яра, дона. Ну, в этот момент там дӀакъевлина ю иза. ХӀинца хьо Делах тешаш стаг ву-кх, дона, цунна тӀекхаьчча, дӀавидвучо, дона, где-то метров 4-5 йисинчу хенахь. Амма муха гӀур яра, яхна, дона, цхьа мийра тоьхна, дӀа муха кхуссур яра и будка. Просто, дона, цхьа гӀо я тӀе еш дӀайса яхна и будка. Сайн дагахь цунна тӀехьа, дона, вот это шо. Светло-голубого цвета, я точно помню, дона. ХӀунда аьлча цунна тӀехьа вада гӀерташ, тхайрони киоск. Делахь, дона, сан шин бӀаьргана ган а гуш дуй, пуф, ша шарик санна дӀайса цара, дона. Ещё бы, дона, скажем, ещё несколько, дона, движений, дона, со цунна тӀехьа охьахуур волуш вара, передышать, дона. Со цунна тӀекхачале, дона, ша пас ца нетӀира кхиа, яхна. Йиъ киоск яра тхан, цхьаъ иза а юьйцург, шиъ лакха через кольцо, лакха мебельный тӀе йолчу остановкаш, 106-й, 107-й, ГК йоьлхуш, луч йолчу, 25-й, пятёрки, шеццигахь шиъ, диа автостанция, автовокзал, автостанция, цигахь цхьаъ. Ларёк тӀехь ватӀина вара со, дона. Иза меца цунна тӀехьа вала со кхиавеллехьара. Невидимые дороги Господни ма бахара. Цкъа, дона, форум чохь вовшахкхетта вайша, сокх чохь вовшахкхетта вайша, там мог бы умереть за вашим ларьком. Значит, ларёк спас, да? Ну, дороги, дона, Господни неисповедимы бохуш, да. Бахьана ду, бахьана. Ну, оцу задама уже ваьлча, оцу цхьанне хилира хьуна иза, полный первый этаж, дона, видимо, тӀе хилча тера дара церан, и цхьа, дона. Цхьана буха, цхьана парикмахерский яра вукху, дона, часовой мастерской, цара ательеш иштта яра вукхун бухахь, цхьа игровой играш, компьютерный играш ловш, иза хьайиллира, три дома, Ленин, партия, народ, кхо девятиэтажка яра уьш. Первый раз и кола, дона, банканаш яц, оцу цхьана, видимо, склад хилча тера дара, дона, возможно, даже шунаг хила мегаш ю хьуна иза. Кола, Кока-Кола, и вот это всё, это импортные товары. Да, да, да. Я топтал, извини меня, да, вот без квартиры. Ма дац, уьш дукха йина уьш топтать. Аллилуйя. Да, ну, после стольких лет, да, он эти хозяин этого добра, да. Уьш топтать дина, массара шига еалчо дӀаяьхьничи йиъна ялар уьш. Цара шен сагатдан хӀума дацара цара. Хьо теша мел волчу хӀуманна тӀехь дуй баа дона, аьтту болуш ву со дона. Оцу лаьттара хьаъ эцна цхьаъ хьаястина вац со и дона. Хьарам ду суна боху, и шад долу хӀума дуй, оццул дона, нехан чуьра ялш, ала ялш, йоккха курма барийций дона, дег дона. Цхьанна хӀуманах тӀе хьаьттина вац со, единственное, арахь ваьссина дона, от прямого попадания оцу квартира чуьра арахь ваьссина дона, мебель юй, оцу цхьана мебель тӀе охьабоьжна болу подушка. Аса хьаъ эцна дона, сайн букъа биллина, охьахиъна аьлла, ткъа Дала дов до. ХӀунда дира ахь иза? Хьо ахь лачкъийна эр ду. ХӀунда аьлла ду? О, дӀадовлий со лаьттахь уже ца Ӏало. Просто тӀе охьахаийта, уже бех бина бу, батина бу, шадерг ду. ДӀабаккхий, дӀабаккхий. Валлахи, ца боккху со гӀалвелла ду. Борз, цхьа старый видео съёмкаш тӀехь гиний хьуна, нет-нет, светиться доккху оцу ларёку. Довоенный, перед Суна и гучу хенахь, и целый ю, суна и тӀаьххьара моментехь гучу хенахь дона, и действительно чӀогӀа ятӀира дона. Я так и не понял, цу чу кхетта хӀун яра дона. Но прямое попадание мера цунна дона. Прямо дона. Ас вот боху ду, передвоенная съёмкаш яц, цхьа старый Грозный олий. Нет-нет, кадр попадать доккху цу цхьа разный YouTube чохь, цхьа роликаш чохь. Дела, иногда дона. Попадается кадр. И клип чохь, и уьймер. Я потом только начал на него обращать внимание. А нохчи цхьа певец ву, ворхӀ, точнее, гӀазкхаша вийна боху иза. У него вот газеташ оьцу тӀе вогӀу цига, там вот в клипе он засветился. И ларёк юкъа шуьйциг со Ӏер ца ваьллехь. И суна эхь дӀасаккхуш гинчу дуьйна са я его запомнил, дона. А так я, возможно, не обращал внимания, со хотя постоянный, дона, житель откуда, постоянный гость города вацар, эцана белхаш юкъе вахалц, иза проехал, дона, на автобусе след и сай болх бина уехал домой. Цундела баш генехь ала ца йойу суна, вот это из-за. А ещё кхин цхьа переход ю аьлча. Цундела хӀотташ ма ву со, дона. Я знаю один, с которым мы вынуждены были скрываться, дона. Это вот болен, дона, и то ли арт ери, дона, то ли, дона, СЗО ери ца, емер ца, и я. Ос 16 и цаьрга дона. 16 хьагуьнна перехода нис Спутник магазин хьалха некъал дегӀа волуш переход ю, остановка йолуш. Чуть выше уже Субботникова перекрёсток, улица. Там потом выше церковь, ну, в сторону минутки вверх идёшь, а вниз уже в сторону океана, к мосту вниз идёшь. Дала дона, и меттигаш дона, и дана, нех чу лелха деза, шу склад чохь хилла, шу ларёк йохуш гина суна. Одним словом, интересное время было.